Musoo maŋ suula, jumaa le laaraŋo nuŋ? Musoo ka interest moo la le miŋ ye a loŋ ko daala a niŋ a la looks, niŋ a la mentality, niŋ a la image andata. Wo le mu i la first priority ti. I ka musoo je le a ka kodoo kuntu kee kaari bulu, a ka taa a la kambaanoo balundi. Fo m buka wo je? I ye musoo futuu, a ka taa a la kambaanoo yaa niŋ a kee laa. Fo m buka wo je? I ye musoo futuu, i ye a samba, a ka kodoo dookuwu, a ka a dii i la kambaanoo la. Ka kodoo taa keemaa bulu. Fo m buka wo je? N ka a je le. Musoo maŋ nii kodoo la. Musoo niŋ a ye kodoo taa i bulu, a ka taa a dii doolu la. Very dangerous animal. I ka wo le je tenteŋ, musoo. Musoo doo la ɲiiɲaa foorota le, a kuliyaata. A te i daani la. Ite le be a ke la a ye. Yes. Because ite miŋ be bula kaŋ a nooma, i ye a loŋ ko ɲiŋ maŋ ke i la class ti. Ate faŋo ye a loŋ ko ite kee kaari maŋ ke a la class ti. I ye looks wo looks je ɲiiɲaa to, teema kundankayaa to, duumankoolu to. Looks wo looks niŋ a la nature lemu. Musoo doo la ɲiiɲaa ka intelligence soto a kono le. Kewo miŋ maŋ ke a la class ti, niŋ a je a ka a loŋ ne. Kewo miŋ ye a loŋ ko niŋ a te a daani la, wo be a ke la a ye, niŋ a je a ka a loŋ ne. Kewo doolu be ɲiŋ tubaabuduu sansaŋ kono jaŋ. I la maala musoolu ka i laa kewo doolu le koto, i ka i tayi. Niŋ i ye wo musoo jiibee, niŋ i ye a la looks jiibee, i ka a loŋ ko kati ɲiŋ buka kee daani. Kewolu le ka a ke a ye. Bari ite maalaŋ kaari miŋ be jaŋ, i ye i jiibee le, a loŋ ko ite mu maalaŋo le ti. Puru ka a kuntu ite bulu a sooneyaata. Puru ka musoo balundi a sooneyaata. Haketu, i appearta a kaŋ ɲaameŋ, aniŋ a ye yirisuŋo jiibee ɲaameŋ. Because wo musu siifaalu miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ top class musoolu lemu, i la miiroo ka jamfa le, i la miiroo kono ka fanu le. I niŋ kee siifaa bee le ye a dugalante. Koditiyolu futata i la bundaa daalu to le. I ye i read le. Moo miŋ ye kodoo soto, musoo doo bi jee class miŋ be a la, ko kee koditiyo niŋ a je a ka a loŋ ne. Mandinkoolu ko miŋ meeta siloo taamoo la, wo le ka a loŋ takoo be daamiŋ. Musoo miŋ ye a loŋ ko is a top class, a la mentality kono ka fanu le. Kewolu le ka loo wo la bundaa daa to. Kewolu le ka ɲoo taka a la kuwo la. Wo taata siimaŋ jamaa le la. Maalaŋolu be ɲiŋ tubaabuduu kono jee ka taa internet. I ka musoo doo jiibee, i ka i bula wo la kuwo to. A te i daani la. Wo musoo yirisuŋo niŋ a sumanta ali la koridaa la, niŋ i la koridaa moolu ɲaa ye wo musoo je, i te haaɲilaa fo la i ye a bula de. Because i ye a je le ko i jarabiriŋo le be jee, woto i ye i koonaa a la le. Ɲaa be kuŋo kono feleroo la. Koridaa doolu be jee, i dinkewo la musoo, kabiriŋ i ye a je tumoo miŋ na, i maŋ haaɲi comment la. I ye a tara jiipaanoo bonta le. A te koo noo la. I ye i tu jee, bari i ye a loŋ ko ɲiŋ maŋ ke kunta ke ɲoo ti. Wo musu siifaalu lemu ali ka i futuu, ali ka i samba koridaa doolu kono. Koridaa buka wo musoo appreciate. Because wo musoo la deyoo, aniŋ a yirisummaa, niŋ i ye a jiibee a be lookuuriŋ. Class miŋ be a la, a te i daani la de. Bari suu kononkoolu be a mere la le, niŋ ate le ka i dookuu. I buka kuu ke family ye, i ka kuu ke ate le ye. Wo a tara a maŋ ke wo ti, a la ɲiiɲaa le foorita, a lookuuta. Musoo niŋ a lookuuta, a la ɲiiɲaa beteyaata. Aniŋ a la lookuwo ɲiŋ tambita, i kaaɲanta. I ye siloo muta. I be ɲoo bulu cinq cinq. Dulaa bee be timmariŋ. Wolu buka i daani. Ali kana a miira ko musoo bee le be moo dookuu la. No. Doo la ɲiiɲaa foorita le fo labaŋo, a ka ke ite ye korite le ti. Mostly Gambian kewo ka lafi muŋ ne la? Niŋ a ye koridaa loo niŋ a pareeta, a maŋ a ɲiiɲaa soto de, a maŋ a kuniŋo soto, a maŋ a intelligence soto, a maŋ a handsomeness soto. Bari a ka laa wo koridaa loo le to, aniŋ a la tubaabuduu, a ye wo jaayi ka musoo doo futuu ka a sindi kooma. I ka wo miŋ sindi kooma, i ye a futuu le de. Because i la tubaabuduuyaa le mu. I ye wo le jaayi a kaŋ. Bankoo felenti miŋ ye a loŋ ko konkoo ka bori duuma le. A tiya kere satoo lemu. Santo be sumuyaariŋ, duuma be kandiriŋ. Musoolu be siiriŋ i la koridaa bundaa la to, i be kee kanayaariŋ. I be musu kanayaariŋ. I ye musoo loo sii. I be ɲiiɲaariŋ ko jinoo. I be siiriŋ le koridaa bundaa daalu to. Ali ka i futuu. Muŋ ne ye a saabu i ye a tara jee? A sonta i ma because bankoo le be bataariŋ. Bari billaahi wallaahi niŋ a tara ɲinnu konoo be faariŋ nuŋ. Kewo doolu be ɲiŋ tubaabuduu kono jee, musoo doolu futuu. Niŋ ɲiŋ musoo konoo be faariŋ nuŋ, a te haaɲi la futuu la ite ye. A te soŋ na. Konkoo doo bi jee a ka moo bula kuu la le. Gambia le mu wo bankoo ti miŋ ye a loŋ ko konkoo be bori kaŋ duuma le. I si musu ɲimmaa je. I si a miira ɲiŋ konoo be faariŋ na, konoo maŋ tara faariŋ de. A be siiriŋ jee le. Konkoo le be a bula kaŋ futuu kaŋ i ye doroŋ. Bari ite maŋ ke a la class ti. Wo le mu tooɲaa ti. Kewo doolu be jee, i ka musoo futuu le, i ye a sindi kooma. Feŋ buka i la futuwo muta fo kodoo. Because i la brain mentality be sosoriŋ miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko ŋa ɲiŋ musoo miŋ soto tenteŋ. Kabiriŋ n baa ye n wuluu, n nene maŋ musu siifaa soto. So niŋ i ye wo musoo ɲiŋ soto, ite hakkiloo kono special touchoo le ka tara jee, miŋ be komiŋ ko a ka a ye. Niŋ i maŋ a ka a ye, niŋ kewo doo ɲaa ye a je, a be a fo la ko ite maŋ tara baluu kaŋ. M maŋ a loŋ i be kee jumaa le, bari ite maŋ tara baluu kaŋ. Wo ka ke special touchoo le ti i la brain niŋ i la soul kono. Ite tubaabu duu maalaŋo miŋ be siiriŋ jaŋ, ite ka a je le ko ɲiŋ musu ɲiŋ maa baa, niŋ i careless ta, kewo doo be a taa la i bulu, wo ite a topatoo. So ite, a ka munta i la futuwo maŋ tara looriŋ Ala kamma. I ye a muura Ala faanoo la. Bari a koto duu ma jee to, wo mu muŋ ne ti? Boriŋ boriŋo lemu. Sadaa bondoo mooriyaa lemu, aniŋ ka kodoo dii a la, aniŋ i maŋ lafi aniŋ i ye i toora, niŋ a ye i ɲininkaa feŋ feŋ na, i ye a lijanta, i ye a dii a la. Saayiŋ futuwolu buka loo Ala kamma, i ka loo muŋ ne kamma? Intérêt. Kodoo le ka ke futuwo la bantambiloo ti. Ali jamaa baa be ɲiŋ tubaabu duu kono jaŋ, i ka ali la maalaŋ musoolu ɲokodee le. Because wo maalaŋ musoo type miŋ mu a ti musu kundaa kono, a sonta ite ma le de, a ye ite tu jee. Bari a ka a la tafaaroolu ke kulloo kono le. Yes. Haa, kana a fo a bee, kana a fo a bee. Niŋ i ko doolu, i ka tiɲaaroo ke le. Dulaa doolu muta, i ye squeeze kendeke, a ye tight. Maalaŋ musu jelu le bi jee? Ɲiŋ ka bori duu ma le. I be miŋ na jee to ite maŋ a loŋ. I ye ite miŋ futuu, i ye i sindi jaŋ, kana sonka. Moolu kana i kibaaroo moyi. I fanaŋ ye i la kuwolu ke. I ye family plan ɲolu saŋ. I ye rough ɲolu ke, i ye pengoolu ke. I taa i sii. I ka spermoo bariga fo a yelema i konoo kono le. I te konomaa la. I te konomaa la. Ka i tewolu le siti i ye paree n kamma saayiŋ. Ɲiŋ jamaanoo ka a fo ko Ala, i ye Ala bondi jee le fereŋ. Saayiŋ ka bori physical le la. Woto technique. Maalaŋ musoo doo be Afrika, a keemaa be jaŋ, a keemaa ye a futuu, a ye a sindi. A niŋ a baa niŋ a faa be jee, musoo ɲiŋ fanaŋ baa niŋ a faa be jee. Woto maalaŋ kewo be jaŋ, a ye musoo futuu, a ye a bondi naŋ a baa niŋ a faa yaa, a ye a samba i la koridaa kono. Musoo ɲiŋ ka taa bitiŋ bitiŋ social media. Woto a taata yaayoo la, woto a be tambi kaŋ ne maalaŋ kaalu ye a break. Kabiriŋ wo ye a break, wo ye a la nomba taa. A niŋ wo ka kacaa every suutoo, musoo yelemata. A ko ko, haa, nte faŋo lafita le ŋa a baŋ, you know, ŋa a baŋ. Woto a ye problème mesendiŋolu ɲini i la. Because maalaŋo doo le ye a convince. Niŋ African musoo futuuta maalaŋo ye, suu kono kewo buka a buusi noo a bulu. Suu kono kewo ka access soto pour ka a laaɲooyaa. Bari maalaŋo le ka a buusi a bulu. Maalaŋ musoo, a ɲoŋ maalaŋo le ka a la musoo buusi a bulu. Because muŋ noŋ, a futuuta ite ye jikoo miŋ na, a maŋ ke Ala ti de. A futuuta ite ye le because i be tubaabu duu le. A futuuta ite ye le because feŋ be ite bulu le. A futuuta ite ye le because a be futuu kuwo le to. Bari a be maalaŋ ɲaa la tomboŋo le. Kabiriŋ a niŋ ite benta tumoo miŋ na, i ye a futuu, i ye a sindi, i ye miŋ bee ke a kuntoo, a te a joo noo la de. Bii a lafita i ye bula la pour ka taa maalaŋo dooyaa. Because maalaŋo doo le ye a jikindi ka a yitandi a la ko nte faŋo be musu kende ɲinoo la. Because ka musoo futuu ka a tu Afrika ka a samba naŋ jaŋ, nte Amerika, wo le be nte wati la. Because nte maŋ lafi n na musoo ye janfa n na. I ye wo fo African musoo ye, wallahi. I ye wo fo musu wo musu ye jee to, niŋ a maŋ suutoo a te a sii noo la, a be a miira la le. I ka doo je le, wolu maŋ foroyaa le fereŋ. I be tubaabu duu kuwo fo le rek, niŋ i be futuwo kono, i ka a je le problemoo ɲini i keemaa bala, i je i be koleyandi. Pour ɲiŋ kamma, ite miŋ be musu ɲinoo la, ite maalaŋo, pour ka musoo samba naŋ tubaabu duu jaŋ, ite kana kana itolu bulu. A be teŋ ne. Ite kana kana itolu bulu. Pour maalaŋo ye a ɲoŋ maalaŋo la musoo kuŋo tiɲaa. Wo sooneyaata. Bari ɲiŋ jooyoŋ to m buka maalaŋolu blame. N ka musoo le blame. Gold digger le siyaata. Futuwo buka ke Ala kamma de. Konkoo le be i la. I be futuu kaŋ ite ye because of i mu maalaŋo le ti. Konkoo le be a la. Kana a miira ka i laa ɲiŋ koridaa miŋ kono, koridaa la ɲiiɲaa i be a judge la ɲiŋ walla ko ɲiŋ musoo a maŋ bataa, hani de. Koridaa ɲimmaa doo be jee, konkoo be wo le kono ka tambi diina koridaa miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa. Bari m bee ŋa Gambia la lasiiloo loŋ ne, Gambia cosaanoo aniŋ Gambia be daakaariŋ sistemoo miŋ kono. Konkoo le be i la. Pour moo ye soŋ ka futuu i ma Ala kamma, hani de, a be i buluŋo le kono jiibee la, a ye i muluŋo jiibee, woto a ye i tara dulaa jiibee. I buloo kono, i muluŋo, woto i tara dulaa. Wo koolaa a si futuu i ye. Niŋ i niŋ a futuuta, ali taata fo ɲaato, misunderstanding naata ali teema. Maalaŋo doo ye a la nomba taa. A niŋ wo ka karca kaŋ ne sipet. I la musoo miŋ ye a loŋ ko daala, ate buka sawari i koolu la saayiŋ. A niŋ doolu ye a duŋ ɲoo bulu de. I ye a loŋ a ka soto le kewo buka soŋ ka a la musoo koolu. Bari musoolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i buka i keemaalu koolu. I ka musoo doolu je miŋ ye a loŋ ko i ye a muta daameŋ to. Because i ye jikoo le soto dulaa doo to. I si musoo doolu je i be kandaa noo la. Musoo la family feŋ te i bulu. Kewo ka a ko niŋ n be kaŋo dii i la, ŋa miŋ bee dii i la, i ye a bee dii n na. A seyindi naŋ, wo koolaa ŋa i kaŋo dii i la. A be sakiriŋ konoto, futuwo maŋ baŋ. A be sakiriŋ konoto, futuwo maŋ baŋ. Futuu jamaalu be kuyaŋ-kuyandiŋ Afrika de. Musoolu ka futuu jaŋ ne, niŋ kee kaari naata i ye wo muluŋo jiibee a niŋ a la motoo, woto wo ye i toast, ka i chase, ka kuma baalu fo i ye. I ka lafi i keemaa disrespect le, woto i ye futuu baŋo ɲiniŋ a la, puru ka sawuŋ jaŋ. Kewo ka a ɲoŋ kewo ɲaajiyo fita le. Niŋ i ye i faŋ karafa Ala ma, Ala buka i tu jee. A ka i la keloo ke le fo i satisfy. Niŋ i ye i faŋ karafa kuwo doo ma, Ala ye a daaboo jee. Kuu te jee miŋ be i satisfy la. Kewo miŋ ka a la musoo jihadi, a ka a jihadi, Ala ye bundaa fulanjaŋo le ke futuwo la. M batu ŋa jaŋ bondi ɲoo to. African musoolu be Afrika le, minnu ye a loŋ ko i be futuuriŋ maalaŋolu ye. Ite maalaŋ kaari, niŋ i la musoo ye i kooli, a te i soto la. Niŋ a ye i text, i te a danku la. I niŋ a ka tu sonka la. I ka tu ka a buli. I ka tu ka a buli. Ala ye wo bundaa fulanjaŋo miŋ ke futuwo la, a ye a ke itolu siifaalu le jee. Puru ite kee siifaalu, minnu ye a loŋ ko daala buka ali la musoolu treat kuu ke. Puru a ye wo bundaa yele, a ye taa dulaa to i be a treat la daameŋ to kuu ke. Woto niŋ ite mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i la musoo be balandiŋ i ma saayiŋ, a fasita le, wo mu a la ɲantoo le ti. Bari wo kara doo la niŋ a ye a tara musoo niŋ kee doo le be kaccaa kaŋ, a lafita a keemaa jamfaa la. My brother, a bula a ye taa. Kewo ka a ɲoŋ kewo ɲaajiyo fita le. A ye jikoo le soto, a ka a kata jee le, a bula a ye taa jee. A bula a ye taa. I ye a futuu le. I ye i la kodoo le kii jee puru ka a futuu. A ye dulaa doo je jikoo a taata. Musoo kumpoo le ka a kasaara. I ko sula deemaa laa, niŋ a taata suloo deema wuloo kono, sula ɲaamendiŋo ka a tamoo laa, ka a jiibee muŋ ne ka kasara kasara ɲaamoo kono jana. Janniŋ ate be a kalamuta la, minnu be bitiriŋ jee, wo ka a tara kesoo ye a tamoo lipa. Sula deemaa laa, miŋ ka taa suloolu deema wuloo kono. Sula kunjaaroo bi jee miŋ ye a loŋ ko a faa koleyaata. A ka tu kumpa la le ka ɲaamoolu kono jiibee muŋ ne ka kasara kasara jee. A bula a ye kumpa. Kumpoo doo bi jee a baa to. Janniŋ ate be kunuŋ na, ka tara kesoo ye a tamoo lipa. Kewo ka a ɲoŋ kewo ɲaajiyo fita le. Ntolu buka konomaa, itolu le ka konomaa. A bula a ye taa. Jikoo le mu. When the man is horny, no woman is ugly. Niŋ musukuwo be ntolu la, n se futuwo tiɲaa noo le. Bari m maŋ i kanu de. Niŋ musukuwo be ntolu la, n se ɲaamaatoo landi noo le. Niŋ musukuwo be ntolu la, n se musoo jeene noo le. Niŋ musukuwo be ntolu la, n se cagoolu landi noo le. Anything ite ye a miira musukundaa, i ko musoo le mu a ti, ntolu ka kuwo bee le ke jee. Because ntolu daata ɲaameŋ, sex mu n na problemoo le ti. I la musoo be Afrika, ka a bee bula le ka taa maalaŋ kaariyaa. My brother. Fo i ye a futuu muŋ ne kamma? Interest. Ŋa a miira i ye i la kodoolu landi. Kuruwolu santa. A sitita a taata laris. A taata jumaa le, Ala ye a je? A niŋ Ala tu. I ye a bula. Musoo doo futuu i ye a sindi. Kewo ka a ɲoŋ kewo ɲaajiyo fita le. Sanji 1, sanji 2, a be nimisa la muŋ ne ye a saabu a ye i bula. Had I known. Ɲiŋ jamaanoo la futuu buka baraka. Ntolu le ka itolu futuu. Niŋ ntolu ka naa niŋ miiroo miŋ ka naa, itolu buka wo loŋ. A ka taa daameŋ to, a maŋ a loŋ jee be ɲaamiŋ, jikoo le ka a samba, a bula a ye taa. A bula a ye taa. Family doolu be jee, hadumeta le fo labaŋo i ka i diŋolu business le. Ite miŋ ye a futuu, i ye a sindi, i ye jikoo soto le ko i be tubaabuduu le. Maalaŋo le lafita n dimmusoo la. I ye a cika, i ye a dii i la. Kabiriŋ i ye maalaŋo doo je, i bitita a kooma ka kuwolu programme puru ka a buusi ite bulu ka taa a dii doo la. Kewo ka a ɲoŋ kewo ɲaajiyo fita le. Maalaŋ jelu le be kumboo la ɲiŋ tubaabu duu kono jaŋ, a siyaata baake. I doolu la musoolu kono maŋ i kooma. Doolu la musoolu buka sii noo kewo kooma. I ka taa kewolu yaa, i ka i jeene. Doolu la musoolu be ɲaa la tomboŋo la. I ka family je le ka i dimmusoo dii maalaŋo le la. Niŋ i ye a loŋ ko ɲiŋ maalaŋ kaari maalaŋ doo le naata naa niŋ family kaccaata dimmusoo, ko ɲiŋ maalaŋ kaari ko niŋ n a futuuta a be n samba la tubaabu duu le. Musoolu be problemoo ɲiniŋ na i bala de puru a niŋ i ye sonka, niŋ a niŋ i sonkata, wo jaarindi futuu baŋo la. Family ka a loŋ ne ko kat n maŋ lafi ɲiŋ maalaŋ kaari ye n daŋ. I ye i dimmusoo buusi i bulu, i ye taa i ye a dii wo la. Ɲiŋ misilimeyaa diinoo kono, naafikayaa miŋ be wo to. Ɲiŋ misilimeyaa diinoo kono, businessoo miŋ be wo to, a te duniyaa diina kono. Wo le mu tooɲaa ti, wo le mu tooɲaa ti. Misilime futuwolu le ka baŋ baake. Aduŋ ntolu le mu naafikoolu ti. Ntolu le ka businessoo taamandi ɲiŋ diinoo kono. Noo miŋ be ɲiŋ diinoo kono, a te diina kono. Aduŋ noolu minnu be ɲiŋ family kordaalu kono na ɲiŋ Afrika, sakantumaa Gambia, ka i dimmusoo business. I bi jaŋ ne ka n lamoyi, i bota family minnu kono, i ye a loŋ ne n ka miŋ fo. Ka maalaŋolu ɲaa la tomboŋ ke i buloolu kono, jiibee i buka futuu Ala kamma. Wo le ye a saabu i ka konoma, i ka divorce. Taa ɲiŋ kaabiiloolu kaŋ kordaalu kono jiibee. Musu jelu le be siiriŋ jee niŋ i diŋolu, i keemaalu le i taata. Hani a maŋ ke kordaa bee ti, niŋ 100 lemu, 90 bee ye i diŋolu business le. What goes around comes around. Niŋ i ye wandi diŋo business, ka i diŋo samba jee, intérêt kamma, i diŋo be naa seyi la naŋ, a be sii la, niŋ a siita niŋ tenkereŋo doo be tara la ɲoo la, i ka a loŋ ko kat ɲinnu buka futuu Ala kamma. Maalaŋolu be jaŋ ne, i ye musoolu sindi, musoolu maŋ sii noo futuwo kono. Ka boori kesoolu miŋ, ka taa jeenoo la. I musu dammaŋolu ka tara Afrika le, i be siiriŋ, i be a fo kaŋ ɲoo ye ko, a be miŋ na jee fo i ye a loŋ, i maŋ a loŋ, wayi. Saayiŋ sonka maŋ soto. Niŋ a ye futuu, a ye i sindi a bula jee. Niŋ a ye koolaa mee soto, a ye koolaa mee soto, i ye a koolaa i maŋ a soto, i ye a koolaa i maŋ a soto, taa ali sonkata feke, kana finti futuwo kono, sii kono to. Ŋa taa duuma kembayindoo la. Duuma kembayindoo, wo le be jee. Maalaŋ musoo doolu konomaata le, i ye wolu divorce. Maalaŋ musoo doolu ka boori kesoolu le miŋ. Doolu ka peeri le miŋ. Maalaŋ musoo doolu bi jee, niŋ i ye wolu la looks jiibee, i ka a loŋ ko kat ɲiŋ ye kuwolu nanda le. Kondomoolu be faariŋ Afrika. Boori kesoo siifaa bi jee. Musoo doolu bi jee, wolu ka taa lopitaanoolu to faŋ niŋ doktoroo ɲaa ye ɲoo je. I niŋ a ye diyaamu niŋ i pareta. A ye a tandi a la ko, kewo doolu ko a lafita n futuu la, bari a ko ate lafita vaginal. Lafita le m maakoyi i ye n soroŋ. Ali appointmentoo tara ke taa i ye i laa. A ye a fara kono to, a ye a kara. A ye a bandaasi, i ye seyi naŋ. Fake virginity. Ka wo bee tomboŋ muŋ na? Ɲaa la tomboŋ kewolu. Of course. Ala mu mansoolu ti de. Ala mu mansoolu ti de. A ɲiŋ turu weeroo miŋ dii ntolu la, ɲaa kesoo le be a la, hakiloo be a la. Kewo la hakiloo, a la biological hakiloo be sabatiriŋ kuŋo le kono. Bari jooraŋ wo jooraŋ be ntolu bala, a ɲanta duŋ na musoo kono, hakiloo be wo faŋo bala le. Niŋ ntolu la ɲiŋ dunta jee to, a ye jee moo moo, ntolu ka a loŋ ko ka jaŋ, jaŋ. Buuba ye n saabaŋ jaŋ, woto moolu Lamin, niŋ Kajaali niŋ Kabiroo ɲolu. Lamin ɲolu niŋ Ibrahima ɲolu ye n saabaŋ jaŋ. A be tentindiŋ ne, no? Ɲiŋ society be faariŋ wo le la. Fake family minnu ka i diŋolu business. Woto dimmusoo miŋ taata ka business, n ko, wolu be maa la ɲaa la tomboŋolu. I ko futuu moo ye miŋ barakata i ti. Kana futuu moo ye, ite fisiyaata miŋ ti. Musu kundaa fisiyaata moo wo moo ti kee kundaa, i buka soŋ futuu le ye. Maalaŋolu bi jaŋ minnu ye a loŋ ko i la musoolu ye i call naŋ, haa, nte n kaŋo dii n na. A ye i kaŋo daani puru muŋ? Maalaŋ doo le be jee, a maŋ lafi wo ye a daŋ. Musoo kumpoo le, a ka kumpa le, ka jambu la ka taa jaŋ. I ko the devil that you know is better than the angel that you don't know. I ye jina kaafiroo miŋ loŋ, wo le fisiyaata malaayikoo ti ite maŋ miŋ loŋ. Kumpoo le ka musoo faa. A lafita ite bula la le ka taa maalaŋo dooyaa. Musoo buka maalaŋo bula suu kono siilaa ye. Musoo niŋ a futuuta maalaŋo ye, niŋ a lafita i bula la, i si a loŋ ko a ye maalaŋo doo le fanaŋ je. A ye jikoo soto miŋ na karoo la. A bee te bula kaŋ ne puru ka sawuŋ jee. Aduŋ faamiloolu ka a muta a fee le. Faamiloolu ka a muta a fee le. Puru i ye musoo je miŋ lafita ka maalaŋo bula, faamili maŋ soŋ, a maŋ siyaa. Bari puru musoo ye maalaŋo bula ka sawuŋ maalaŋo yaa, wayi, wolu be fatafatariŋ ɲiŋ kaabiiloolu kaŋ ne te baŋ na. A bee mu muŋ ne ti? Vanity. Expectation o. Two step, m be a taa la ka muruŋ kooma domondiŋ. My brother, ka taa internetoo kono ka musoo koonaŋ jee to ka taa ka a futuuɲooyaa. Ali buka a ke ka a fo ko musu kendoo, ali be wo le ɲinoo la de. Musoo miŋ classique ti, ali be wo le ɲinoo la. Puru ka musoo futuu Ala kamma. Niŋ i lafita ka musoo futuu Ala kamma, diina musoolu be faariŋ ɲiŋ kaabiiloolu kaŋ ne. Waayi i maŋ taa jee to, i ye kayitoo, tiketoo kuntu jaŋ, i ye taa, i ye diina musoo jiibee i ɲaa la, miŋ ye a loŋ ko a be tiiɲandiŋ Kuraanoo koto, i ye a futuu. Bari i te wo ke la de, i ka duŋ social media le, i ye taa i jiibee. Moo wo moo lookuu ti a faŋ sexyndi, i ye wo add request. Niŋ i ye moo wo moo je a be lookuuriŋ a la waŋolu tandi, i ye wo add request. I ye a hi, hi. Ɲiŋ social media koomoo bee mu muŋ ne ti? Musu messageolu, ka nombali kii i ye, ka i text, ka i hello, ka i request. Wolu be faariŋ jee tep. Saayiŋ moolu buka futuu Ala kamma, woto ka Isilaamoo dadaa. Moolu ka futuu satisfactiono le kamma. Maalaŋo le musu jalle kono maa ɲiŋ tubaabu duu kono, Afrika kono jee to. I ye ɲiŋ doŋo futuu 1 year, niŋ i ye a konomaa ti ka i ye a bula i ye taa jaŋ. I ye wo doŋo fanaŋ futuu 1 year, i ye wo konomaa ti ka i ye wo samba jaŋ. I ye wo doŋo fanaŋ futuu, i ye a bula. Maalaŋ kiliŋ i ka a je le futuu baŋo be a kunto siiɲaa saba, naani, luulu, wooro. Maalaŋ kiliŋ. I si musoo doolu moyi, haa, wo musoolu minnu bota jee. Musoo doolu maŋ beteyaa de, musoo doolu maŋ beteyaa. Ite miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ maalaŋ kaari, musoo bota a bulu, musu jelu a ye wolu le divorce. Ite ka a fo ko musoolu bee maŋ beteyaa, i fanaŋ ko i ka tee la, ite le be kutoo tee la. Maalaŋ kiliŋ, a bolota musu saba bee la, musu naani bee la. I ka a fo i faŋ ye ko musoo doolu maŋ beteyaa, wo le mu ti ko silaŋ ite le beteyaata. Ite wo maalaŋo loŋ muntoo le, wo ite loŋ muntoo le, fo i ka i faŋ jayi ko musoo doolu maŋ beteyaa. I ye wo maalaŋo loŋ, ali i keekuu ɲiŋ internet maalaŋolu to. Ali i keekuu ɲiŋ internet musoolu to. Ka taa ka musoo cika naŋ internet. Bari bii niŋ futuwo sitita a katita. Majority miŋ ka suffer, wo le mu musoo ɲiŋ ti. Bari a keta ɲaa, i ye ali jamaa baalu le konomaa indi ne mu futuu, ali be siiriŋ jaŋ ali niŋ diŋ kiliŋ. A hena a be musoo doo futuu kaŋ naŋ ka wo samba naŋ. Maalaŋo dangerous ta le. Ali i keekuu ɲiŋ internet musoolu to. Ɲiŋ internet musoo, moo wo moo maŋ futuu. Niŋ suu kononkoo le ye a text, a ye a je ko ɲiŋ kewo be suwo le kono jaŋ, Afrika jee to. A te ali nomba dii la a la. A maŋ interest wo la. Bari niŋ maalaŋo le ye a text, tankori ka ite be tubaabu duu sansaŋo le kono, a be ali nomba taa la le. A niŋ i ye kacca. Wo ka muŋ ne yitandi i la? Ko konkoo le be suwo kono. I ka ɲiŋ musu ɲimmaalu minnu bee je, i ye i faŋ dadaa le, topotoota le, i ye i faŋ topotoo le, taata i laa internet. Nataaloo buka diyaamu. Nataaloo ye a dundi ɲaama, ŋa ka tara jee wo le ɲaama. Niŋ a ye ɲiŋ kulli nataaloolu dundi, birthday nataaloolu dundi, saliluŋ nataaloolu, a ye wolu le dundi social media. Fo nataaloo be a fo le ko nte m meeta le. Fo niŋ i ye date jiibee, bari wo nataaloo ka tara sakiriŋ jee le, a ka deemoo le ke a ye naŋ. Because i ka ɲiŋ nataaloolu saki internet le, wo ka deemoo le ke itolu ye. Ka taa ka kewolu kumandi, ka kewolu la attentionolu cika. Ite ka taa i ka wo inbox. Niŋ i ye wo inbox, wo ye a faŋ sindi ɲiŋ internetoo kono puru muŋ ne ma, a be kee ɲiniŋo le la. Ali i keekuu ɲiŋ internet musoolu to. Saayiŋ futuu baŋ tara looriŋ Ala kamma. Futuwo be looriŋ interest le kamma. Saayiŋ futuwo ka ɲiniŋ ne. I ye a loŋ ko futuwo ka ke le. Futuwo ka ɲiniŋ ne. Saayiŋ a ka ɲiniŋ ɲaadii le? Musoolu le ka taa i janjaŋ internet. Wo nataaloo le ka kibaaroolu dii, ka janjandiroo, ka informationolu janjaŋ about her. Puru ali naa, wolu ye a saabu muŋ ne maa je. I daa be wolu kono le minnu ye a inbox. I daa be wolu kono le minnu ye a inbox. Anduŋ i ye a je le, ɲiŋ, alhamdulillah, mashallah, a beteyaata baake. Waatoo doolu, foroo ka malu de. No, foroo ka malu. Foroo ka malu. Ali i keekuu ɲiŋ internet musoolu to aniŋ ɲiŋ internet kewolu to. Kewo miŋ ka i inbox, a ye miŋ je wo le ye a kumandi. Kewo miŋ ka i inbox, i dammaa maŋ ɲiiɲaa ɲiŋ internet, i dammaa te jee. Kewo miŋ ka i inbox, ite be sunkutiyaa miŋ to right now, i dookoomaalu bi naa loo la ɲiŋ positiono le to. Ɲiŋ internet futuwolu buka baraka. Mukk. I nene te internet futuu je la miŋ be baraka la. A te baraka la. Futuwo niŋ a la siloo lemu. Niŋ i maŋ a cika wo siloo la, i ye a cika sila doo kaŋ, a buka baraka. Sakantuma internet, bitikoo to. I nene ye a moyi le futuwo ka bo naŋ bitikoo kono. Futuwo niŋ a la woliyolu lemu, a niŋ a la siloo lemu. Loŋ-ɲaa doo le bi jee, kibaaroo doo le bi jee, i ɲanta wo le soto la i ka taa musoo cika daameŋ to. Bari ka taa internet ka musoo cika naŋ jee, kuwo doo le ka tu kooma i maŋ miŋ loŋ. Leetaluŋo ka finti. Bari ɲaalu te tee la. Ɲaa kesoolu be diyaariŋ. N ka musoo type type, class siifaa bee le je ɲiŋ internet. Ŋa kewo type type siifaa bee je ɲiŋ internet. Anduŋ free lemu. Sandiri teŋ. Gambian kewo jamaa baa be ɲiŋ tubaabuduu kono jaŋ. Musoo doolu ye i sindi kooma. Musoo be i jamfaa kuwo to, muŋ ne i maŋ a je a be yelema kaŋ? A la ɲiŋ yelemoo, a ye maalaŋo doo le soto, a maŋ lafi wo ye a daŋ. A lafita ite divorce la puru a ye taa wo yaa. A ye maalaŋo doo le je, a lafita saŋ na wo le yaa. A lafita ite divorce la puru ka taa wo yaa. I ye a futuu, i ye a sindi. Tooɲaa, i mu kee koleŋo le ti. I niŋ a ka tu sonka la, i niŋ a ka tu sonka la. Wo sonkoo ɲiŋ, tumandoo a be wo le bajoŋ bajoŋ na ɲoo kaŋ ka a je ko m maŋ happy jaŋ. M batu ŋa sawuŋ naŋ. Niŋ a ko a be sawuŋ na, ite soŋ na a kaŋo dii la a la, because i lafita a konomaa la le foloo ka a raj. Ate fanaŋ maŋ lafi ka a faŋ dii ite la, a wondoŋo miŋ ye a loŋ ko daali wo ka a fo a ye ko naa naŋ, a maŋ lafi wo fanaŋ ye a daŋ, a be kumpariŋ wo fanaŋ na. Saayiŋ musoolu be dinkoo doo le kono, maalaŋolu fanaŋ be dinkoo doo le kono. Musoolu la dinkoo mu kumpoo le ti. A lafita jaŋ bula la ka taa jana, a maŋ a loŋ miŋ be jee. Ite miŋ fanaŋ ye a sindi, i be jana, i la ɲiŋ musoo, n ka a je le a be yelemoo miŋ to. Maalaŋ musu jelu le yelemata? A siyaata baake. Maalaŋ musoo miŋ yelemata, a siyaata baake. Futuu buka siti Ala kamma. Saayiŋ interest lemu. Jumaa le laaraŋo nuŋ, jumaa le buloo feeyaata, jumaa le be tubaabuduu, jumaa le sexyta, jumaa le lookuuta. Telephone sex, wo le ka n korontondi faŋo. I nene te maalaŋo je la a niŋ musoo ye kacaa, i maŋ taa telephone sex kuwolu to. A maŋ soto. Maalaŋo niŋ musoo ye tara telefunoo kono janniŋ futuwo be siti la, maŋ taa telephone sex to, woto romantic. Woto a ye a korontondi le. Moo wo moo bi jaŋ maalaŋ musoo, i ka n lamoyi. Ite ye a loŋ ne nte ka miŋ fo. Maalaŋ wo maalaŋ bi jaŋ a ka n lamoyi. Ate ye a loŋ ne n ka miŋ fo. I ye musoo sindi Afrika. N ko hani wonteŋ faŋ, maalaŋo le faŋo tariyaata ɲiŋ telephone sex jongomaa kuu diyaamoolu la. Futuu buka siti Ala kamma. Niŋ n maŋ jeenoo ke telefunoo kono, woto ŋa ɲoo sobindi jeene kuwo la, woto ŋa a kaccaa, woto ŋa n sondomoolu kuuraŋ niŋ jeene fiilinoolu la. Futuwo te siti la foloo. I nene te maalaŋo je la le noŋ bata a ka a be futuu la ɲaama niŋ i maŋ duŋ ɲiŋ telefuni diyaamu nonsenseolu kono foloo. A ye i konomaa. A ye i disvirgin. A ye sele i kaŋ, niŋ a pareeta rek a ye i dompa, a ye taa a ye dugoo kuruntu a ye a sama naŋ. Wo le be jee. Anduŋ virginoo, wo le ka halakaa bee ti. Ite lafita i faŋ dii la kewolu la miŋ, i niŋ miŋ be labaŋ na. Ali moo jelu le bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye disvirgin. Kabiriŋ a ye i disvirgin rek a ye i la quality taa. Ite haɲi la a ye divorce. Because ite lafita ka a dii miŋ na, ite ye a miira i ye a dii miŋ na, wo mu kee kendoo le ti. Muŋ ne i maŋ a je kabiriŋ i ye a dii a la, saayiŋ i keta ɲaadii le? A ka a daa kuntu i la, a ka i buli, a ka a ɲaakasi i la, a ka i bundu hatal. Lebaŋ a ka i threaten muŋ ne, niŋ i lafita faŋ i ye taa. Niŋ i lafita i ye taa, anduŋ i te taa la noo. Because feŋ ne be i bulu miŋ ye a loŋ ko i maŋ i taa guide la le. I ye wo protect le. I taata a dii miŋ na, muŋ ne i maŋ a je disappoint? Maalaŋo puru a ye yelema a sooneyaata a bulu. Puru a ye tuluŋ musoo la a sooneyaata a bulu. Puru a ye jihadi a sooneyaata a bulu. I nene te maalaŋ musoo je la jaŋ miŋ ko a be kontaandiŋ a la futuwo kono. Niŋ i ye wo je kiliŋ kiliŋ. Bari wo kiliŋ kiliŋo, ali a ɲininkaa, a la kontaanoo be ɲaadii le? Est-ce que a la kontaanoo maŋ kuuraŋo soto? Puru i ye maalaŋ musoo je a konoo be faariŋ, a be siikuriŋ, a be kontaandiŋ, a keemaa ye a muta bulu fula. Niŋ i ye wo je daa wo daa, something is wrong. Niŋ mooriyaa maŋ a daa ke jee. Niŋ mooriyaa maŋ a daa ke jee, woto ɲiŋ mu gift le ti miŋ bota naŋ Ala yaa. Bari ka wo je ɲiŋ kaabiiloŋ ka jiibee to, i be ke ɲiŋolu je, haa, salaŋ salaŋ, i be statusolu dadaa la, niŋ a teerimaa ye a la status, a ko, ɲiŋ keemaa ye a muta kuu le. I ye wo status je le, a ka ite attract le. Ka a je ko m batu ŋa futuu, because ite ka i teerimaa la status jiibee le, i ka kuwolu judge niŋ wo le, ko m batu ŋa futuu, a si ke nuŋ n fanaŋ ŋa kendemaa soto. Wo be kumboo le la. A ka wo status miŋ dadaa, a be suturoo le la. Wo mu sutura taarambuloo le ti, ka a faŋ sutura. A be halakoo le kono. Maalaŋ musoo maŋ tara kontaandiŋ. Futuu wo futuu tambita 1 year la ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, maalaŋ musoo. Futuu wo futuu tambita 1 year la. Ali taa i ye kuntuwo futuwo je ɲaŋo la. I be sunkaŋo tara la konoto jee. Because muŋ ne, tumandoo musoo maŋ lafi ka futuu Ala kamma, a ye maalaŋo doo le je. Muŋ ne ye a saabu ɲiŋ, a ka bo maalaŋ ka duŋ maalaŋ. Musoo doolu bi jee, wolu maalaŋolu le be faariŋ wolu la telefonoolu kono. A be maalaŋ kuwo le to. Wo daa te Afrika kewo la kuwo to, maalaŋ kuwo. Anduŋ niŋ i be maalaŋ kuwo to, i maŋ tara Ala kamma de, ka futuwo ɲini Ala kamma, hani de, ite ka i la kuwolu bee kenkeŋ naŋ, i taa maalaŋolu la karoo la. Niŋ maalaŋo fututa, haa, Ala le ye a ke. I ye a loŋ nte fanaŋ, Ala le niŋ maalaŋo benta, hani de. I ye ɲiŋ futuwo la, i ye a kenkeŋ ne puru a ye taa maalaŋo la side la. Futuwo miŋ be looriŋ Ala kamma, i ka loo dulaa le to miŋ ye a loŋ ko kee wo kee naata i buka a reject. Bari suu kono kewolu si i bee reject. Wolu, i niŋ wolu be ɲokodee le ke la, i niŋ wolu be kaccaa le ke la, i niŋ wolu be ɲiŋ ɲaaka fayida kuwolu le ke la. Bari niŋ a naata futuwo le la, maalaŋo le mu. Waaye muŋ ne ye a saabu maalaŋ nombaalu be faariŋ a la telefonoo kono? A be maalaŋ ɲinoo le la. Puru i ye musoo je maalaŋ nombaalu te lipariŋ miŋ na telefonoo kono, ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, a maŋ sooneyaa. Maalaŋ fula, saba, doolu 10, doolu 7, 6, 8, 3, 4, 5. Wala ka tara, a be maalaŋ kuwo le to. Moo miŋ be Ala kuwo to, wo buka tara ɲiŋ position siifaa to. A la telefonoo kono faŋo buka noo ɲiŋ maalaŋ nombaalu la. Niŋ a ye Italy nombaalu taa naŋ, a ye German nombaalu taa, a ye Belgium nombaalu taa, a ye Norway nombaalu taa, a ye Finland nombaalu taa, a ye Sweden nombaalu taa, a ye Denmark nombaalu taa, a ye Holland nombaalu taa, a ye Poland nombaalu taa, a ye Switzerland nombaalu taa, a ye France nombaalu taa, a ye Portugal ɲolu taa, a ye UK ɲolu taa, a ye a bee tantaŋ naŋ, a ye a jurumu a la telefonoo kono. Ite miŋ ye a loŋ ko i be jee ko i be a futuu la, a niŋ maalaŋ jamaalu dunta ɲoo bulu la, a ye i peesaŋ peesaŋ. Kabiriŋ a ye ite jiibee, a ye jikoo soto ko tumandoo niŋ a futuuta ite, konkoo te a faa la. Musoo doolu be jee, i buka maalaŋolu bee puus, i buka a yitandi maalaŋo doolu la ko n futuuta le. I ka i deyi wo kaŋ ne. Puru in case niŋ i niŋ i teemoo tiɲaata, a ye maalaŋ kiliŋ jiibee a la kontaakoo kono, a niŋ wo ye continuer. Musoo doolu buka a yitandi ko i futuuta le. Ite le ka i futuu, ite ko i maŋ lafi i niŋ a la nataaloolu taa internet. A maŋ ke komiŋ ko ite dammaa le chance soto wo kuwo to de. Because ite kewo, i ye dooliŋolu miŋ laa internet kono a siyaata, i ye musoolu miŋ inbox a siyaata, i ye musoolu miŋ request a siyaata, i ye musoolu miŋ safee a siyaata, i be musoolu miŋ la kuwo to a siyaata. I ye ate le tomboŋ naŋ jee to, i ye a soto naŋ cheaply, i niŋ a be kaccaa kaŋ. Bari ate fanaŋ ye maalaŋ jurumoolu le soto a la telefonoo kono. Kabiriŋ tuma la miŋ na ite niŋ ate la kuwolu taata, ali futuuta, ali siita, i ye a je le tuma la miŋ na i maŋ lafi i niŋ a la nataaloo ye taa internet, wo ko puru a kana i la dooliŋolu tiɲaa. I ye wo musoolu miŋ, 'cause musoo doolu be internet, maalaŋ kewo maŋ lafi wolu ye a loŋ ko a futuuta le, puru i si a je feeyaa si diyaa noo a bulu. Bari ɲiŋ maalaŋ musoo fanaŋ ɲiŋ miŋ futuu a be suwo kono, ite ye a tara le maalaŋolu be a la telefonoo kono. A fanaŋ maŋ lafi ka a kankulaa. A si a kankulaa noo ko a futuuta le. Bari tuma la miŋ na ite kewo maŋ lafi a ye a kankulaa, i si a loŋ ko ali bee la profit le be ɲiŋ bala. Niŋ a maŋ ali la nataaloo niŋ ali la futuwo kankulaa, ite be i la jeenoo le ke noo la le. I si a jamfaa noo le, musu doo cika. Bari niŋ a niŋ ite fanaŋ teemoo be tiɲaa la, ali la wo nataaloo la kankulaabaliyaa ɲiŋ, wo be ate fanaŋ feeboo la le. A la kontaakoolu kono a ye kiliŋ jiibee, a niŋ wo ye continuer. Because wo maŋ a loŋ ko a futuuta le. I ka i deyi a kaŋ ne. In case kamma, niŋ ɲiŋ maalaŋ kaari niŋ a maŋ taa noo, niŋ wo taata, i ye doo cika, i niŋ wo ye continuer. Wo le be jee. Ite ɲiŋ musoo inbox naŋ internetoo kono le, i niŋ a be kaccaa kaŋ. Ite ye kee jelu le tara a la telefonoo kono? I ye kee jelu le tara a la telefonoo kono? I maŋ wo kisikisi ka a ɲininkaa. I si taa a fula, i la nomba faliŋ, i la nomba faliŋ. I ye a je le, wo le ye a saabu i ko, you can take me out of internet, but you cannot take internet out of me. Because wo be ŋaniyoo le kono. Nomba faliŋo, wo maŋ kuwolu change de. Niŋ a ye SIM kaatoo kati, nomba jumaalu le be wo fuunoo kono? Wo nombaalu kiita i niŋ dulaa miŋ na, i ye wo loŋ ne. Puru musoo ye nomba prevent, a be nomba barakariŋolu tomboŋ na le. Tuma la miŋ na a sonta ka futuu ite ye, i siifaalu bi jee le minnu ye a loŋ ko i niŋ wolu bee be category kiliŋ na. A be wo nombaalu muta la le, a ye i save, ɲiŋ doŋo la a ye wolu bee delete. Puru in case niŋ ite niŋ a ye a baraka, a ye ɲiŋ doŋo topociri ka a niŋ wo ye continuer. Because a maŋ ke i dammaa le barakata. A ye doolu je jee le, a ye a loŋ ne ko ɲinnu kay, wallahi Ala ye itelu niŋ ate dii ɲoo la doroŋ. Bari ɲiŋ doŋolu minnu be jee, wolu barakata le. Ate soŋ na wolu ye a loŋ ko a futuuta le. So niŋ ite maŋ lafi i niŋ a la internetoo to, nataaloo ye duŋ jee to, wo beteyaata le, wo be ite nafaa la le, ite kewo. Because i meeta jamaa baa le chase la, i ye ate le soto jee. Bari a be ate fanaŋ feeboo la le. Munkuɲeŋa mankaɲee. Musoo lafita kewo miŋ protect la, puru i kana naa teemoo tiɲaa. A ka wo protect la at any cost. At any cost. Juwolu minnu dalita ɲoo la, i buka ɲoo bula noo. Maalaŋ jamaa be jaŋ, i be dookuwo la, i be taa niŋ naa la. I ka musoo doo je le, a ka maalaŋo pempeŋ ne. A ka a siti le fo a ye jaa ŋaŋ. A ka a mooriyaa le ka a pempeŋ, ka a siti fo a ye jaa ŋaŋ. A lafita miŋ na, maalaŋo ka wo le ke a ye. Anduŋ a bi taa la tafaaroo la, a be seyi la, a bi naa, a be yele la buŋ kono. Maalaŋ musu jelu le konomaata? I ka maalaŋ musu jelu le jeene? Maalaŋ musu jelu le miŋ ye a loŋ ko a ye kambaanoo soto miŋ be a weetali la taarinke, janniŋ ite be bo la naŋ Tubaabuduu ka seyi naŋ? I ka a kontaake, i buka a soto. Niŋ i niŋ a kuuyaata, a ka a fo ko a tuta i bulu jee. Do you think that musoo ka a fo a tuta i bulu jee, niŋ i ye telefonoo landi a buka i call? Do you think that is normal? I si a loŋ ko a sondomoo be bili kaŋ ne dulaa doo ye. Bari Gambiyankewo doo fanaŋ bi jee, jihaadoo le diyaata i ye. I ye telefonoo kuntu, i lafita i ye i call. Niŋ i ye a kuntu, ka katu kumboo le nooma, katu kumboo le, katu kumboo le nooma. Kewo doolu bi jee, wolu la musoolu be saŋo kaŋ, itolu le mu. Because muŋ noŋ, i ye i faŋ ke faloo le ti. Ite ye musoo futuu, i ye a sindi, jamfa jaŋ futuwo i te a noo la, i taata i faŋ bula jee. Ite ye a loŋ ko i jusoo warata le. Fendiŋ fendiŋ i ye kamfaa, fendiŋ fendiŋ i ye kamfaa, i ye i daa kuntu a la, i ye a bulu, niŋ a ye text, i te a danku la, niŋ a be telefonoo kono, i ye a sonkandi, i ye a tegal, ka a threaten, ka a tegal, ka a threaten. Niŋ moo doo naata, wo ye a jiibee, wo ka a je ko teŋ. A maŋ miŋ soto a la buŋ kono, a bi taa la wo le to. Doolu la saŋo, i maŋ miŋ soto jaŋ, i bi taa la jana le, i be a soto la wo le to. Bari bii, i maŋ miŋ soto jaŋ, ka saŋ jana, ite musoo, m be wo programoo naati la luŋ doo. M be miŋ na bii, wo le mu maalaŋ musoolu ti minnu ye a loŋ ko daal, i lafita ka maalaŋo bula ka taa maalaŋ kaari. I niŋ i la family siita, sakantuma musoo baamaa mostly. Atelu niŋ a dimmusoo ka sii ka kaccaa, ka kewolu buloolu kono jiibee. I bita musoo. My brother, i bita musoo. Aniŋ i la musoo be kuu kiliŋ ne. I ye a loŋ bita musoo, a la siloo le siyaata le. I ka musoo baamaa je le a maŋ tara baluwo to. Bari musoo be daki la doo le bala miŋ ye a loŋ ko daal a niŋ wo teemoo be nakiriŋ ɲoo bala komiŋ ko diŋo niŋ baa. Waati doolu sister. Waati doolu faa. Koridaa doolu bi jee, wolu ka maalaŋo le buloo kono jiibee. Muŋ ne mu a ti, i be i dimmusoo lokoti ka i bulu ka taa dii dulaa doo to. I ko dimmusu wuluwo nafaa te a la, wo mu kunuŋ ne ti. Because niŋ i ye a karandi, a ka taa moo doolu le nafaa. Thank you. Bari bii, ɲinaŋ saŋo, saayiŋ jamaanoo, dimmusu wuluwo nafaa be a la le. Saayiŋ i ka a ke businessoo le ti. I ye i bayi banta, i ye taa maalaŋolu buloolu kono jiibee, maalaŋolu la dulaalu jiibee, i ye i la koridaalu jiibee, niŋ i ye kaccaa. I ye kiliŋ jiibee, ko wo le fisiyaata jikoo kaŋ, i ye taa i ye wo represent i baamaa yaa aniŋ suukononkoolu yaa. I ye taa i ye futuwo siti. Niŋ ali be jee, ali be jee, ali be jee, maalaŋ doo je, wo tambita wo niŋ a la motoo wo, ite break, niŋ i be kaccaa kaŋ. A ye taa baamaa yaa, a niŋ wo ye kaccaa, wo taa niŋ a faamaa yaa, a niŋ wo ye kaccaa, niŋ a niŋ a kaccaata, a ka a ko ɲiŋ faŋo lafita nte la le. I la kee la problemoo le siyaata. N ko saabu ka n call faŋ, a ka tu ka nte sonkandi, a ka kuma jawoolu fo n ɲe, a ka n neŋ. Haa, nte faŋ, ko nte faŋ, nte bataata ɲiŋ dulaa to le. A maŋ bataa de. A lafita i ye jamfaa le ka taa jana, because a ye doo le je miŋ ye a loŋ ko daal a ye jikoo soto ko wo le barakata ite ti. A lafita ite bula la ka saŋ jana. Maalaŋ musu jamaalu le be Afrika, minnu ye a loŋ ko maalaŋolu be jana, minnu ye a loŋ ko i la musoolu felenti. I lafita ka excuse ɲini pour ka saŋ. Maalaŋ musoo nene buka maalaŋo bula, a ye taa suu kono kewo kaŋ. Wo buka ke. Niŋ i ye maalaŋ musoo je a yelemata doroŋ, a ye maalaŋo doolu je a lafita saŋ na daameŋ. A be ke la komiŋ ko, niŋ m be taamanseeroolu naati la. I ye a je le, ka laa diinoo la, aniŋ niŋ i mu misilimoo ti i laata diinoo la. I naata seetaanoo ye i tampoŋ. I naata diinoo je komiŋ ko it's a scam. I bota a kono ka muru naŋ ka koleyaa le. I maŋ kemetoolu je? Kemetoolu, m be taamanseeroolu wutu kaŋ kemetoolu bala. Kemetoolu pour ka i murundi naŋ diinoo kono, i te soŋ na because diinoo, ate mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko dulaa doo bi jee niŋ i balanta a la ka digest i hakkiloo le kono. Pour ka soŋ wo dulaa la ka muru naŋ, i buka a noo. Because wo dulaa ka tu click le i kuŋo kono le, anduŋ a ka dulaa doolu le wuluu. A be koto ko niŋ kuŋo, feŋo doo konomaata i kuŋo kono, a ye kiiloolu laa, wo kiiloolu fanaŋ ka tayi le. Wo feŋolu fanaŋ ka taa, i ka janjaŋ dulaa doolu le to. So, kemetoolu pour i ye muru naŋ diinoo kono, a be koleyaa la, because itolu be laariŋ miŋ na, saayiŋ koomataa ti jee ɲaato doroŋ. You see? Because belief, ate mu problemoo le ti miŋ ye a loŋ ko daal niŋ i taata fo i parakasita, i buka loo noo i be nuŋ daameŋ. So maalaŋ musoo, niŋ a ye maalaŋo bula, niŋ maalaŋ musoo be suwo kono, aniŋ suu kono koo be ɲoo bulu jee, i be wo fuwaariyaa niŋ bataalu kono, i be a ɲambaasi kaŋ. Maalaŋ kiliŋ naata miŋ ye a loŋ ko a ye kodoo tip suu kono musoo buloo kono, a nene maŋ miŋ muta a la wo African kewo bulu. Niŋ a niŋ wo maalaŋo taata fo ɲaato. Because ate ka a fo le ko, ok, n ŋa miŋ soto jaŋ, n nene miŋ soto jaŋ, kabiriŋ n baa ye n wuluu ɲiŋ society kono, n maŋ a soto. Why not, niŋ n be jaŋ faliŋ na, n ŋa jaŋ faliŋ, n ŋa taa kara doo la. Bari ka muruŋ kotenke ka taa lambota miŋ kono, i nene te fuwaaroo je la, a ye taa a ye rich, a ye lafi kotenke ka muruŋ fuwaariyaa kono, a te soŋ na. N ŋa faa le mu konoto. Maalaŋ musoo buka maalaŋo bula ka taa Afrikanoo kaŋ. Maalaŋ musoo ka maalaŋo bula le ka taa maalaŋ doo to. Ɲiŋ ne mu problemoo ti ali ɲanta miŋ loŋ na. Maalaŋ musu jamaa bi jee i be kandaanoo la, i be bulu kono jiibee la. Saayiŋ futuwo buka loo Ala kaŋ. Futuwo ka loo muŋ ne kaŋ? Ɲaa kono jiibee lemu, buloo kono jiibee lemu, ka i laa dulaalu jiibee, sabati dulaa. Kabiriŋ i be ɲiŋ musoo futuu la, i niŋ a benta muntoo le? Internetoo kono. Ɲiŋ ne mu wo internet musoolu ti, minnu ka faliŋ. Kabiriŋ i be ɲiŋ musoo futuu la, i niŋ a benta muntoo le? I ye a je i la friendoo la status to, i la sister la status to. I ka a ko ɲiŋ mu jumaa le ti? A ko ɲiŋ mu n na friendoo le ti. A ye i niŋ a boolee. Kabiriŋ i be ɲiŋ musoo futuu la, i niŋ a benta muntoo le? I taata nuŋ Gambia le. Kabiriŋ i taata Gambia rek, i niŋ a benta muntoo le? Campaign dulaa. Woto i taata jee le, i ko i be musu kende ɲinoo la, i taata kontondiroo la dulaa to, i ye a tara jee. Musoo doolu be jee, wolu be ɲiŋ kaabiiloo kaŋ, niŋ i ye a je ɲiŋ kaabiiloo kuyaata, niŋ i ye a je ɲiŋ kaabiiloolu maŋ baraka noo, niŋ i ye a je ɲiŋ saatewo too kuyaata, niŋ i ye a je misilime kundaa niŋ ɲiŋ family kordaalu kono bee kasar kasaroolu be jee. Ɲiŋ musu siifaalu le faŋo le systemoo dominate. Fo i ye a miira i maa la musoo a dammaa le mu. A siyaata, a te baŋ na. Kafoolu le mu, kafoolu le mu, i siyaata le. A moo fuuriŋ kafoolu. Minnu ye a loŋ ko i ko itolu lafita ka futuu Ala le kamma. I ka wo le yitandi moolu la. Wo ye a tara wo te jee, i ye a niŋ Ala le ɲaami. Ite la sotoo be i karoo le to, i buloo maŋ i koo beŋ. Niŋ a ye maalaŋo je miŋ ye a loŋ ko a te jikete ko wo buloo ye a koo beŋ, a ka lafi ka jantiɲaa le ka sawunjaŋ. I si doolu je niŋ i niŋ i futuuta fo ɲaato, maalaŋ kaari naata, a ye a je ko ite muluŋo to, i nene ka musu fula kuwo fo le. A ye lafi ka wo musu fula kuwo taa, ka sembe wo la, puru ka a fo ko haa, nte faŋo, bayiri a ko a be musu fulanjaŋo le futuu la, a be wo laa la nte kaŋ. Janniŋ wo be nte taa la jaŋ, batu nte ŋa taa jana. A ka taa daameŋ to, kumpoo le ka a samba jee. Ntolu ka faniyaa bee le fo, n be seli la sisoo kaŋ ɲaameŋ. Niŋ i ye a nuŋ n na kodoo ye kasaara, because n ka n na kodoolu dii cagoolu la le, n ka taa i landi. N ka ɲaamaatoolu konomaa jaŋ ne. N ka dindiŋolu ɲapinkaŋ jaŋ ne. N ka wandi musoolu laaɲooyaa jaŋ ne. N ka faniyaa fo le puru musoo la kuwo kamma. So ite miŋ ka ɲiŋ bula, i ka kumpa, i ko i ka taa wo maalaŋ doo le yaa. N be diyaamu kaŋ niŋ hikima la. I konoo kono niŋ a ye a tara maalaŋolu be liparii la telefonoo kono, i lafita ka jaŋ bula ka taa jaŋ. N be atolu siifaalu le la. Miŋ ye a loŋ ko daal, i keemaa, so futuu ti jaŋ miŋ normal ta, sonkoo ka soto le. I lafita ka dulaariŋ ne taa, ka sembe jee la, ka jee topatoo, puru ɲiŋ kamma i be sawuŋ na jana ɲaameŋ. Because wondaŋo ko ite a mu Jaaman maalaŋo le ti. I lafita i la Italy maalaŋo bula la. Muŋ ne be Jaaman jaŋ? Jaaman maalaŋo be sofoo miŋ to, Italy maalaŋo maŋ tara wo kono. But because of name, Germany, a be wo le to. Haa, nte faŋo Italy, ko Italy boysolu wolu buloo jaata le, Italian maalaŋo, aniŋ ɲiŋ Spain maalaŋo, wolu buloolu jaata le. Nte faŋo ko nte Jaaman, nte be Jaaman ne taa la. I ye a je le, i ye a je le, i ye a je le, ɲiŋ tubaabuduu sansaŋ kono, minnu ye good record soto dookuwo to, niŋ a naata taamalaalu la, taamalaalu minnu be tubaabuduu kono jaŋ, good record, jambaaroolu, Italy loŋ aniŋ Spain. Jaaman jaŋ moolu ka tara siiriŋ asalumoolu kono, i buka soŋ ka taa dookuwo la. I be fuuriŋ. I ye ɲiŋ samata baalu niŋ ɲiŋ ceenoolu duŋ, i ye i faŋ ke ko itolu le mu hansomoolu ti. Wuliyaa le mu n na meccoo ti. Italy maalaŋo, wo musu futuu musu bula, wo le diyaata wo ye. Ka musoo futuu for 2 years, a ye a bula, a ye doo fanaŋ futuu, wo diyaata Italy maalaŋo le. Bari Jaaman maalaŋo, wulu sadaa niŋ i be a bondi la, i maŋ a dii Jaaman maalaŋo la, ite le sadaa te jaabi la. Ka musoo futuu 1 year, i ye a samba fo ɲaato, i ye musu kutoo futuu, i ye musoo samba, i ye a use, i ye a dump. Italy maalaŋo le buloo koyita wo to. Bari niŋ a naata ka wulu sadaa bondi ka a janjaŋ, puru ite la haajoo le jaara, niŋ i maŋ a dii Jaaman maalaŋo, ite le sadaa te jaabi la. Because ntolu fake life le diyaata ntolu ye. Kaatu ɲiŋ ceene baalu duŋ na ka i faŋ feŋ ke de, haa, i be muntoo le, nte be Jaaman ne. I be Jaaman muŋ ne ti? I faamaa taa nteŋ jaŋ ti. Ite mu refugee le ti. Fankaasoo i naata wo le la. Haa? I be booli kuwo la, i be company to nee kulumbaa cikoo la jee. Niŋ i pareeta i ye i kuu rek, i ye i karabaŋ jee, i ye dendi ka nayisiŋolu duŋ, i ye loo dulaa kiliŋ to ka i ye nataal. I ye i faŋ ke ko ite mu ɲiŋ boss baa le ti Jaaman jaŋ. Puru name Jaaman n ka biti wo le koto. N ka ɲiŋ Jaaman too le taa ka a warandi ka biti a koto. Ka n faŋ ke maalaŋ baa le ti. Buukee te moolu bulu. Moo miŋ be hosuloo la jaŋ, a be kontarakoo la. Moo miŋ be kontarakoo la ka a bajoŋ bajoŋ ɲoo kaŋ. Tax buŋo ye a la salary bee suusuu. Kuraŋolu niŋ ɲiŋ jiyolu niŋ ɲiŋ internetolu niŋ a niŋ a la baluwo bee, wo be suffer kaŋ, a be struggle kaŋ. Wo le ka naa ka a faŋ ke ite moo baa ti Afrika kono jee. I fanaŋ ko, i ye a je le fake musoolu le be siyaariŋ suwo kono. Bari fake niŋ fake le ka siloo bula. I ko i be i la Italy boysoo bula le, i ko i ka taa Jaaman maalaŋo le yaa. Woto i ko i ka i la Jaaman kewo le bula, i ko i ka taa Spain maalaŋo le yaa. Woto Spain maalaŋo, i ko i ka wolu bula, i ko i ka taa Jaaman niŋ Italy niŋ Faransinkoolu le yaa. Kulloo le be jaŋ. N ko atolu be suwo kono, ali maŋ taama. Jaŋ kulloo le be jaŋ. Tubaabuduu bee tubaabuduu. Ɲiŋ musoolu maŋ tara feŋ na jee to fo ka maalaŋolu buloo kono jiibee, ka maalaŋolu ɲaa latomboŋ. I te soŋ na ka futuu saatee kono, suu kononkoolu ye je. I ka tu maalaŋ ɲinoo dammaa la. I se musu kiliŋ je, maalaŋ nomba be a la telefonoo kono, five, six, seven. I ye a miira wo maŋ dooyaa. Wo dooyaata le. Wo dooyaata le. Musoo doolu bi jee, wolu ka, a day, ka nomba miŋ receive a ka siyaa. A ye i tomboŋ naŋ internet la, i be jee ɲaadii le? Faŋ sexyndi, faŋ romantic, telefonoolu taa, i be ɲiŋ Snap picture dundi la, i be ɲiŋ TikTok videolu dundi la, i be ɲiŋ Snap picture koloolu yelemandi la, i be faŋ freshindi la. Your real life, i be ɲankasandindi. I be roughriŋ. Maalaŋo te wo fo la. Ite se fresh, i ye maalaŋo sii, miŋ be laariŋ ɲiŋ sumuyaalu niŋ ɲiŋ galaasoolu kono jaŋ. Ite be Afrika, ite be ɲankasandiŋ wo dulaa to ɲaameŋ teŋ de. Ali la ɲiŋ picture le ka ali ɲiiɲandi moolu ye internet. Maalaŋo ka i je internet. I ye maalaŋo je le, two way le be a bulu, anduŋ wolu bee ka a favor le. Ite la real life, a ka wo je le, a ye disappoint, a taa yitandi le la. A ye i je internet, i la ɲiŋ nataali wulendoo, wo ka pro, alal, i nene te musu la nataali je la ɲiŋ social media miŋ ye a loŋ ko a ye original picture, a bee mu nataali wulendoo le ti. Ɲiŋ politikoo, lose and win. Atolu le ka lose jee, ntolu buka lose. Ite la real life, i be ɲankasandiŋ tenteŋ, boy. I be roughriŋ teŋ. Niŋ moolu ye i je in real life, boy, moolu ka a fo ko ɲiŋ te musoo ti ŋa miŋ je nuŋ social media tenteŋ. I ye a fo ite la real life be tenteŋ. Fo i ye a miira maalaŋo mu toolee ti, maalaŋo maŋ ke toolee, maalaŋo nene maŋ lose game kono. Niŋ a naata musoo niŋ kewo teemoo la. Internet musoo. Puru ŋa wo je, wo be wuleeriŋ taw, a be pinkiriŋ ɲiŋ social media, wo ye nte attract. No. Niŋ ali ye a loŋ kewo doolu ka ali jiibee ɲaameŋ, ali se a loŋ ko wolu kuninta atolu la kuwo le. Wo le ye a saabu ɲiŋ kee bandiyolu, ali ka wolu le soto. Ɲiŋ kee fuuriŋolu, ali ka wolu le soto. Bari janniŋ ɲiŋ kewolu la fuwo, m be a fo la, atolu le foloo fuuta. Ka i faŋ ke feŋ ti, i maŋ ke miŋ ti. I nene te taa la ɲiŋ social media, i musoo tara original picture be jee. Miŋ ye a loŋ ko, you know, front camera, the front camera. M maŋ a fo, woto ɲiŋ back camera. I nene te a je la, musoo, a ye back camera, natural picture taa, a ye a dundi. A jiibee to, komi ɲiŋ camera le, ɲiŋ camera le, ɲiŋ camera ɲiŋ. I nene te a je la, musoo ye ɲiŋ click tenteŋ. A ye nataaloo taa. I bee ka taa niŋ muntolu la Snap, TikTok, fo i se kolaalu faliŋ. I ye wo dandi naŋ social media, wo mu dooliŋolu ti. Niŋ boysolu ye wolu je, i ka a fo, yoo, bari ɲiŋ musoo be sexyriŋ ne. Taa i ye a real life je, i ye a jiibee. Photoshop appolu. Taa i taa real life, i ye a jiibee. Baloolu kono bee niŋ ɲiŋ samafara meseŋolu, daboo koto, niŋ a ye wo wulindi, i be a fo la, he, bari ŋa a miira ɲiŋ mu kee kanaŋo le ti, a taata soojiroo la Turki. Ha? I sinfara fuloolu teema bee be ɲankasandiŋ, buuteleŋ, i juuteleŋ fuloolu kono, dinkoo kono jee bee be ɲankasandiŋ. Ha, i desoolu koto duuma jee to, wutoolu koto duuma jee to, i toroŋolu bee be kiisi kaasariŋ. Ko bambandiŋ doctoroo. Ha? I la ɲiŋ picture, i maŋ a je, ɲiŋ kee siifaalu le bee te futuu noo la. I maŋ a je, ka i inbox, ka i la nombalu taa, i niŋ ɲiŋ kewolu le be kaaɲaŋ na jee. I ye a moyi le, atolu le be kaaɲaŋ na jee. Of course, i be futuu noo la ɲinnu siifaalu le, muŋ ne i maŋ a je. Fake kewolu be n kono miŋ ye a loŋ ko feŋ buka dii i ye, fo feŋo niŋ a wuleeta. Ali taata ali la nataaloolu bee wulendi, ali ye i janjandi jee to, i ka ali inbox. Niŋ i ye ali futuu sanji kiliŋ rek, ali halaki. Doolu niŋ konoo le ka bo naŋ jee. Tuulaalu be wulee la doroŋ. I ka nataaloo muta, i ka a wulendi. I buka comfortable noo faŋo, natural picture le. Niŋ i ye natural picture je, i ka i faŋ demote. I buka, i ka a fo la a maŋ ɲiiɲaa. Niŋ i ye Snap taa, i ka kontaani i sondomoo kono. I wish m baamaa ye n wuluu teŋ, m baamaa ye n wuluu teŋ. Fo i baamaa, a ka moo pinkiriŋo le wuluu, woto moo netemunkoo. My sister, niŋ i lafita netemunkoo yaa la, taa UDP, i ye a moyi le. I ye a moyi le. Niŋ i lafita ka netemunkoo, taa UDP. Wo dammaa le ka netemunkoo ɲiŋ bankoo kaŋ. I ye a moyi le. Ali ti naa la jaŋ, ka naa, i ka i nataal, i ka i faŋ demote. Ka a je komiŋ ko, nte faŋo, natural buka diyaa. Musu te jee, miŋ ka taa niŋ natural picture la jaŋ. Ɲiŋ natural picture, i te musu je la, miŋ ka taa niŋ telefonoo la camera la jaŋ. I bee ka taa niŋ Snap la le aniŋ TikTok. Niŋ i taata niŋ jee la, musoo miŋ ka faama ka taa niŋ natural picture la, a maŋ siyaa. Ŋa jee faŋo yelemandi le. Musoolu minnu ka taa Snap, wo le siyaata. Snap la customerlu, wolu be lipariŋ ɲiŋ Gambia kono le. Gambia, Snapchat la customerlu, minnu ye a loŋ ko i ka tara tiɲaandiŋ Snap, a be jee le. Ɲiŋ Snap picture le, wo le ye maalaŋ jamaa convince. Maalaŋo doolu bi jee, wo ye a loŋ komi ɲiŋ maalaŋ fuuriŋolu, minnu ye a loŋ ko daali i maŋ kuniŋ, i maŋ update. Itolu Snap picture, niŋ i be fresh riŋ a kono, i ye kolaalu faliŋ, musoo be netemunkuriŋ, ɲiŋ be chocolate riŋ, doo be pink riŋ, niŋ wo ye wo joloŋ social media, wo ka fresh ite fee le. Wo musoo faŋo in real life, a maŋ a faŋ appreciate. Niŋ i dunta a la buŋ kono, i ka tuloo siifaa bee le tara jee. Tuloo doo bi jee, wo ka straight marks le bondi. Niŋ samafaroolu. Tuloo doo bi jee, a ka a lafita le puru a ye baby light skin soto. Natural koyoo. Niŋ i ye wo je i ka a loŋ ne. Tuloo ye baloo miŋ maa, niŋ i ye a je i ka a loŋ ne. I ka taa muŋ ne ke, i ka tuloolu le jurumee le buŋolu kono. Ɲiŋ doroŋ pour ka i bala jaatoo feresindi, ɲiŋ doroŋ pour ka samafaroolu bondi i bala, ɲiŋ doroŋ pour a ye feŋkendi loŋ, ɲiŋ doroŋ pour a ye feŋkendi loŋ, boori kesoolu be miŋ na, ɲiŋ poto poto saafunoolu minnu ka muta ebe. I ka doolu je kamera timbiŋo dahaaroo. I ka wo le cika ye yelandi i la buŋolu kono. Ye naa ɲiŋ snap nataaloolu taa ye landi internet kono, wo bee mu dooliŋolu ti, i ka a niŋ leboo be baa kono ɲeeɲinoo la, ɲeedeemalaalu. Ka taa ka nataaloolu topatoo ka i fayi social media, ka i laa jee ko dooliŋolu. Ka m batu ŋa naa. I maŋ a je ɲiŋ kee fuuriŋolu, wolu le ka ali inbox. Of course, ka bo bii la pour ali ye a understand, m be ɲiŋ fo la. Nte musoo niŋ a la nataaloo tenteŋ, ŋa a la nataaloo kola wulindi. Kana a miira kanu kuwo ti de. Nte bondi wo to. Nte ka musoo cika naŋ internet faŋo, nte maŋ ke wo type faŋo ti. Nte buka, laa wala ta. Taarikoo doo bi jee niŋ ŋa wo yele, bari a fooluŋo bi naa la le. Wo taarikoo fooluŋo bi naa la le. Wo taarikoo, wo fooluŋo bi naa la le. Bari komi musoo be internet ko, n ko nte internet musoo faŋo, i kana a miira komi ŋa i kanu le de. Niŋ i naata as a brother, thank you. Niŋ i naata as a ka idea ɲiniŋ, thank you. Niŋ i naata pour ŋa i maakoyi londoo doo la, thank you. Bari komi internet o kono, i ye tara janjandi wo dulaa, nte ŋa tara n na musoo bondi internet, fo nte ɲaa le maata. Ali be janjandi everywhere. I nene te a je la miŋ ka original pe, ali bee mu fake le ti. Ɲiŋ fake life, ɲiŋ fake tarambuloolu, ka i faŋ wulandi dulaalu to, i bi jee, ite ka meŋ ke fuuriŋolu, i ka wolu le attract. Kewo miŋ hakiloo barakata, wo buka a la musoo tomboŋ social media. I la siloo le ɲanta kuliyaa la. Ŋa i cika dulaa to miŋ ye a loŋ ko m be ŋaaɲaa noo la i la, moo te n neŋ na. I la, moo te n neŋ na. Bari ka taa i cika marché kono. I maŋ malu wo la, wo faŋo marché kono jiibee i be jee ɲaameŋ. I be buluuriŋ jee. Kewolu be i inbox la, i be i la nomba ɲininkaa la. I be i la nombaalu kii la. Niŋ i ye ɲininkaali nombaalu ye kii. I niŋ i be ɲoo neenee la naŋ jee to. In real life, niŋ i ye i je faŋ, ite faŋ in real life i buka i faŋ appreciate. I nene te i la telefonoo kono jiibee la picture tara jee miŋ ye a loŋ ko it's natural. A bee mu muŋ ne ti? Ɲiŋ kola kolaalu, kola kolaalu. Niŋ kee wo kee niŋ a be kacaa la WhatsApp o kono, i ye wo kola picture kii a ye. Wo fanaŋ ye wo jiibee, a ko i be sexyriŋ ne, a ɲoŋ faloo. Maalaŋolu maŋ kiliŋ, maalaŋolu waste ɲoo ti le. Maalaŋ too le wolu, i niŋ minnu be kaaɲaŋ noo le, muŋ ne i maŋ a je. Wolu le taata i cika Facebook, wolu le taata i cika TikTok olu kono. Kabiriŋ i ye i cika TikTok olu kono, i felenti i naata i ye i futuu, woto i be i futuu kuwo ti, i niŋ ɲinnu le be a ke noo la. I ka ɲiŋ nataaloolu minnu wulendi, musoo doo be ali la kaabiiloo kaŋ woto ɲiŋ Gambia kono jee to. Wo real life niŋ i ye a jiibee i ka a loŋ ko kati ɲiŋ te neenee ti. Wo ye natural baloo le soto. Wo dulaa bee le be ɲiiɲaariŋ. Ite miŋ ye a loŋ ko i ka biti koyoo kooma, ka i faŋ forcer, ka i faŋ ke feŋ ti i maŋ ke miŋ ti. I faŋ ye a loŋ ko i baloo bala suturoo doolu be jee. I ka ɲiŋ nataaloo taa, i ka kewolu la brain convince, ka i faŋ ke musu sexyriŋo ti. I ka doolu je, i ka nataaloo kola le fo a ka pink. I ye doolu je nataaloo nete munkundi. Fo labaŋ i ka a miira ɲiŋ mu UDP la vice president ti. I ye a je niŋ i be ke la yaayi kompinoo ti, taa UDP. Saayiŋ nte wolu be moo ɲinoo la. Taa i ye ke flag feŋko, Ousainou niŋ a resign te i ye ke, because nete munku kuwo. A maŋ diyaamu ɲiŋ bankoo kaŋ fo Ousainou. Bii niŋ Ousainou jiita jee, i ɲanta ite le ke la jee. Parce que ŋa a loŋ ne ite, nete munku kuwo ka dii i ye baake le, ka i faŋ sarisendi. Hey, my sister, i ye a loŋ muŋ ne mu? Ntolu maŋ ke UDP nkoolu ti, haa? I ye a moyi le, ɲiŋ futuwo le te, futuwo futuwo be siti la, niŋ i maŋ i faŋ UDP, wo futuwo buka siti noo. Haa, niŋ i maŋ i faŋ UDP. Ali a jiibee, n na musoolu jiibee, i ke UDP ɲaameŋ. Nataaloolu be nete munku la doroŋ. Nataaloolu be UDP, nte faŋo, n ka a je le ko Baa Ousainou Darboe, saayiŋ ɲanta a ke la futuu sitilaa le ti. Parce que a la ɲiŋ flag-o, a yiriwaata le nak. Flag buka moo ɲaabo ɲiŋ duniyaa kono jaŋ saayiŋ. Sakantuma Gambia, miŋ tambita nete munkoo la. Nete munkoo. I ka moo doolu je le, i ka i kola le, fo labaŋ i ka, anduŋ kana jete, niŋ a ye a la nataaloolu kola. Ate ka a wish le, a baamaa ye a wuluu teŋ. Haa? Wo le ye a saabu niŋ ŋa sunkutoo doolu je be nete munkuriŋ ɲiŋ picture kono, n ka a loŋ ko kati ɲiŋ na family bota UDP le. Of course. So UDP diŋolu be jee le. A maŋ ke ka a fo ko i mu UDP member le ti. I ye a loŋ UDP member niŋ UDP diŋolu i maŋ kiliŋ. Nte niŋ ŋa musoo doolu je n ka a loŋ ko ɲiŋ mu UDP diŋo le ti. UDP diŋo dammaa le ka nete munku. Nete munku kuwo ka dii i ye. I ye a moyi, ali se tu yelema yelema na dulaa to taariŋ. Let's take two steps ŋa muruŋ kooma domandiŋ. Maalaŋ jamaa be ɲiŋ tubaabu duu kono jaŋ, i ye musoo miŋ futuu, a be maalaŋ kuwolu to. A ka maalaŋolu le buloolu kono jiibee, ka maalaŋolu ɲaa latomboŋ. Kabiriŋ a niŋ i taata fo kari dantaŋ, a ye a je tumoo miŋ na ite mu kewo le ti miŋ ye a loŋ ko i buka a ke a ye. A maŋ futuu i kamma Ala ye de. A futuuta le pour ka a expect ko a be baluu noo la jaŋ ne. Kabiriŋ a ye a je komiŋ ko a buka a soto noo jee wo ɲaama, a ye maalaŋo doo je miŋ bota naŋ German, Holland, Poland, Sweden, Denmark, Holland, Norway, a ye a je maalaŋo doo naata. Kabiriŋ a ye jiiberoo ke a je wo mankutoo to, wo ye a jikindi kuwolu miŋ na, saayiŋ a felenta a lafita ka saayiŋ communication o be doolu kaŋ ne i niŋ a teema. Maalaŋ musoo niŋ communication o doolta i niŋ a teema, sala a be koleeriŋ dulaalu to. Wo to a niŋ doo le be jaakaariloo kaŋ saayiŋ. Yes. N na Gambian musoo, niŋ a be interest miŋ na, niŋ a la interest bota ite kaŋ, i ka a understand, i ka a feel le through the communication. I ka a feel le through the communication. I ye maala musoo doolu muta le jaŋ ne, i ye konomaa. I ye maala musoo doolu muta jaŋ ne, i ye ɲokodee. Maala musoo doolu bi jee le buka sii noo kewo la kurutoo kooma. Ite ka tara tubaabu duu kono jaŋ ne, puru a ye finti 2 minutes, i ye a maa taa, a ko a be nuŋ laariŋ ne baŋ. Wo sooneyaata. Niŋ i ko i be diyaamu le ko, bari somebody, niŋ i ka poteŋ kana soboo dundi moolu la kuwolu to de. Hani de, sobi kuu te jee. Jamfa jaŋ futuwo la nature, n ka wo le programoo samba naŋ. Niŋ a ŋaajita a kuŋ kaŋ jee, niŋ a tilinta a kuŋ kaŋ jee to, wo te ntolu la problème ti, ntolu be diyaamu kaŋ ne pour a favor of some peoples. Muŋ ne mu a ti, ali jamaa baalu bi jee, ali la musoolu felenti be kandaanoo la. A ye maalaŋo doo le soto, a niŋ a baamaa kafuta ɲoo kaŋ. A ye maalaŋo doo le soto, a niŋ a baamaa kafuta ɲoo kaŋ, muŋ ne mu a je. Saayiŋ futuu baŋo, family maŋ lafi puru i ye i suutee jee de. Bari i be lafiriŋ puru ka dindiŋo patronize ka a bondi jee ka taa a dii dulaa doo to. Wo le be jee di. Wo le be jee di. Puru ka futuu Ala kamma, wo le buka soto saayiŋ. Kewo ka naa le Ala kamma, a ye lafi ka i futuu Ala kamma. Bari i ka a je le musoo doolu bi jee, wolu la family daa te jee. Musoo le faŋo mu business woman ti. Family doolu wolu beteyaata le nak. Wolu beteyaata le. Wolu daa te jee. Bari musoo faŋo, wo le faŋo habuta. A niŋ maalankaa taa, a ye bo jee, a ye wo maalankaa cika, a ye bo jee, a ye taa wo maalankaa, a ye bo jee, a ye maalaŋolu la nombaalu jurumaa le telefonoo kono. Niŋ a niŋ miŋ ye a diisaa, niŋ a niŋ wo taata, niŋ a ye ɲiŋ doŋo buloo kono jiibee, a niŋ wo ye taa. Ali jamaa baalu be ɲiŋ Afrika kono jee to. Ali jamaa baalu be ɲiŋ Afrika kono jee to. I keemaa felenti. I ye problemoo doo le cika, i sembeta wo la puru ka ate jamfaa ka taa dulaa doo to. Wo bee mu ɲaa la tomboŋ. Puru i ye suu kononkoo je, wo ye maalaŋ musoo buusaa a bulu. No, a ye maalaŋ musoo bondi maalaŋo bulu. Wo maŋ sooneyaa. Wo maŋ tara wo era to, maŋ tara wo era to. Maalaŋ musoo ka bo maalaŋ ne, a ye taa maalaŋ. Maalaŋ musoo bota bataa miŋ kono, a buka muru wo to. Niŋ a be bo la ka bo maalaŋ, a ka taa maalaŋ ne. Wo le be jee. Niŋ a be bo la maalaŋ, a ka bo maalaŋ ne ka taa maalaŋ. Bari a buka bo maalaŋ, a ye taa suu kono siilaa kaŋ. Suu kono siilaa niŋ wolu le ye a dati. A bota wo to a taata maalaŋolu yaa. Wolu le 5 euro niŋ 10 euro niŋ mobile ndiŋolu minnu faŋolu hamoo dundi a la. Saayiŋ a lafita ka bo jee le ka taa jana miŋ ka kumoo doo fo a ye, ɲiŋ maŋ miŋ fulfill. Wo le ye a saabu musu barikariŋ sotoo a ka koleyaa. Potoo le mamanta jiyo kono. Duuroo be everywhere. Bari saayiŋ ɲoo neenee be ɲiŋ internetolu kono. Ka taa ka musoo cika naŋ internet, ka kewo cika naŋ internet. Ɲiŋ geemoo, a ye kewo wati le, a maŋ musoo wati de. Ka ite cika naŋ internet, m be i konomaa la le. I la friend jelu le bi jee miŋ la futuwo le banta, i be Afrika. I futuuta maalaŋolu le. Maalaŋ musu jelu le bi jee miŋ ye a loŋ ko i niŋ i diŋolu be siiriŋ. Maalaŋo buka loŋ. Kewo ka a ɲoŋ kewo ɲaajiyo fita le. Haa, kewo ka a ɲoŋ kewo ɲaajiyo fita le. Maalaŋ musoo doolu be kandaanoo la, i maŋ i kaŋolu soto noo, i te a soto noo la. Because wo maalaŋo ye a feel like komi ko i be a use kaŋ ne. Wo maalaŋo ye a feel like komi i niŋ doolu be kacaa kaŋ. I niŋ a be jeenoo ke la le de. Bari a te i kaŋo dii la i la wo ɲaama. Family doolu bi jee, wolu ka a je le ko n daa ti jee. Jaŋ ntolu taa baŋ na. Niŋ a maŋ i kaŋo dii i la, ntolu taa baŋ na. I be sakiriŋ kono to. Maalaŋo ye a loŋ ko kat n na musoo i be a jeene kaŋ ne de. Bari nte fanaŋ te a kaŋo dii la a la. A be sakiriŋ kono to. Futuu buka siri bari a ka taa a la jeenoo la. Wo le ye a saabu maalaŋo doolu bi jee komi ŋa miŋ fo previously. Niŋ i be musoo futuu la, musoo jiibee miŋ mu i kuntakiɲoo ti. Kana musoo jiibee because of ite be tubaabu duu. Maalaŋ jamaa be ɲiŋ tubaabu duu sansaŋ kono, German maalaŋo. I ke kuwatu very dangerous. German maalaŋo. Wuliyaa mu a la mecoo le ti. Cosaanoo le mu wo ti. Ka i tiba wuliyaa la. Ka tiika, tiika duniyaa kono ka taa saɲoo la. German maalaŋo le ye wo noo a bee ti. German maalaŋo. Angleterre maalaŋo, wo maŋ kuu jamaa loŋ noo wo la kuwo la. Bari German maalaŋo, m be jaŋ ɲaameŋ. Because jaŋ na living nature, m be jaŋ koto ɲaameŋ, m be jaŋ kono ɲaameŋ. I know it. Nte mu kumandaŋo le ti jaŋ. Ŋa jaŋ na baluwo loŋ ne. Jaŋ na luwaalu ŋa i loŋ ne. Maalaŋo ka taama ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ɲaameŋ, ŋa a loŋ ne. Italy mu n na koridaa foloolu to, n dunta a niŋ daameŋ na. Puru Italian maalaŋo le ka musoo futuu 1 year. A ye a samba within 6 months time. A ye a bula, a ye musu doo futuu, woto a ye musu doo kuntu a samba naŋ. Italy maalaŋo ka musoo halaki le. Kiliŋ kiliŋolu le be jee minnu ka i la musoo muta bulu fula. Kiliŋ kiliŋ. Wo fanaŋ a ye musoo tomboŋ muntoo la, a tomboŋ ɲaadii le. Itali maalaŋo la futuu kutoo ka naa jayi. Musu fula futuwo diyaata a ye le saŋ kiliŋ kono. Itali maalaŋo puru wo ye naa maala yaala a la musoo tu suwo kono, a ye taa a la internet musoolu nooma, wo sooneyaata a bulu le. Bari Jaaman maalaŋo, ite ye coosaan wo coosaan loŋ Itali maalaŋo taarambuloo to musoo la halakoo to, jeenoo to, Jaaman maalaŋo mu a la seefoo le ti, aniŋ a la kumandaŋo. Niŋ ate mu alikaaloo ti, Jaaman maalaŋo mu kumandaŋo le ti. Ŋa a loŋ ne, kana jate, nte ka sii kenoo le to ŋa lipa wo to jaŋ. Moo le bi naa jaŋ miŋ be n against la. I te n against la, i ye a loŋ ne n ka miŋ fo. N be ɲiŋ diyaamoo miŋ na teŋ, jamaa baa bi jaŋ ne, i la musoolu ye a loŋ ne kat n ka miŋ fo. Ɲiŋ maalaŋ fuloolu, Jaaman maalaŋo niŋ Itali maalaŋo, i la musoolu ye a loŋ ne n ka miŋ fo, itolu faŋolu ye a loŋ ne n ka miŋ fo. N batu fo moo doo ye naa nataaloo saki ɲiŋ TikTok kono jaŋ, a ye nonsense o fo nte ma. I be a je la i be bori la jee, i bi taa i be comment la jee. Because i be kamfaariŋ ne ŋa ɲiŋ Jaaman maalaŋo niŋ ɲiŋ Itali maalaŋo miŋ fo. Moo doo be naa nataaloo saki la ka n attack. I bi taa la i be comment la jee ka n neŋ. Because i buka n neŋ de direct de. I ka tara kamfaariŋ kamma kuwo doo la le. Niŋ moo doo ye n saki kuwo doo la, itolu la haajoo te daameŋ, i si taa jee to ka taa n neŋ jee, komi wo ye i dimi le. Wo a tara wo maŋ i dimi de. N ka ɲinnu minnu fo, i ka wo le seefu i konoo kono. Puru niŋ n na kuwo maamanta dulaa kaari ti, i ye taa i ye n neŋ jee. A be wo le ɲaama. Nte buka faniyaa fo. Itali, niŋ musoo be Afrika, aniŋ Itali maalaŋo be futuwo la, a fo a ye ko Samba Dee ka miŋ fo, wo le mu tooɲaa ti. N maŋ a fo futuu kutoo ti. Futuwo miŋ taata 6 months woto 1 year time. A fo a ye ko i niŋ i keemaa be ɲoo ɲaadii le. Samba Dee ka miŋ fo, a ko Itali maalaŋo futuuɲooyaa koleyaa le mu. Ka musoo use ka a dompo, a ye a noo. Sanji kiliŋ kono ka musu fula sindi, a ye a noo. Aniŋ ka taa a la internet musoolu nooma, niŋ a taata maala yaala musoo tu suwo kono, a ye a noo. Aniŋ ka a la musoo dictate ka a bundu hatala ka kuyaa muta a fee, a ye a noo. Suu kono maala musoo ɲininkaa, a be a fo le ko, n ko, a fo le maŋ diyaa. Ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ platform ti jaŋ musoolu ka sii daameŋ i ye i la kamfaa daalu yitandi. Ntolu bee be laariŋ n na buŋo le kono. Samba Dee ka miŋ fo, nte te haaɲi la ka taa banta ŋa a yitandi ko nte le mu wo musoo ti, n fanaŋ be bataariŋ jaŋ ne. Bari n be deyiriŋ a kaŋ ne, Alamaa suturoo mee la. I ka maala musoo je Afrika le, Itali maala musoo je Afrika le, a be siiriŋ. A be a ɲiŋo jaa la. I ko, he, ite kay, mashallah. Ite keemaa be topatoo kaŋ ne. A be a keemaa sutura la niŋ wo smile la. Niŋ a siita suwo kono a ka kumboo le. Itali maalaŋo musu fula futuwo, a ye wo noo baake. Internet musoolu jurumaa a la telefonolu kono, niŋ a naata maala yaala, a ye taa jeenoo la, a ye wo noo baake. Ka musoo jikindi, ko a be i futuu la, a ye naa a ye i use, a ye i dompo, a te i futuu la, a ye wo noo baake. Itolu la buloo le mu wo ti. Bari niŋ a naata Jaaman maalaŋo la, wo le ka i tiba Jaaman na, ka lafi ka Jaaman too ɲiŋ use, ka Italinkoolu dooyaa, kaatu la Itali mu, Itali mu tubaabu duu, Itali mu Afrika, ntolu be Jaaman ne, boy, Deutschland. Ka lafi ka mini wo too la, ka wo too warandi, ka biti wo too ɲiŋ koto, ka a faŋ ke maalaŋ baa ti. Fake life le diyaata ntolu ye, ntolu Jaaman maalaŋ boys, fake life rek. Wo noŋ ka musoolu le use ka i dump. Itali be fara kaŋ ɲaameŋ tentiŋ. Itali maalaŋo la musoo, wo ka bataa le. Konkoo ka wo faa suwo kono le. Musu fula futuwo le ka diyaa a ye. Ka taa ka internet musoolu konaŋ ka i ke a la telefonoo, niŋ a naata Gambia, jeenoo doroŋ. Bari niŋ a naata Jaaman maalaŋo la, Jaaman maalaŋo fake life le diyaata a ye. Hani a tara a la salary faŋo buŋo le ka a bee suusuu, tax be laariŋ a kuŋo kaŋ. Biloolu be lipariŋ a la buŋ kono. A si a faŋ ke ko ate be dahaariŋ de. Puru ɲiŋ kamma musoo si a miira ko ɲiŋ mu maalaŋ fooriŋo le ti. Wo a tara a be bataariŋ. Ŋa ɲiŋ miŋ bee fo teŋ, ɲiŋ nteŋ faniyaa ti de. Yes. I ye a loŋ, moolu ka tara ɲiŋ social media kono jaŋ, i buka haaɲi ka tooɲaa fo maalaŋ kuwo to. Niŋ i ye kumoo fo maalaŋo la kuwo to, i ye i neŋ, i ye i neŋ, i ye i neŋ. Muŋ ne ye a saabu niŋ Samba Dee diyaamuta maalaŋ kuwo la, i buka a neŋ? I be moo je la a be America, a diyaamuta maalaŋo la kuwo la, woto a be England, woto Germany, woto Sweden, woto France, niŋ England, anywhere. I be diyaamu la maalaŋ kuwo la, i be a je la bosoolu be i attack la. Muŋ ne ye a saabu niŋ Samba Dee diyaamuta maalaŋ kuwo la, i buka n attack? Moo si haaɲi jaŋ miŋ be loo la ko a be maalaŋo le dimoo to la jaŋ. I ye a jiibee i be a attack la ɲaameŋ. Waaye muŋ ne ye a saabu niŋ nte diyaamuta i buka n attack? I ye a loŋ ne ko i la ɲiŋ cosaanoo nte le ka tantaŋ kosi i ye. N niŋ i bee mu maalaŋo le ti. Ɲiŋ kordaalu kono, nte jiyaata ɲiŋ kordaa fuloolu bee le kono. Ŋa n na baluwo loŋ jaŋ ne. I nene te ja, Itali musoo, Itali maalaŋo, a la musoo be Afrika. Futuwo ye tambi 1 year la. I ye a tara a be a la futuwo kono, a be kontaandiŋ. A ko n futuuta ɲiŋ dulaa to le, bari n be kontaandiŋ. Wo kiliŋ kiliŋolu i be minnu je la jee ko i be kontaandiŋ. Saatee muumee, saatee si wara ɲaa wo ɲaa. I be Italian musu kiliŋ, i be Itali maalaŋo la musoo je la, a be happyriŋ. The rest bee be kumboo la. I ye taa saatee baa doo to, i ye kiliŋ tara, wo be happyriŋ. The rest bee be kumboo la. Puru Itali maalaŋo la musoo konoo ye faa a la futuwo kono, a be kontaandiŋ, a be alhamdulillahi, Ala tentoo la jee. A maŋ siyaa. Kiliŋ kiliŋ saatee, entire saatee bee. Because ŋa i loŋ ne. Musu fula futuwo diyaata i ye. Ka taa musoo la nombalu koo internetolu kono ka pretend ko ate maŋ futuu. Aniŋ ka a yitandi musoo doolu la komiŋ ko nte faŋo maŋ happy, m be musu fula kuwo le to. Musu fula futuu kuwo diyaata i ye. Sanji kiliŋ kono a si musu fula sindi. Woto sanji fuloo kono a ye musu fula sindi. A ye musoo doolu soto, a ye taa jee noo la saatee kono. Itali maalaŋo la musoo, a ka a bula koridaa kono, ate faŋo ye taa jee noo la. German maalaŋo fake life loŋ. Jaŋ ntolu la tax, government ne ka a bee taa. Domandiŋo miŋ ka tara m bulu, ŋa tara smile kaŋ, ka m faŋ ke moo baa ti, warata m be suffer kaŋ. Wo nteŋ fake life ti? Wolu le ka naa i ka ali jiibee ɲiŋ internet kono, ite ka a miira ko ite niŋ maalaŋ barakariŋo le benta. Wo maalaŋ barakariŋo, wayi. Ate a faŋ fo le, moo buka a faŋ jalayi. Moo buka a faŋ jalayi. Of course. M be jaŋ jameŋ. Niŋ i taata, niŋ maalaŋo doolu faŋ, maalaŋ musoo doolu bi jee, wolu niŋ ɲiŋ Sweden maalaŋolu le be futuuriŋ ɲoo ye, wolu niŋ ɲiŋ Angleterre maalaŋolu le be futuuriŋ ɲoo ye, Norway ɲoolu, America ɲoolu. Tumandoo wolu fanaŋ niŋ keemaalu teemoolu, wolu i sondomoolu ke be a fo la, Sambadi, ite Italy taa le fo, i German taa le fo, wallahi. Sambadi, ɲiŋ mu Europe maalaŋolu bee le ti tu. Bari minnu garaawta a baake, wo le mu Italy niŋ German ti. Italy niŋ German. Wo le mu Italy, fake life. I lafita wo loŋ na. German maalaŋo. German maalaŋo fake life mu a la cosaanoo le ti. A ka wo ruyi le a haaboo. Niŋ i diyaamuta teŋ, a ka maalaŋolu tookuyaa, m buka maalaŋolu tookuyaa. Nte ka tooɲaa le fo, miŋ be keriŋ ka wo le fo. Yes, truth shall set us free. Ŋa tooɲaa fo, kafoo ye janjaŋ. Mitinoo meeta, mitinoo meeta, miŋ ɲanta fo la, niŋ m maŋ wo fo, mitinoo te janjaŋ na. Wo le be jee. A kuyaata moo woo moo ye, i be ke la ɲaa-wo-ɲaa, i ke wo ɲaa. Bari i be jaŋ ne, i be kamfariŋ. I be batu la le fo niŋ, misaali fee, ŋa kuma fo artist kaari la karoo la. Woto ŋa kuma fo politician kaari la karoo la. I be a je la, i bi taa la jee, i be a tandi la ko a ruuta, a ruuta, ɲiŋ nte ruute, nte maŋ kuluubaliyaa. Nte ka tooɲaa le fo. Bii moolu niŋ i ye tooɲaa fo, i ka i labeŋ le ko i kuluubaliyaata le. Nte maŋ ke moo kuluubaliwo ti. Nte kuluuta le. Kabiriŋ n kuluuta, n fetenta ŋa duniyaa suutee tumoo miŋ na, n neŋo ka m bo. N taata daajikoo doolu karaŋ ne puru ka a soso n kono kono ka n faŋ kanta. Puru ɲiŋ kamma niŋ n futata situationoo doo to, niŋ ŋa jee lipa, n se wo daajikoo fintindi puru ka loo kuu ali ye. I ye moo woo moo je a dadaata le. Gambian alifaa ka a diŋo dadaa le. Niŋ diŋ wo diŋ tiɲaata, ate lafita ka tiɲaa cika. Bari nte taata daajikoo doolu karaŋ ne puru ka loo kuu. Any situation, niŋ ŋa daa wo daa konkoŋ, n se loo kuu noo ŋa ali bataa le naa. So niŋ ali be labeŋ la ko n kuluubaliyaa, n kuluu, wo tuta ali bulu. Bari miŋ be keriŋ m be wo le fo la. Bii n na musoolu ka attract ntolu le la. Itolu fanaŋ, i taata i la nataaloolu yelemandi. I ye a kola, i ye a nete munku, i taata a saki internetolu kono, n ka i inbox. Niŋ n ka naa n ka muŋ ne fo ali ye? Nte be musu kende ɲinoo le la. A ye i la WhatsApp taa, aniŋ i be kaccaa kaŋ, a ko a ka naa Gambia le. A ko a be musu kende ɲinoo le la. I ye i faŋ ke a ye musu kendoo ti. A fanaŋ ye a muta i fee. Bari a la missionoo, a la ŋaniyoo mu miŋ ti, ite maŋ wo loŋ. Wo musu, wo ye ite loŋ muntoo le? A ye i la kendeyaa loŋ muntoo le? Taf taf a ye i futuu. Niŋ a ye i futuu, niŋ a naata, aniŋ i ye honeymoon ke. Niŋ a ye ticketoo kuntu, a seeta naŋ tumoo, within 6 months time a ye yelema. I yelemata musu jelu le bulu jaŋ? I ye a loŋ? I maŋ a loŋ. A be tenting. Because maalaŋo doo be jee, wo la tubaabuduu, a ye wo le use ka musu kaari futuu. Musoo doo be jee, a ye a futuu, niŋ i ye musoo jiibee a la classicness, i ka a loŋ ko kati ɲiŋ maalaŋ kaari, niŋ ɲiŋ be Afrika jaŋ, a te ɲiŋ musoo soto la. Maalaŋ jamaa be ɲiŋ tubaabuduu sansaŋ kono jaŋ. Niŋ i be Afrika, i ye musoo miŋ futuu, i ye a tu Afrika, niŋ i be jee, i te ɲiŋ musoo soto la. Bari i ye tubaabuduu le use. Ali la futuwo kodoo le ye a muta. Niŋ i buka a kaayi, ite hakkiloo ka a je le ko maalaŋo doo le bi naa buusi la i bulu. I ka tu kodoo kii la a ye, i ka tu kodoo kii la a ye, i ka tu kodoo kii la a ye. Musoo doo be jee, hani a maŋ i daani, i ka a kaayi le. Musoo doo be jee, i si a samba naŋ tubaabuduu, a maŋ i mooriyaa faŋ. I be a samba la naŋ tubaabuduu le. Haketu, ɲiiɲaa doo foorita le fo a kuliyaata. Maalaŋ jamaa bi jee le musoolu samba naŋ jaŋ. Niŋ i ye wo musoo jiibee, i ye wo maalaŋo jiibee, i ka a loŋ ko ɲinnu maŋ ke class kiliŋ ti. Musoo be lookuuriŋ, dulaa bee be kendiŋ. I taata wo cika, i ye wo samba naŋ jaŋ. Fo i ye a loŋ a be feŋ ne fo la i ye. Niŋ a dunta jee rek, i be a je la a yelemata. Niŋ a yelemata, yelemoo doo bi jee is an alert. Because the frequency network system ye miŋ soto a be connecting a bala. Niŋ a yelemata ite ka a loŋ ne. Niŋ a be yelema la i ka a loŋ ne. Niŋ a ye control i ka a loŋ ne. Diiroo doo bi jee i ka a ke musoo ye. Diiroo doo bi jee i ka a dii musoo la. Niŋ moolu maŋ i ke ko i be a fo la a ye i mooriyaa, a maŋ i mooriyaa. A maŋ i mooriyaa. Because i ye i faŋ fintindi a ye ɲaameŋ, i ye i faŋ ke koditiyo le ti. I ye i faŋ ke moo le ti miŋ ye a loŋ ko daa ite buka laahidoo baayi. Niŋ i ye i faŋ siti mankutoo doo kono, musoo ye jikoo soto, a ye i kanu wo kaŋ. Ite faŋ hani a maŋ i daani, ite ka a kaayi le, because ite ka a je le ko, ɲiŋ ye expectationoo miŋ soto n na karoo la, aniŋ kabiriŋ n fintita a kaŋ, n ka kumoolu minnu fo a ye, a ye n muta miŋ ti. Niŋ n ko n be n buloo bula la, a be a fo la nte mu kee wuloo le ti. So wo ye a tara i mu kee feekiriŋo le ti de, bari i ye i faŋ ne siti. I ka kuwo doolu ke a ye, moolu ka a miira i ye i dookuu le. I maŋ i dookuu de. Ite ka wo ke a ye le because i ɲaa be looriŋ feŋ ne kaŋ a baloo bala. Ka taa ka musoo cika naŋ Afrika ka wo samba naŋ tubaabuduu jaŋ. Ka musoo bondi naŋ Afrika ka a samba naŋ. N maŋ a fo ali kana ali la musoolu bondi naŋ Afrika ka i samba naŋ jaŋ. Bari musoolu be jaŋ ne mennu ye a loŋ ko wo lipa. Kewo ye i bondi naŋ Afrika, a ye i samba naŋ jaŋ. Kabiriŋ a ka i bondi Afrika ka i samba naŋ jaŋ, a maŋ diyaa a la family moolu ye. A ye i bondi naŋ Afrika, a ye i samba naŋ jaŋ, i ye a jamfaa. Wo le mu ti ko i taata i ye a damage, i ye a jindi a la family teema, wolu faŋolu ye a ɲafu. Ka a fuufuu, ka kumoo bee fo a ma. Musoo is very dangerous. Musoo is very dangerous. Seetaanoo le ka ate taamandi. Seetaani ka buka kontaani noo feŋo niilamaa baloo kono, miŋ tambita musoo ti. Wo le ye a sabu muŋ ne mu a ti, ate mu jooraŋ kendoo le ti seetaanoo ka miŋ taamandi noo a ɲaama. Wo le ye a sabu muŋ ne mu a, hani seetaanoo maŋ duŋ a kono, ntolu se n na kodoo dundi jee, n se wuli a la kuwo kamma, n se bitiŋ bitiŋ ɲaamoolu kono, n se faniyaa fo, because ate baloo faŋo bala, seetaani be suulariŋ jooraŋolu miŋ na hadamadiŋolu bala, 75% wo bee be tampuriŋ musoo le bala. Wo le ye a sabu a ka kontaani noo musoo le baloo kono, diina kewo ti. Kee jamaa baa bi jee, i ka i la ɲiŋ tubaabu duu le use, i ka taa musoo doo cika feŋ ko ɲiŋ maŋ ke i la class ti. Moolu ka i deeyaa kaŋ ne bari i ka a loŋ ko ɲiŋ maŋ ke i la class ti. Ate faŋo ka a loŋ ko ite maŋ ke a la type ti. A teeroolu faŋolu ka a fo a ye ko ɲiŋ maŋ ke i la class ti. Bari kabiriŋ a ye i mankuto je, a ye a loŋ ko kati ka a soto ite bulu a be sooneyaa la le. Ka a taamandi a be sooneyaa la le. A ye a faŋ dii i la. Wo ye a tara a niŋ a teeroolu kaccaata le ko m batu ŋa duŋ doroŋ. Niŋ nte dunta, a se koyi. Saafunoo te maabee la. Kewo doolu bi jee i be laariŋ miŋ kono suturoo le mu. I la musoo ye siti fanturoo to, a be i threaten kaŋ. Ka a yitandi ko niŋ doo naata nte ŋa finti. Niŋ i ye doo futuu nte ŋa i bula. Because of muŋ noŋ, i ye miŋ bee ke a ye saayiŋ a ye i threaten ne. Ite ka miŋ je wo le mu ti ko ŋa miŋ bee ke i ye, m maŋ lafi ka lose. Saayiŋ a ka muta silaŋ niŋ ŋa doo naati i bi taa la le. So i maŋ a je i ye miŋ bee ke a ye, m maŋ lafi ka perdi. Wo le ye a saabu saayiŋ i maŋ haaɲi a la. A ye i la controlling key part le loŋ. A ye jee le muta silaŋ. Ali ali la musoolu tu Afrika. Musoolu minnu be keemaa jamfaa la, i be jaŋ ne. Musoolu minnu ye keemaalu jamfaa, i be jaŋ ne. Musoolu minnu mu jamfantiŋolu ti, i be Afrika le. I be i samba kaŋ naŋ ne. I ye a loŋ musu jelu le ye a keemaa jamfaa ɲiŋ tubaabu duu kono jaŋ? I ka naafikoolu moyi. Haa, niŋ i ye a je musoo ye i bo a keemaa to, kewo le mu, bari musoo maŋ lafi ka i bo a keemaa to, wo nteŋ tooɲaa ti. Wo nteŋ tooɲaa ti. Ɲiŋ diinoo laata miŋ na tentiŋ, i ye right dii kewo la le. Ɲiŋ musoo faŋo janniŋ a be futuu la ɲiŋ kewo ye, a ye diinoo la right loŋ ne. Kabiriŋ moolu be i futuu kaŋ, i sonta diinoo miŋ tooyaa la ka i futuu ka i sindi, wo diinoo ko, moolu se musoo ɲini noo naani, ite ye wo loŋ ne. Hani a tara i keemaa maŋ wo fo ite ye, bari i be laariŋ diinoo miŋ na a be jee le. A maŋ ke ko a taata jeenoo la, a maŋ ke ko a ye ite soto naŋ jeenoo le kono. A ye i futuu Ala miŋ tooyaa kamma, a ye i sindi. Ka futuwo ɲiniŋ Ala tooyaa kamma, aniŋ ka soŋ interest kamma, a maŋ kiliŋ. Ɲiŋ musoolu minnu ka futuu moolu ye, i ka futuu interest le kamma, i buka futuu Ala kamma. Niŋ a ko a be musoo futuu la, muŋ ne ka kuu ite ye wo kuwo to? Anduŋ i laata diinoo miŋ na, wo diinoolu faŋo ye wo arrange. Ate maŋ a arrange. Niŋ a tara ate le ye a arrange, a ye a ke musu naani ti, one can say i be a fo la ko no, nte soŋ na. Bari ite be duŋ kaŋ futuwo miŋ kono, futuwo be looriŋ diinoo miŋ tooyaa la, wo diinoolu wo bee arrange moolu ye. A ye i samba naŋ tubaabu duu jaŋ. I lafita a jamfaa la. A ye miŋ bee noo ite ye, i lafita ka a jamfaa. Kewo ka a ɲoŋ kewo ɲaajiyo fita le. Musu wo musu ye a bondi naŋ Afrika naata jaŋ, a ka a bee jamfa le, a ko a bi taa. I ye ɲiŋ kodoo je le, hadamadiŋo le ye a invent. Kodoo. N na kalipee be jamfariŋ ne. Hadamadiŋo le ye a invent. Kodoo, Ala maŋ a tunkaŋ. Ala maŋ kodoo dadaa. Hadamadiŋolu le kodoo dadaa. I ye sayinoolu niŋ pirintoolu niŋ nombalu ke a bala. I ye ɲiŋ kodoo je le, seytaanoolu le be bitiriŋ a kooma. Kodoo la ink, aniŋ a la glitter, aniŋ the serial code number. Jumaalu le taa mu? Let me try to bring some parts here puru ka a dundi programoo kono ka i konoo kono fanundi a la. Puru ɲiŋ kamma ka a yitandi ali la ko kewo ka a ɲoŋ kewo ɲaajiyo fita le. I la musoo ye a samba naŋ tubaabu duu jaŋ, ko a be nonsense la. Kana feŋ fo de, a bula. Niŋ a lafita a ye taa, a la feŋolu bee paak a ye taa. Kewo ka a ɲoŋ kewo ɲaajiyo fita le. Ɲiŋ kodoo, jumaa le taa mu? It's a satanic movement. Illuminati. It's a family team. Baphomet be jee le. Illuminati be jee le. Scientology be jee le. Freemason be jee le. Ɲinnu le mu family ti, minnu ye a loŋ ko itolu le duniyaa control. Technology, ɲiŋ telefonoo niŋ ɲiŋ computer le, itolu le ye a systemoo ɲiŋ control. The network frequency, satellite system, itolu le ye a control. Kodoo la ink niŋ a la glitter niŋ a la serial code, itolu le ye a control. Itolu le taa mu school systemoo ti, aniŋ doctrine system niŋ politique, government. Itolu le taa mu. I lafita banku wo banku ye ke ɲaamiŋ, i be ke la wo le ɲaa. I maŋ a je faramasiŋo to, niŋ i taata jee to, faramasiŋo la symboloo, sayinoo, I buka saa je a kuŋo lonloŋ tentiŋ. Boori kese waafi dulaa faramasiŋo to, i buka a je plus signoo ka tara faramasiŋo to, bari saa bi jee a ye a kuŋo kontoŋ teŋ. Muŋ ne ye a saabu faramasiŋo to saa le ka tara jee? Ŋa wo programoo samba nuŋ jaŋ ne. Because muŋ noŋ, seyitaanoolu le taa mu, lopitaanoo be marariŋ seyitaanoolu le bulu. Ɲiŋ peŋolu niŋ ɲiŋ boori kesoolu ka miŋ miŋ, itolu le taa mu. I la boori kesoolu, i ka i sikiyoo le tubaabuduu jaŋ, boori kesoo siifaa bee buka finti jaŋ. Boori kesoolu minnu be finti la i be jee le, minnu be tu la bankoo kaŋ jaŋ i buka lafi a ye finti, wolu fanaŋ be jee le. Because they control hospitality, the health care system. Itolu le ye a control. Politikoo itolu le ye a control. School system itolu le ye a control. I ye ɲiŋ schooloo niŋ ɲiŋ lopitaanoo niŋ politikoolu je le. I ye a create le. Bari i ye kodoo bitindi ɲolu kooma. Niŋ i lafita ɲiŋ kodoo soto la, you have to work. Muŋ ne ye a saabu salary bee ka taa niŋ bank kono la, tubaabuduu kono jaŋ? I maŋ i faŋ ɲininkaa? They own the banking system. They own the hospital system. They own the politic. They own the governing system. Muŋ ne ye a saabu kodoo buka laa i buloo kono, a ka taa niŋ bank kono la? All of us, m bee be dookuwo ke kaŋ ɲiŋ evil family le. But jee dinka le, ite te wo understand. So niŋ musoo ye a samba naŋ tubaabuduu kono jaŋ, kodoo dii a ye a bula pour que a la futuwo tiisanto, a bula a ye taa. I ye ɲiŋ kodoo je le. Ɲiŋ kodoo le be a hamendi la ka a saba ka a bondi a la futuwo kono. Niŋ a bota a la futuwo kono, a niŋ dooyaa le ka taa. Because i ye miŋ bee noo a ye, wo be safeeriŋ taarikoo to le, wo be laariŋ ne. Fulanjaŋo niŋ a taata, musoolu minnu naata jee i ye i boyi keemaa to, wo taarikoo a meeta wo meeta a be janjaŋ na kenoo to. M be a jiibee la wo ɲaa le la. Moolu be a jiibee la wo ɲaa le la. A be yaayi la saatee kono, kewo ka a ɲoŋ kewo ɲaajiyo fita le. Kewo doolu le bi naa konomaa la. Anduŋ ite ye miŋ bee dundi a kunto, wo kewolu le be i ɲaajiyo fita la, i ye i sawoo londi. A bi taa labaŋ na dammaa, a maŋ wo loŋ, kumpoo le ka a fintindi. I la musoo futuu niŋ a diyaata i ye. I la musu fulanjaŋo futuu niŋ a diyaata i ye. Wo le be jee. I ye miŋ bee noo a ye ŋaniyo kaŋ, i ye a niŋ Ala tu. Billahi wala taala a te kontaani na. I ye musoo bondi zero ka a ke hero ti. A ye ite jamfaa, a taata. A kana i threaten. Musoo, niŋ i lafita musoo miŋ futuu la, a futuu. Bayiri i maŋ tara jee noo la. Musoo miŋ i lafita a futuu la, a futuu. M maŋ a fo ɲiŋ tubaabuduu futuu kenseŋolu, m maŋ wo fo de. I ye musoo bondi naŋ jarijaaroolu kono, bataalu kono. I ye a samba naŋ tubaabuduu jaŋ. A ka a bee jamfaa le ka taa dulaa doo to. Kana feŋ fo. I la kuruwo, Ala te i tu la jee niŋ i ye i jikoo sembe a la. Niŋ a ye i jamfaa, wo information be finti la, a be bori la duuma le, a faŋo be a sunkaŋo moo la ko atoolu be duuma le. Anduŋ niŋ a ye i bula a taata, niŋ a mu foroo ti, ate be a loŋ na ko kati i ye a bondi miŋ kono, niŋ i ye a samba daameŋ to, niŋ a mu foroo ti, a te suutoo sii noo la. Sabanjaŋo tuma la miŋ na a taata, kewo ka a ɲoŋ kewo ɲaajiyo fita le. Ntolu buka konomaa, itolu le ka konomaa. A meeta wo meeta. I be tara la i la buŋ kono le, i be a nimisa kaŋo moyi la bundoo kono. Had I known. Musoo ka kumpa le, niŋ a move-ta a ka tiɲaa le. Kee jelu le be sele la a kaŋ? Foloo foloo ite seleta a kaŋ, i pareeta. Kee jumaa le bi naa sele la a kaŋ? Tumandoo i maŋ a soto as a virgin. Kee jumaa le seleta a kaŋ jaŋ, niŋ ite ko ate futuu? Ite faŋo seleta a kaŋ, a ye ite jamfaa. A taata dulaa to, wo seleta a kaŋ. Wallahi a meeta wo meeta a ka paŋ ne. A bi taa la, a te wuluu noo la saayiŋ. A kiiloolu bee be tiɲaa la. A ye wuluu, woto a baloo bee ye raji. Woto kee wo kee naata, wo buka sii jee to, ka a use le wo ka taa. Because wo ka a tara kee jamaa ye a saabaŋ. Ali musoolu bula. Futuwo niŋ a koleyaata ka baŋ moo wo moo bulu, mooriyaa le ye a daa ke jee. Non, n hakkiloo ka jamfa. N hakkiloo ka jamfa. N hakkiloo ka jamfa. N hakkiloo dulaa le maa. N hakkiloo dulaa le maa. A be wo le ɲaa. Ali a bula. Musu wo musu ye a bondi Afrika, i ye a samba naŋ jaŋ. Kodoo. Hadamadiŋo le ye a tunkaŋ, it's a human inventors. Hadamadiŋo le ye a tunkaŋ. Kodoo la diyaa bula i taa. A maŋ ke i nene maŋ sele a kaŋ, fo i nene seleta a kaŋ ne. I jiita. A ka a bee jamfaa le. A bula a ye i jamfaa i taa. Kewo ka a ɲoŋ kewo ɲaajiyo fita le. I sawo ka loo. Musoo ka paŋ ne, kewo buka paŋ. Musoo miŋ be soŋ na i ma wo futuu, wo ye naa. I ye a explain a ye ko i be siiriŋ daameŋ to, moo le wututa jee a taata. Ite ye sii. Anduŋ kana jete, jamaa jamaa, miŋ ye i jamfaa niŋ doo naata, wo ka dulaa doo muta. Labaŋ i ka a fo le ko, n ɲanta ɲiŋ je la le nuŋ. Niŋ ŋa ɲiŋ loŋ nuŋ ko ɲiŋ bi naa n na life kono, tenduŋ ŋa wo cika nuŋ, janniŋ m be ɲiŋ cika la. Bari musoo ye a samba naŋ tubaabuduu, a ye i bula. Ɲiŋ tubaabuduu kono be jaŋ. Ŋa jaŋ loŋ ne jaŋ na detoo be ɲaameŋ. Musoo futuu. I lafita musu fulanjaŋo futuu la, a futuu. I ye a jiibee ite niŋ ate jumaa loŋ, a be koyi la jumaa le bulu? A futuu. N ko, kuu wo kuu i be a ke la musoo ye, a ke ŋaniyo kamma. Niŋ i ye a bula niŋ wo ŋaniyo, a buka kontaani. Niŋ i be musoo ke la feŋ ti, a ke ŋaniyo kamma. I be a jeeku la wo le to. Kana a ke because of kanoo, niŋ i ko i be a ke la kanoo ti, kanoo la interest bi jee le. Kuwo doo bi jee i be a ke kaŋ kanoo ye a daa ke jee, bari i be a ke kaŋ Ala le kamma. I ye wo ke musoo la kuwo kamma, i spenta, i ye kuwo bee ke. I ye a niŋ Ala bula. Hani a taata daa wo daa, kuu wo kuu niŋ a maa a ka tardee le. I ka je a ye kuwo doolu maa a ye tiɲaa. I ka je kuwolu minnu be a kasaara la, ka ɲiiɲaa ɲaa koto le. Because ɲamoo niŋ a be i la, i hakkiloo ka dibi le. Niŋ a dibita, i hakkiloo buka diyaa noo. Kuu fuuriŋo a ka ɲiiɲaa i ɲaa koto le. Kuu soobee a ka saŋari le. Buŋo doo bi jee i deteta a kono, ite ka wo buŋ deteriŋo i la kayiroo le be jee. Niŋ i ye wo bula i ko wo buŋ kaari le fanuta, n ka naa wo to. Niŋ i taata wo to, i la masiiboo le be wo to. I ko sukuroo la diyaa, niŋ i ye a nooma baake, sukuru kuuraŋo le ka i muta. Atolu minnu ye ali la musoolu samba naŋ jaŋ, niŋ musu fula futuu wolu be i la, i la musu fulanjaŋo futuu. A futuu. Musu fulanjaŋo futuu. Kana a saŋari de, kana a paramparaŋ, a fo a ye ko anytime i pareeta ka taa, bisimilla, i la fuudoolu ko i ye taa. Wish you all the best. I ye a bula jee wo ɲaa. A futuwo doolu bi mooriyaa le ka a daa. Nimisata. Nimisata. Hakkiloo ka dulaa le maa. A bula a ye taa. A fo a ye ko, i la fuudoolu ko niŋ i lafita ka taa. Nte kuu kiliŋ wo le ka n kamfandi naŋ kewolu la karoo la. I be musu fulanjaŋo futuu la. Musu foloo miŋ ye a loŋ ko i niŋ a be ɲoo bulu. Niŋ i ye a tara musu fulanjaŋ futuulaa le mu ite ti, a koyindi a ma. A fo a ye ko musu fulatiyo le mu nte ti, janniŋ i be a futuu la. Niŋ a be soŋ na, a ye soŋ, niŋ a te soŋ na, a tu jee. Musoo miŋ be soŋ na Ala kamma, wo be jee le. Musoo miŋ buka soŋ Ala kamma, wo le buka soŋ musu fula kuwo la. A be date kaŋ ne, wo duŋ maŋ ke Ala kuwo ti. Niŋ i ye sunkutoo doo laa a kaŋ, a be divorce ke la le. Because wo mu sunkutiyaa kuwo le ti. Alifaa te a daa bula la jee, misilime te a daa bula la jee, Ala kuu nteŋ. Wo mu sunkutiyaa kuwo le ti. Bari a be soŋ kaŋ miŋ na, wo niŋ date teŋ. A ye a la date ke jaŋ ne fo a pareeta, a ko a be futuu la. Ala ye futuwo kono arrange ɲaameŋ, a ko i ye wo bondi wo ɲaama. I be wo bondi la noo ɲaadii le? Nte ŋa problemoo soto dulaa kiliŋ ne to. Musoo niŋ i be a futuu la, niŋ i mu musu fulatiyo ti, i koyi a ma. Niŋ a maŋ i apprécier, a ye taa dulaa doo to miŋ be musu kiliŋ futuu la. Ŋa a jiibee a niŋ wo bi naa labaŋ na ɲaameŋ. Bari a koyindi a ma, puru i ye boloo kanta, nte ka lafi wo la, boloo kantoo, a seneyandi. Kana musu dundi dibi kono. Niŋ i ye a samba naŋ diboo kono, i be a fo la ko, haa, kee wuloo le nti, kee wuloo le. Wo ko seeyaa loŋ ne. Sambadii be wo le la jaŋ, ka kewolu juufara kendeke. Miŋ be keeriŋ be wo le fo la. You know, kee wuloolu be n kono le. Musoo niŋ i be a futuu la, a fo a ye nte mu musu fulatiyo le ti. Niŋ a be soŋ na wo la, a fo a ye ko nte niŋ n be musoo futuu la, n te a fo la i ko jelu n be wo le futuu la. Bari nte buka musu kiliŋ futuu de. Niŋ i ye a fo a ye wo ɲaa, a ye duŋ naŋ. Ite miŋ ye a loŋ ko daali, i ko ite maŋ lafi musu fula kuwo la. Woto i ko i be soŋ na musu fula kuwo la. Tuma la miŋ na i sonta doo dunta naŋ. Bari limit le be jee. I sonta tumoo miŋ na puru doo ye duŋ naŋ, i ka muŋ ne kibiri kabari kote ke? Niŋ a tara i be balaŋ na le, balaŋ. Niŋ i be soŋ na, kana a jiibee musu jelu le ɲanta duŋ na naŋ. Bari a ka musoo dundi naŋ, a bula a ye duŋ naŋ. Bari miŋ bi jee a ye i koyi ite ma. Kewo doolu bi jee i buka i koyi musoo ma, i ka taa i ka a futuu wo ɲaama, i ko i be musu doo naati la naŋ. Wo be ke la puru muŋ? Muŋ na i be wo ke la? Niŋ wo paramparamoolu naata, nonsense-olu naata, a ka a biti a la ko, haa, n ko n be musu fula, bari diinoo ye wo le fo. Diinoo ye wo le fo. Bari i maŋ i koyi a ma duŋ foloo. I maŋ wo fo a ye. I maŋ, wo le mu nte la problemoo ti. Bari ite fanaŋ, my sister, niŋ i taata fo i futuuta jee, muŋ ne ka ite habundi? Haa? Fo ite maŋ a loŋ ko ɲiŋ diinoo kono, kuwo bee si finti noo naŋ jee at any time. Fo ite ye a miira, ka i koyi wo le beteyaata. Tooɲaa kewo ɲanta i koyi la le. Bari ite fanaŋ ka taa miŋ kono, wo le mu wo diinoo ti, wo diinoo fanaŋ a kono be arrange-riŋ ne. Kewo maŋ i koyi, wo mu tooɲaa le ti. Bari i fanaŋ be soŋ kaŋ diinoo miŋ tooyaa la, wo ye wo musu naani fanaŋ dadaa jee le a pareeta. I boloo la, ko a maŋ i koyi i ma. Bari a fanaŋ boloo la as a Muslim, puru ka musoo futuu. Bari miŋ bee taata naata, i ɲanta i koyi la musoo ma le. Ka a je ko nte mu musu fula futuulaa le ti. Niŋ a be soŋ na, a ye soŋ. Niŋ a sonta fanaŋ, niŋ ali taata fo ɲaati, niŋ musoo bi naa, a kana a daa kaloo saba. Bari i ka musoo doolu je, i keemaalu ka a fo ko, nte de, n be lafi la ka musu fulanjaŋo futuu. Puru i se wo loŋ kabiriŋ saayiŋ. I ye soŋ wo la. Niŋ a ye i samba naŋ tubaabuduu jaŋ, a ko a be musu fulanjaŋo futuu la, i ko i be a jamfaa la wo kaŋ. My brother, a kana i batandi. A bee cika, i ye a dendi Ala tooyaa kamma, i ye a fo a ye ko bundaa fele a be yeleleŋ. Anytime i pareeta ka taa, taa. I ye a jiibee fo a be finti la le. A te finti la. Because a ka miŋ soto jaŋ, a maŋ a jiki ko a be wo soto la jaŋ ne. Anduŋ niŋ a ye i jambaŋ, a ko ate ka taa loo a faŋo ye le puru ka dookuwo ke, ka n fansuŋ kodoo soto, ka n na koridaalu saŋ, puru ka lookuu ke. Haa, niŋ i niŋ kewo faŋo be ɲoo kaŋ, stressoo le ka i faa. Bari niŋ i taata i loota i faŋo ye, i la dream i be a achieve noo la le. Because wo moo te i so la stressoo la, i bi taa le dookuwo ke la, i ye i la kodoo soto, i ye i la kodoo muta i faŋo ye, tini kaŋ, wo le ka i convince. Niŋ wo le be ate favor la, a fo a ye ko bisimilla, bundaa jaŋ, nte te ite dictate la, bundaa be yeleriŋ. I pareeta taa la anytime, taa. Niŋ a ye a tara mooriyaa maŋ a daa ke jee, a bula, bundaa be yele a ye. A ye taa, my brother, billahi. Sanji 1, sanji 2, sanji 3, i be tara la i la buŋ kono, i be Ala moyi la niŋ a be ɲoo la. Ala be i la keloo ke kaŋ. I be a moyi la Ala be i la keloo ke la. Musoo ye a dadaa le, dandulaa le ka a laa. Kewo duŋ maŋ dandulaa soto. Kewo maŋ dandulaa soto, kewo dandulaa mu ntolu kaburoo kono, i ko bii a banta le. Bari niŋ niyo be jee, ntolu ka laa bee le kono tuu. N ka musoo buutee le saayiŋ teŋ, ŋa a tamoo bee teŋ teŋ. Ŋa a ɲaadaa bee limbiri. Ŋa finti jee to, musoo doo ye n kuu, a ye n dundi a la buŋ kono. Ŋa musoolu konomaŋ, konomaŋ. Ŋa bo jee to, ŋa taa jaŋ, musoo doo ye n dundi a la buŋ kono. Ŋa musoo doo buutee, ŋa a landi konkoo kono, ŋa bundaa soroŋ. I ye n kibaaroolu moyi, ŋa bo jee, musoo doo ye n cika, a ye n dundi a la buŋ kono. Ntolu, we are blessed. Keeyaa be wo le ɲaa. N se ɲaamaatoolu konomaŋ, ŋa doloolu miŋ, ŋa baamaalu tindi, ŋa musoo doo buutee, ali ɲoŋ musoo, ŋa a ɲaa bee tiɲaa, ŋa a daa bee teyi, ŋa a ɲiŋolu kati. Hani kabi musoo doo bi naa, wo be a je la komi ko musu kaari ye a buutee, a daajikoo le ye a saabu. I ye a loŋ musoo doolu maŋ beteyaa, musoo duŋ ka faa kuwolu ke. Sakantuma ɲiŋ woodoo i ka miŋ fo ko musoo ka faa kuwolu ke luŋ wo luŋ. Wo ye ntolu faasaa le. Muŋ ne ye a saabu ŋa i buutee, ŋa i ɲiŋolu kati? Musu doo bi jee, wo te laa noo la wo la ko ntolu ka musu buutee le ke. A be n cika la, a ye n dundi a la buŋ kono. So ntolu, n na barakoo buka tiɲaa, n na bless buka lakati. Ntolu n jaabita le. Bari ite musoo, i ye diŋ kiliŋ soto, diŋ fula. Kee jumaa be sii la ite kunto? Sakantuma niŋ ntolu le ŋa ite barakandi. Kee wo kee naata i laa wo barakoo kono, a be kumboo le tu la i bulu. Ŋa i bondi Afrika, ŋa i sama naŋ jaŋ. Kee wo, i ye ntolu jamfaa, i taata i laa daa wo daa, niŋ kee wo kee naata, a ka ntolu ɲaajiyo fita le, a ka n diinoo niŋ sawoo londi. Be pare a ka maasiiboolu tu i kuŋ kaŋ jee to a ye taa. Because ate naata le a ye a tara wandi barakoo le tunkanta, a be laariŋ wo le kono. Ntolu le ŋa ite barakandi. Kewo doo naata sii wo barakoo le kono. Wo ka buujawu baa kataŋo le tu jee. Ɲamoo ka joo le, kewo ka a ɲoŋ kewo ɲaajiyo fita le. Ɲiŋ tubaabu duu kono jaŋ, muŋ ne i maŋ a je? Jeeki jamaa be yaayi yaayi na ɲiŋ tubaabu duu kono jaŋ. Jeeki jamaa be yaayi yaayi na ɲiŋ tubaabu duu kono jaŋ. I ye kee soto le? I maŋ kee soto. Doolu taata feeyaa la le fo i fuusaalu bee faraŋ faraŋ. I ko i ka naa decide le pour ka futuu saayiŋ. Ite musu kanaŋ baa mendiŋo. I yaayita saateelu kono, i dunta kulopoolu to, i taata dulaa le bee to, i yaayi yaayinta kaabiiloolu kaŋ jee to, kewo doolu naata i visit, i taata doolu visit, i fenketa, i ko ite ka naa settle le ka futuu, i ye taa kee jiibee, ite niŋ meŋ be futuu la, i niŋ jumaa be futuu la? Niŋ i ye a jiibee, niŋ i ye jeeki wo jeeki jaŋ, aniŋ kee wo kee futuuta jaŋ mostly. Jamaa jamaa, ali a korosi. Kewo la karaŋo le dasata. Niŋ i ko i be diyaamu la ko somebody, kana a fo teŋ de, niŋ i ye a fo teŋ de, woto saayiŋ minnu futuuta nuŋ, fo wolu mu tooleelu ti, hani de. M be yaayilaalu le la aniŋ tubaabu duu la siloo kono jaŋ be ɲaameŋ. I ye a je le sunkaŋo miŋ be jaŋ. I ka a analyse niŋ way doo la, moolu ka a understand i ka taa niŋ siloolu minnu la. Yes, i ka a understand i ka taa niŋ siloolu minnu. Ɲiŋ tubaabu duu ka jaŋ la siloo doo le be jaŋ. Wo le ye a saabu niŋ i maŋ a je. Jaŋ kewolu i jamaa jamaa i ka taa musoo futuu Afrika le i ye a tu jee. Bari musu jelu le bi jee, musu jelu le bi jee i bondi naŋ Afrika i samba naŋ jaŋ? I ye musoo samba naŋ jaŋ, a be jamfaa kaŋ family. I maŋ react wo kuwo to. Family bee siita i ye buloolu laa ɲoo kaŋ. Ka a je komi, saa ko bari n diŋo be jee. Saa ko, well, ɲiŋ wo de, ntolu te kuu noo la jee de, haa, bari saa i dunta jee le kay. A jiibee doroŋ, i ye a jiibee i be meŋ ke noo la. Kewo doolu ye i la musoolu sambandi jee, nimisata wo le la. Kabiriŋ a be Afrika, a ye kuwo bee noo, a ye a jiitee down to earth. A ye i raayi, a ye i kenkeŋ, a ye i raayi, a ye i kenkeŋ, a ye i ke wo ɲaama fo i ye a nene, i ye a sama. Kabiriŋ i ye a sama naŋ jaŋ, a buka miŋ fo i ye Afrika, a ka wo fo i ye jaŋ ne saayiŋ. A buka miŋ fo i ye Afrika, kabiriŋ i ye a sama naŋ tubaabu duu kono jaŋ saayiŋ, a ka wo le fo i ye. Wo bee mu muŋ ne ti? Ka i threaten. Ka a yitandi ko m be jaŋ. Anduŋ wo ka a tara ite fanaŋ hakkiloo kono miŋ be laariŋ jee, wo le mu ti ko, ŋa ɲiŋ miŋ bee noo ka ɲiŋ musoo katandi naŋ jaŋ. Saayiŋ niŋ n niŋ a sonkata ɲoo la, a ka kumoo doolu fo, wo le mu ti ko saayiŋ a ka n threaten. Moolu kuninta le saayiŋ. Ka musoo bondi ka a sama naŋ jaŋ. Ka a bondi Afrika ka a sama naŋ jaŋ. I be perdi le. Kewo doolu bi jee, wolu be faa kaŋ ne, i be taama kaŋ i siŋolu la saayiŋ teŋ de, the walking dead. I be taama kaŋ i siŋolu la, i be faa kaŋ kono, i be nimisariŋ. Kewo doolu be buŋo kono, i be fitiriŋ jee le. Right now, musoo be looriŋ dulaalu to miŋ ye a loŋ ko daal a musu doolu le ka a attract. Ɲiŋ TikTok musoolu, minnu ka tu freedomolu kono, i be ɲoo baaniŋ na jaŋ, i be ɲoo saki la jaŋ, i te futuu kono, i be ɲiŋ kee fuuriŋolu le buloolu kono, kee lanfuriŋolu, ɲiŋ kee funtoolu, minnu ye a loŋ ko i maŋ i la ɲiŋ musoolu manankuŋ noo, ɲiŋ TikTok musoo jamaa baa bi jaŋ, kee funtoolu be wolu le kono. Kee funtoolu be wolu le bulu. I be yaala internetoo kono, i be kaala jana, i be cantiŋ cantiŋ ne niŋ kewolu jana, niŋ i ko i be diyaamu la. Haa, i ye a loŋ nte n keemaa ye m bula le n firiita. Kewolu maŋ kiliŋ. Kewo miŋ ye a loŋ ko daal i ye a bambu fataroo la, wo la musoo buka yaayi yaayi ɲiŋ social media kono tentiŋ. Ɲiŋ kee funtoolu minnu ye a loŋ ko daal i ye siti fanturoolu to. Wolu be futuu kaŋ laaraŋo diyaa le kamma. Wolu maŋ futuwo la barakoo faŋo loŋ. Musoo dandulaa niŋ a naanewo i maŋ wo loŋ. Musoo doo bi jee niŋ a reacta internet kono kenoo to, i si a loŋ ko konoto be ɲaameŋ, a ka wo le sunkaŋo fintindi naŋ ka a detect. Be pare maŋ naa internet taamandoo noo. I se musoo doo je, a ka ate ka a yitandi ko a niŋ a keemaa be happyriŋ. I ka muŋ ne yitandi ko a happyta? Wo le mu ti ko ali la futuwo saayiŋ, ali ka a sama naŋ kenoolu to. Ka a yitandi moolu la ko atolu be happyriŋ. Wo mu ɲiŋ ne komi saayiŋ inside out. Ŋa soboo soto le konoto be ɲaameŋ, ŋa konoto la decorationoo je le. Musoo has a limit. I la privacy kana soŋ a ye naki internet bala. Bari ɲiŋ kee funtoolaalu niŋ wolu le ka futuu. Kee funtu futuulaalu. Fo m maŋ i je jaŋ. I be yaayi la ɲiŋ internet kono i ka a miira moo miŋ ye a loŋ ko ate maroo daa to. Moo miŋ ye a loŋ ko ite mu konomaalaa le ti. Ite ka konoo le cika. Ite mu musoo le ti. Ite ka loo kooma le. I ɲanta loo la kooma le. Social media, saba jee la, silaa la. Bari i ka ali be, haa, i ye a loŋ n keemaa ye m bula le n firiita. Kee funtoo, muŋ ne naata i bula la i firii? Muŋ ne naata i bula la? Bari ite baamaa buka taa dulaa bee to. Bari a ye diŋo miŋ wuluu, wo le ka cantiŋ cantiŋ dulaa bee to. Est-ce que ɲiŋ futuwo faŋo, i maŋ ɲiŋ kewo forcer pour a ye futuu? Bari kewo miŋ ye a loŋ ko musu lambariŋo, wo le si kewo forcer a ye futuu. Woto i ye tara ɲiŋ tubaabu duu kono jaŋ, ite le ye kewo futuu ɲoo, bari ite le ɲanta futuu la. I ye taa i ye kewo tara. Bari kewo le futuuta, a ye i futuu tumoo miŋ na a naata ite tara. Of course, wo le mu ti ko saayiŋ, semboo be yitandi kaŋ ne saayiŋ. Wo le mu ti ko saayiŋ kewo le taata futuwo la. Wo le ye a saabu, kewo te musoo ɲiŋ control noo la ka a fo a ye bo social media. Because muŋ na ite le taata a tara. Ɲiŋ tubaabu duu kono jaŋ kewolu le ka i la feŋolu paaki i taa musoo tara. So niŋ ite taata, niŋ keemaa naata i tara, i be ɲiŋ social media, i be cantiŋ cantiŋ na jee, ite le ye ate futuu. A maŋ ke ate le ti, ite le ye ate futuu. Bari billahi niŋ a tara kee kuluŋo le mu, kee soobee le mu, miŋ ye a loŋ ko daal a mu kurtu dunnaa le ti, a te a la musoo bula la wanci la ɲiŋ social media kono teŋ de. Yes. Internet taamandoo ali maŋ a loŋ, atolu kenoo to, feŋ feŋ kenoo to, feŋ feŋ kenoo to. Feŋ feŋ kenoo to. Jiibee, musu jamaalu bi jaŋ freedomoo ye wo le cika, i taata yaayoo la i pareeta, i ko i ka naa decide le ka futuu. I ka futuu miŋ ye, wo be ke la taane kati daalaa le ti. Cara ŋa de mu jee. Yaayita le i bataata, i pareeta i ko i ka naa futuu, ite be kee barkariŋ soto la jaŋ. Wallahi. Kewo miŋ ye a loŋ ko a bi naa la 1 year, 2 years, a be wo le ke la ka i naa i janjaŋ. A ye taa a ye doo futuu, a ye a sama naŋ. Kewo miŋ ye a loŋ ko a bi naa, niŋ ali fasita ɲoo bulu la raŋ ka a banta tubaabu duu jaŋ, muŋ ne ka moolu kiidee fata jaŋ niŋ a maŋ ke sex ti? Wo dammaa le mu di. Musoo niŋ kewo buŋ kono jaŋ. Futuwo la siloo, a barakariŋo, a misilime futuwo kulimaa ɲiŋ, miŋ be looriŋ diinoo tooyaa kamma, a ka beteyaa noo Afrika le. Bari tubaabu duu kono jaŋ, i ye taa i ye futuwo je jaŋ miŋ kono be tenkundiŋ. Musu wo musu i ye a je a be futuwo kono jaŋ, niŋ a la futuwo ye 1 year le saŋo to, 2 years saŋo, ali a jiibee, a keemaa be musu ɲinoo la Afrika. Ite futuu je la jaŋ ɲiŋ tubaabu duu sansaŋ kono jaŋ, miŋ keemaa maŋ tara cheating na, woto miŋ keemaa maŋ musu kutoo futuu ka a sindi Afrika, woto miŋ keemaa ka a maltreat buŋ kono, woto miŋ ye a loŋ ko konkoo be a faa kaŋ buŋ kono? I jurumoolu le be jaŋ. Futuwo ye tambi 1 year la, i ye a jiibee. Buŋ wo buŋ i ye a bundaa yele jee ko kee niŋ musoolu be laariŋ konoto. Musoo ɲininkaa. A be a fo la ko, n siinaamaa hinaa i be a topatoo kaŋ Afrika. Wo doroŋ ne bi jaŋ. So ɲiŋ kee funtoolu miŋ na musoolu be yaayi kaŋ ɲiŋ social media kono jaŋ. Way, musoo en pagaille. Internetoo mu musoo bitikoo le ti. I ɲiiɲaata ɲaa wo ɲaa, musoo be internet miŋ kaŋ a tambita i ti. I ye a miira i keemaa meeta. Ɲiŋ kambaanoo miŋ ye ite inbox ɲiŋ social media kono jaŋ, wo meeta la number tu jee tumoo miŋ na, anduŋ ite maŋ ɲiiɲaa, musoo doo le ɲiiɲaata i ti jaŋ. Do you think that ɲiŋ kambaanoo miŋ ka ali la, ali ye a je ɲiŋ kewolu minnu ka ali la number cika ɲiŋ social media teŋ, i ka ali inbox. Kabiriŋ a ye ite je a maŋ i tuu noo jee, sakantuma musoo miŋ ɲiiɲaata ite ti, a lookuuta i ti. Musu jelu be ɲiŋ social media minnu lookuuta i ti, minnu ɲiiɲaata i ti? A maŋ ite tu jee daameŋ to, a si wolu tu jee. I faŋ ɲininkaa. Ɲiŋ kambaanoolu minnu ka ali la number kole kooma jee to, i maŋ ite tu jee daameŋ to, sakantuma miŋ ɲiiɲaata ite ti, i si wo tu jee. Faŋ neenee wo la. Ɲiŋ internetoo naata le pour ka moolu ke bandiyolu ti, ka ɲoo neenee. Musoolu be dookuwo ke kaŋ ɲiŋ na le. Saayiŋ niŋ African musoo doolu ka kacaa le faŋ, ali kacaa fo ɲaato domondiŋ, a ye wuli la kuwo le. I ye siti fo i je a ŋaŋ. Musoo doolu bi jee naata ɲiŋ tubaabu duu kono jaŋ, i maŋ a loŋ i ye i samba naŋ ɲaameŋ. Kewo doolu bi jee le musoolu samba naŋ jaŋ. I maŋ a loŋ i la ɲiŋ musooyaa samba naŋ ɲaameŋ. A ye dookuu le. Niŋ a diyaamuta i buka balaŋ. Haa, be nte lafita kata le i bala jee le. Nte ka sii jaŋ faŋ hakkiloo ka tara i kaŋ baake le, no. Nte niŋ n katata i bala wo faŋo be beteyaa le. Parce que musoo niŋ a be a keemaa bala, wo taa diŋ sotoo ka tara i yaa. Kabiriŋ a ye wo moyi hakkiloo kono ko haa, wo mu tooɲaa ti. Wo a tara a wulita i la kuwo la, a ye i sadaa bondi le, a ye i siti fo i jaata ŋaŋ foloo. Saayiŋ niŋ a ye kumoo fo i te balaŋ na. I fanaŋ ko haa, a ka miŋ fo a ye sense make le ti. Wo a tara wallahi jaraɲoolu ye i saabaŋ jee le. Jaraɲoolu le selita i kuloo kaŋ. I ye i siti fo i jaata. Musoo doolu be jee, ite ye i la musoo samba naŋ jaŋ. I ye a samba naŋ jaŋ ɲaadii le? I maŋ i faŋ ɲininkaa. Niŋ i ye wo fo i ko, he, sambari bari a maŋ ke a bee ti, a maŋ ke a bee ti, haa. A maŋ ke a bee ti, wo mu tooɲaa le ti. Bari musoo miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ Afrika, a be nuŋ jee, a la diyaamoo doo bi jee, wo buka i jusoo fara. Bari a naata tubaabu duu, diyaamoo doo bi jee, a ka a fo i ye nuŋ Afrika, a buka i dimi. Saayiŋ niŋ a ye a fo i ye jee, a ka i dimi. Mooriyaa be processoo le kono pour ɲiŋ kamma kuwo miŋ be ke la Afrika, wo ye ɲiiɲaa i tuloo kono, a ye diyaa, i kana a muta tana ti. Bari niŋ a dunta tubaabu duu kono, kuma kiliŋo niŋ a ye a repeat, a ka ke tana ti. Muŋ ne ye a saabu a ka ke tana ti? Because mooriyaa le bantambilinta i sondomoo kono. Mooriyaa ɲiŋ loota misoŋo le kamma ka ite bondi Afrika. So niŋ a be Afrika, kuma wo kuma takita ali teema, a te dimi la de. Bari niŋ a dunta, a ɲanta taa la daameŋ to, mooriyaa ye a je komeŋ kuwolu succeed-ta, a fulfill-ta. Niŋ a ye wo fo i ye, a ka i dimi. Muŋ ne a ka i dimi? Jii kenseŋo buka kumu. Ntolu yaa m be laariŋ ɲiŋ na le. Ntolu yaa a maŋ ke komeŋ mooriyaa mu kuu koteŋ, ntolu ka a je ko mooriyaa mu tarambuloolu ti, a be n na kuwolu le kono. I jamaa baalu bi jee ka wuli n na kuwolu le. Niŋ ŋa ɲiŋ mooriyaa fo jaŋ, m be lafi la kumboo la le faŋ. N sondo, n hakkiloolu ka jamfa noo. I ka bataa. No, i ka bataa. I ka kuwo doo je, i ka tara kuwo doo ka kaŋ, i ka a fo ko no. I faŋ ka a loŋ ko a maŋ normal de. Bari i buka i faŋ bondi noo a kono. Kuwo doo bi jee, i faŋ ka a loŋ ko something is not okay here. Bari i buka i faŋ bondi noo jee. Because i sondomoo ye wo le forcer ka a kerindi kuu la. I ye i sondomoo le forcer ka a kerindi kuu la. I ka kuwo doo ke, i faŋ ka a loŋ ɲiŋ te i sawoo la ti. I ka moo je le faŋ, niŋ a diyaamuta, a ye i dimiŋ, a ye i kamfaa, i ka kamfaa. Niŋ ali bota ɲoo kaŋ rek, i ye a miss. Niŋ i taata a kaŋ, niŋ a diyaamuta, i ka kamfaa. Niŋ i niŋ a be ɲoo kaŋ, i ka kamfaa. Niŋ i jamfata rek, i ka a miss. Wo nte natural one ti. Wo nte natural ti. Feŋ ne ye a daa bula jee. Kana duwaa i ye mooriyaa. Kana, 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 ali maa ŋa manta be ɲiŋ. Miŋ ye mooriyaa taama, miŋ dunta a kono, a ye i laa a kono, wo le si ɲiŋ fo i ye noo. I ka kuwo doo je le, i faŋ ka a loŋ ko it's not normal. Ite faŋ ka wo loŋ ne. Ala ke, a ka tambi i la brain kono le fast. I faŋ ka a loŋ ko no, sometimes i ka wake up le. Within, i be a fo la 2 minutes time, i be a je i sondomoo tonta koteke. Niŋ moolu diyaamuta, ite ka a miira wolu mu i la ennemi le ti. Wolu minnu be ite banta la, wolu ka a je le komi ko ite you are not normal. Bari ite miŋ be a kono jee, ite ka a miira ko no, it's a natural. Because i sondomoo ye wo le forcer ka a kerindi kuu la. Niŋ Ala maŋ i maakoyi juuna, ite ka suffer siifaa ke. I la kuu kendoo, i ka a bee le ɲaaka fayidandi moo kiliŋ na kuwo kamma. I la kuu kendoo wo kuu kendoo i be a to, mission wo mission i be a kono, financial, i ka wo kodoo bee koo jee le, i ye a dundi jaŋ. Ɲiŋ kamma rek dankor jee succeed. Anduŋ i faŋ ka tara a kaŋ ne de. Sometimes i ka a je le Ala ke, because feŋ ne miŋ ye a loŋ ko i ye i siti le, Ala maŋ i siti. I ye i siti feŋ ne tooyaa kamma. Kabiriŋ i ye i siti, Ala ka a daa ke jee le, bari a la durationo buka long. A buka jamfa. A ka i hakkiloo jeerindi le ko you have to kuniŋ. So i ka a je le i ka sobi i faŋ na ko it's not normal. Bari a buka mee de, a ka 1 minute le taa, woto some seconds. I faŋ ka a je le ko no, it's not normal, you know. A ka ke wo le ɲaama. I ka i sondomoo le forcer, ka i lafindi kuu la, forcer. I be kuu wo kuu kono, a buka important, jaŋ ne ka important. Musu jamaa baa naata ɲiŋ tubaabu duu kono jaŋ. I ye ɲiŋ kewolu siti le fo i jaata ŋaŋ. Kewo ye a saba naŋ. Kabiriŋ a dunta naŋ tumoo miŋ na, a starta ka kewo threaten, ka a yelemandi, ka kuwo doolu fo a ye. Wo le be jee de. Niŋ i ye kewo doo jiibee, aniŋ ɲiŋ musoo jiibee, i ka a loŋ ko ɲinnu maŋ ke class ti. Bari i ye naa i faŋ ɲininkaa, niŋ i mu moo ti miŋ ye a loŋ ko i kuŋo ka taama, i ko ɲinnu maŋ ke kiliŋ ti. Ɲiŋ kewo la class te ɲiŋ musoo ti. M maŋ a loŋ muŋ ne ye i boole nuŋ de. Bari ɲiŋ musoo niŋ ɲiŋ kewo, ɲiŋ musoo faŋ ka a loŋ ne ko kati ɲiŋ te n na class ti. Wo le ye a saabu musoo doolu bi jee, niŋ i ye i bondi Afrika, niŋ i ye i samba jee ka i threaten. Niŋ i ye i threaten, i buka kuu noo. Ali a stop ka taa ka ɲiŋ internet musoolu cika naŋ. Ala musoo bee te naa la noo tubaabu duu jaŋ. Musoo miŋ ɲanta naa la tubaabu duu jaŋ, a maŋ siyaa de. Kiliŋ kiliŋolu. Bari minnu maŋ ɲaŋ na naa la tubaabu duu jaŋ, i felente i ye i la futuwo le baŋ. Doolu be futuu baŋ kuwo le to. Doolu faŋolu la buŋ kono threaten ne be jee. Threaten. Kewo ye a loŋ ko kati m be laariŋ ɲiŋ miŋ kono. Niŋ minnu ye n loŋ, niŋ wolu ye n je, wolu ka a miira m be happyriŋ. No, m maŋ happy. Because n na musoo ye feŋ ne loo ɲiŋ buŋo kono, it's a timing bomb. Niŋ wo clickta tit, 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 niŋ a ko bom, kiliŋ ne ka finti ɲiŋ buŋ kono jaŋ. Bari n ka miŋ fo ali ye, wo le be jee. Kuu wo kuu i be a ke la, a ke ŋaniyo kamma. Wallahi, musoolu be faariŋ ɲiŋ society kono le. I be ɲiiɲaariŋ, i be lookuuriŋ. Niŋ a ko ate be finti la, a bula ate ye finti. I ye miŋ ke a ye Ala kamma, wo tu Ala bulu. Loo fula sali rek, i ye wo ŋaniya siti, i ye a tu Ala bulu. A banta. Ala be i la keloo ke la, i be tara la i la buŋ kono, i be Ala moyi la a niŋ a be ɲoo la. I be a moyi la a niŋ Ala be ɲoo la. Ate faŋo be a la feŋolu pack la, muru naŋ, woto niŋ a maŋ soŋ muru naŋ, a ko a be dignity le jaayi la. Ate faŋo be sii la faŋo, a faŋo ka a loŋ, a be a loŋ na ko a maŋ kontaani. Because i ka miŋ nooyaa, aniŋ i ye miŋ nooyaa a ye. I ka miŋ noo a ye, aniŋ i ye miŋ nooyaa a ye. I ye a bondi daameŋ to, i ye a samba daameŋ to. I dunta kuwo ɲinnu bee kono puru ka a barakandi. Kuu fula le bi jee. Niŋ i ye a ke ŋaniyoo le kamma, a ye a loŋ ne ko ite mu moo betoo le ti. Niŋ a tara a ye i dookuu le, a faŋo ye a loŋ ne ko kati wo dookuwo ɲiŋ, wallaahi, a juloo be joo la fo a ye seneyaa seti. I ye moo niyo forcer ka a keerindi kuu la. Ite ye taa wo ɲaama firi. Ala be i kelendi la fo labaŋ faŋo, i te laa noo la misilimeyaa la. I be a fo niŋ a ye a taa. Anduŋ kana a je teŋ, i ye siloo miŋ taa, Ala be i kelendi la le. Ka moo niyo forcer ka a keerindi kuu la. Ka i samba banku to banku. Ali wo musu siifaalu, wo musu jamaa baalu be jaŋ ne, i be n jiibee kaŋ, i ka n jiibee, i ye n loŋ. Niŋ n ŋa ɲiŋ kuu siifaalu maa, i hakkiloolu ka bula i taarikoo la. I maŋ tara happyriŋ. I ye a loŋ musu jelu le be ɲiŋ TikTok kono jaŋ, miŋ loŋ ko dala i maŋ tara happyriŋ. I ye kewo dookundi le. I ye kewo use le, i ye a dump. Woto i ye faniyaa le fo kewo ye puru a ye i futuu wo kaŋ. Ɲiŋ sondomoo hakkiloo ka jamfa. Hakkiloo ka jamfa. Laa wallaahi tallaahi. So, a jamaa baa le be ɲiŋ tubaabuduu kono jaŋ. Kuu fula le be jaŋ. Musu wo musu bi jaŋ i ka n lamoyi. I ye ɲiŋ bula i la programoolu kono. I ye kewo dookuu ka a keerindi feŋ na, ka a niyo forcer ka a keerindi kuu la. Ala le be a la keloo bee rest la. Hani taransoo a te a bondi la, Ala le be a bee dépense la. Ala be i kelendi la fo i jomoo la i faŋo la. Niŋ a ye a tara fanaŋ i maŋ a dookuu, a ye a ke ŋaniyoo le kamma, ŋaniyoo le faŋo garawuta. Because a ye a jikoo sembe Ala le la. A ye ite futuu Ala kamma. A ye ite samba naŋ. A ye taroo miŋ bee spend ite kunto, ite ye wo jamfaa, i taata dulaa doo to. Ala le be keloo ke la a ye. Ala le be keloo ke la a ye. Woto kewo taroo, aniŋ niŋ ite ye a forcer ka a keerindi kuu la. Ɲinnu bee tuta i bulu le selaŋ, a be i bulu jee. Continue. Musu jamaa baa be jee i ye i keemaalu jamfaa. Muŋ ne mu a ti? I panta. Kewo ye naa musu kutoo futuu, a niŋ a be a enjoy kaŋ. I ye a je le ntolu la beteyaa te bo la ntolu bulu. Ŋa i ke feŋ feŋ ti, ŋa i dadaa, ŋa i ke feŋ feŋ ti. Niŋ ite bota ntolu bulu, n ka doo le dadaa miŋ ye a loŋ ko n nene maŋ miŋ ke i kunto, n ka wo le ke a kunto. Because ite dammaa dammaa ye a loŋ ne ko ntolu beteyaata, ntolu mu kee kendoo le ti. Ite ye wo loŋ ne. So tuma la miŋ na i be ntolu jamfaa la, ite niŋ wo ka taa ɲoo la ko tooɲaa be tooɲaa to n be a jamfaa kaŋ, bari a ye miŋ noo n ye. Est-ce que kee bi jee miŋ be noo la nte ye? Est-ce que kee bi jee miŋ be noo la nte ye? Niŋ ŋa doo futuu, niŋ ŋa wo sindi, ite ka tere i la buŋ kono le i la heart ka i burn. Because i ye a loŋ ne ŋa miŋ ke i ye, n be wo ke la ɲiŋ ye le, i ye wo loŋ ne. N ka naa le niŋ ŋaniyoo. Ŋa lafi ka i futuu Ala kamma. Kuwo bee i ye miŋ miira n be wo bee ke la i ye. Kewo doolu bi jee i ka i futuu le ka faniyaa le fo i ye. Kewo minnu ka faniyaa fo i ye, wo le siyaata. Bari kewo doolu bi jee i buka faniyaa fo i ye. Wolu ka musoo barakandi i ye wo le noo. Nte ŋa naa naŋ, nte lafita ite futuu la puru ka ite barakandi. I ko ite be nte use la ka nte dump. N be i bula la i ye taa. Bari i si a loŋ ko n na kuu wo kuu dunta i kunto, kewo doo be ɲaajiyo fita la le fo a ye seneyaa. Wo le bi jee. Kewo ka ɲoŋ kewo ɲaajiyo fita le. Musoo kumpoo le ka a faa. I kana naa ne lafi ka musoo barakandi ka loo kuu. I ye a cika, i ye a samba naŋ tubaabuduu. A ye bo jee, a ye taa kambaanoo dooyaa, woto a ye bula a teeroolu nooma. A niŋ wolu ye taa freedomoo la. Wo niŋ a ye dookuwo start, niŋ a pareeta ka salary miŋ soto, ate ka a je le ko ŋa ɲiŋ salary miŋ soto, n niŋ n keemaa le ka talaa. Why not, niŋ ŋa ɲiŋ futuwo baŋ doroŋ, nte bii n keta millionaire ti. A ye a try ka futuwo baŋ puru ka leave a faŋo ye. Niŋ a leaveta a faŋo ye, a ka wo kodoo le save. Wo kodoo ɲiŋ, a be a save la le de. Kewo doo le bi naa a konomaa la, a ye wo kodoo miŋ save. Aniŋ wo kewo ɲiŋ miŋ ye a konomaa, itolu le bi naa, i diŋolu le bi naa wo kodoo ɲiŋ patii la. I keemaa miŋ ye i samba naŋ tubaabuduu, i ye wo jamfaa. Kewo doo naata, wo be i konomaa la le. Wo niŋ i be wo diŋolu miŋ soto la, i ye wo kodoo miŋ bee save. Ate miŋ ye a jamfaa, wo dindiŋolu, i niŋ wo kewo ye diŋolu miŋ soto, wo dindiŋolu be wo kodoo domo la ate le tooyaa la. A ye miŋ bee spend i kunto, Ala be a bee jaajee kese wutu la i bala le. Fo a ye seneyaa set. Taarikoo saayiŋ a bora a la. Kaari ye a samba naŋ Afrika le. A ye a keemaa jamfaa, a fanaŋ taata freedomoo la. A ye kaari jamfaa, a taata futuu kaari le yaa. Muŋ ne mu a je kaari a niŋ a labanta le, a niŋ a maŋ labaŋ. Ɲiŋ jamaanoo futuu buka labaŋ, futuwo niŋ a be labaŋ na musoo le mu. Niŋ a be labaŋ na musoo le mu. Ɲiŋ jamaanoo niŋ futuwo be labaŋ na musoo le mu. Because muŋ ne ka atolu bondi futuwo kono, kumpoo le ka atolu bondi futuwo kono. Haboo le ka ali bondi futuwo kono. Intérêt le ka ali bondi futuwo kono. Yes. Intérêt le ka ali bondi futuwo kono. Bari kuu kiliŋ bi jee, nte tanoo mu muŋ ne ti, kana wuli i ye a fo musoo ye i ye a futuu. Tooɲaa fo a ye. Woto mu nte la problemoo ti n niŋ kewolu teema, niŋ a maŋ ke wo ti, atolu la karoo la. N maŋ agree at anything na. Tooɲaa fo a ye, niŋ i mu musu fulatiyo, a ye a fo a ye ko nte mu musu fulatiyo le ti. N lafita i la nak. Niŋ i be soŋ na kay. N te i landi la diboo to. Miŋ bi naa fanaŋ n be a bee programme, ŋa a fo ko a si ke noo ɲiŋ ne fanaŋ a be naa. Bari ŋa a jiki le fanaŋ a be naa. So niŋ i ka kuu fula le dii a la. A si ke noo, anduŋ ŋa a jiki le. Niŋ a maŋ naa, a si ke noo be work la le. Niŋ a se ke noo maŋ work, ŋa a jikibi naa la le. Niŋ i ko ŋa a jiki le, a se ke noo wo mu dulaa le ti miŋ ye a loŋ ko daal, a si naa noo de, ŋa a jiki le. Bari niŋ a maŋ naa fanaŋ, Ala tentu. Bari ite be soŋ kaŋ futuwo miŋ na, futuwo be looriŋ diinoo miŋ tooyaa la, Ala ye a konoo bee arrange le. Ite ko, ite te soŋ na wo la. I ko ite te soŋ na wo la. Wo le mu ti ko saayiŋ ite be interest futuwo le kono. Ite maŋ tara Ala kamma jee, ite maŋ tara, wo le a saabu muŋ ne maŋ a je. I ko musoo la bara, i ko musoo be arijana ɲiniŋo la futuwo kono. Arijana ɲiniŋo futuwo kono, musoo bee maŋ tara wo la de. Musoo doolu bi jee, Ala ye principleolu laa ɲaameŋ. Itolu lafita le ka a bondi wo to pour i la own satisfaction. Woto musoo miŋ be satisfaction ɲinoo la, aniŋ miŋ be Ala ɲinoo la, i maŋ kiliŋ. Musu jelu le be satisfaction ɲinoo la ɲiŋ tubaabu duu kono jaŋ? Musu jelu le be satisfaction ɲinoo la Afrika jee? I keemaa ye i bondi Afrika, a ye i samba naŋ jaŋ, i ye futuwo kono twist and turn, i ye a landi siloo doo kaŋ, wo mu satisfaction le ti, i maŋ tara Ala ɲinoo la. Laaraŋo doroŋ, kodoo doroŋ. Ɲokodee laaraŋo kaŋ, wo niŋ kewo la kodoo rek, i be wo le to. Ɲokodee kewo la kodoo, ɲokodee kewo la kodoo. Ka a plan i be a jamfaa la ɲaameŋ. Wo le mu sabanjaŋo ti. Laaraŋo le mu kodoo. Bari Ala la principleoo, a ye miŋ dii kewo la, a ka i la choice noo niŋ a diyaata i ye, i ko ŋa wo faliŋ. Niŋ i ye wo je musu wo musu bala, i se a loŋ ko laaraŋo niŋ kodoo le mu. Interest le mu. Haa, i ye a loŋ musoo maŋ lafi kiiliyaa kuwo la. Fo ntolu le ŋa a ke jee. Haa, musoo maŋ lafi siinaa kuwo la. Fo ntolu le ŋa a ke jee. Ntolu maŋ a ke jee. Tuma la miŋ na i niŋ i keemaa be buŋ kiliŋ, i niŋ a be ɲoo bulu, a ye ite futuu le. Ala tentu. Moolu ka koronto, moolu be lafiriŋ ne ka duŋ. Ite dunta, i ko ite be finti la, finti. I ye naa jiibee kewo miŋ be i futuu la, wo ka ite je, a maŋ i fara paketoo kono. A ye a loŋ ne ko kaari le taa mu nuŋ ite ti nuŋ. A ye a loŋ ne ko kankaari kundankoolu, wolu le niŋ ite be ɲoo bulu nuŋ. So, tuma la miŋ na i nene keta wandi ti, wandi taarikoo be ite bala. I taata futuu wo futuu kono, i te worth it la jee. Kewo tanoo, aniŋ musoo ɲoo sii, aniŋ kewo tanoo mu ɲiŋ ne ti, aniŋ kewo doo ɲoo sii a la musoo la. De, ite ŋa ite futuu, ŋa ite samba naŋ jaŋ. Ntolu maŋ ite loŋ musu ti. Kewo doo le ite loŋ musu ti. Kee jelu le jaarita jee? Wo kewolu minnu bee jaarita jee to, m be muɲariŋ wo kaŋ. N ko m batu ŋa ɲaŋ, m be a si ka proud ite la. Ite ye naa ntolu jamfaa. Wallahi, niŋ ite ye ntolu jamfaa, ite taata. Kee wo kee bi naa la jee koto, kana ntolu ɲaajiyo fita. A kana ɲaajiyo fita ɲaameŋ, ite be a miira i niŋ a be labaŋ na, i niŋ a te labaŋ na, because kabiriŋ i ka taa i niŋ ɲamoo le taata. Ala ye a loŋ ne kati i bota n koto ɲaameŋ. Aniŋ i ye miŋ topoto i sondomoo kono, i ye miŋ nukundi ntolu la. Kabiriŋ ŋa i futuu, ŋa i samba naŋ, i ye a wan, kabiriŋ i ye a janjaŋ tumoo miŋ na, i succeedta le. I succeed. Bari billahi i succeedta ntolu la kala la. I si a loŋ ko n kanta mansoo be jee le. Wo be n sawoo londi la le. Tubaabu duu jaŋ, musu wo musu ye a keemaa jamfaa, n ko musoo le ka paan. Musoo le ka tiɲaa. Kewo buka tiɲaa. Musu jelu le be ɲiŋ tubaabu duu kono jaŋ, niŋ i taata Sweden a wolipa. Niŋ i taata England a wolipa. Finland, Norway a wolipa. Denmark, Holland a wolipa. Poland wolipa. Belgium, Switzerland wolipa. Italy wolipa. France wolipa. Dulaa bee to. Niŋ i taata i ka jamfaa taarikoolu le je laariŋ jee. Ka bo kee, ka taa kee, ka bo buŋ, ka taa buŋ, ka duŋ mooroolu yaa, ka doolu mooriyaa ke, sondomoolu forcé ke keerindi kuu la. Niŋ i taata i fatata tumoo miŋ na, i ye teerimaa kaari moo ye. Niŋ i ye i la kayitoolu soto, i ye bankoo faliŋ, i ye taa Amerika, woto Canada, woto i ye taa Angleterre, Sweden ɲolu, i ye keemaa jamfaa. Woto niŋ i ye a loŋ ko daali ŋa tiketoo saŋ ne, tiketoo ɲiŋ i ye a saŋ ne maybe next week, i ye problème baa kataŋo boyi a kaŋ. Pour ɲiŋ kamma, wo tiketoo i ye miŋ saŋ, i ye feŋolu paak rek, i ye taa airport rek, i ye taa. Doolu ka i batu le fo niŋ i ye kayitoo soto, wo koolaa i yoole. Wo le be jaŋ. Atolu minnu ye ali la musoolu bondi naŋ Afrika, ali ye i samba naŋ jaŋ, muŋ ne i maŋ a je? Niŋ i niŋ a takita ɲoo la, muŋ ne i maŋ a je a ka i threaten kumoolu minnu la? Wo le mu ti ko silaŋ i spenta a la kuwo kono le. I ye a samba naŋ tubaabu duu jaŋ. Saayiŋ muŋ ne i maŋ a je a ka i threaten ɲaameŋ? A ka i threaten ne. It's a threaten. A be i threaten kaŋ ne. A be i threaten kaŋ ne. Ali continue, moolu ka ali samba naŋ jaŋ. Kuu fula le bi jee. Niŋ i ye moolu niyo forcer le mooriyaa la pour ka i samba naŋ jaŋ, a tuta i bulu. Niŋ a ye a tara ntolu ŋa a ke ŋaniyo le kamma, i ye n jamfaa, Ala be n na keloo ke la. So Ala ka keloo ke ɲiŋ dulaa fuloo bee le to. Moo ye a ŋaniya pour ka i samba naŋ jaŋ, Ala tooyaa kamma ŋaniyo kono. I ye a jamfaa, Ala be wo keloo ke la. A be tara la a la buŋ kono, a ka i kele kaŋo moyi jana. I niŋ Ala be ɲoo la. Sakantuma niŋ i ye moo niyo forcer, a tuta i bulu jee. Bari ali a stop ka taa internetoo kono ka musoolu cika naŋ jee to ka i futuu ka a fo i be i samba la naŋ tubaabu duu. A stop. My brother, musoo ɲiiɲaata kooma le. Musoo futuuyaata kooma. Kana, hani a tara free visa le bi jaŋ, kana musoo futuu, i ye a samba naŋ jaŋ. Musoo futuuyaata kooma, i ye musoo futuu jaŋ, musu fula. Niŋ a tara i be musu fula kuwo le noo la. Musoo futuu jaŋ, i ye musoo futuuyaata kooma. I ye taa 6 months suwo kono, i ye i la futuu muraadoo ke jee, i ye naa seyi naŋ jaŋ, i niŋ ɲiŋ doŋo ye continue koteke, i niŋ a ye futuu. Bari ka tara ɲiŋ dinka kiliŋ kono jaŋ, taamalaa buka tara noo dinka kiliŋ kono. Taamalaa, niŋ i be dinka kiliŋ kono, i ka bataa le. Junube baa sotoo dammaa le mu. I ye musoo futuu Afrika. Jamfajaŋ futuwo bataa le warata. Ɲiŋ telephone kono kaccaa, telefonoo ka jamfajaŋ futuwo problème le. Ɲiŋ diyaamu baa telefonoo to problemoo le ka create futuwo kono. Muŋ na i maŋ a je i niŋ i keemaa maŋ tara good time? I la musoo miŋ be Afrika, atolu minnu futuuta, ali be good time la, ali maŋ tara good time. Muŋ ne ye wo daa? Telefonoo ɲiŋ ka tiɲaaroo le ke. Ali ali faŋ dundi kuu kono ali be miŋ noo. Niŋ i ye jamfajaŋ futuwo noo le, my brother, duŋ a kono. Niŋ i maŋ a noo, tooɲaa fo musoo ye ko nte n daa te jamfajaŋ futuu kuwo to. Niŋ a be struggle kaŋ haa n futuu, n be muɲa la i la. A fo a ye thank you. A futuu ye a sindi, i ye musoo futuu. Niŋ a kabari kabarita jee, i ye a fo a ye ko n ko nte maŋ a fo i ye. Fo n maŋ a fo i ye. Ite le ko ŋa i futuu. Wo doroŋ ne bi jee. Wo doroŋ ne bi jee. Ɲiŋ jamfajaŋ futuwo, bataa le be jee. Niŋ i be jamfajaŋ futuwo ke la, musoo jiibee miŋ hakkiloo warata a be a noo la. Bari ka taa ka ali la looks jiibee. Wo le ye a sabu muŋ ne i maŋ a je ali ka tara janjandiŋ ɲiŋ social media, niŋ ŋa ali la looks jiibee, ali ye n attract, ŋa ali la nombalu taa, taf taf ŋa ali futuu, niŋ ŋa ali futuu doroŋ, ŋa ali paaki suwo kono. Ali tara halaki kaŋ jee. Because m maŋ i loŋ. Ite maŋ ntolu loŋ. Ntolu niŋ ite maŋ muluŋ daaji kala. M maŋ ali yaa loŋ. M maŋ i la feŋ loŋ. Ŋa i je social media le, i ye i faŋ malamalandi jee. Ŋa i futuu, ŋa i sindi, i siita jihadoo la jee. Woto ŋa i bula naŋ Afrika, ali naata jaŋ rek, muŋ ne i maŋ a je? I ye musoo doolu futuu le i tu Afrika. I keemaa ye ɲiŋ baakuwo siloolu le cika i naata naŋ jaŋ. I keemaa fenta a ye i jamfaa, a ye i divorce. Miŋ na programoo le special. Kewo doo bi wolu naata le musoolu tu Afrika i ye i divorce. Internet musoolu le ye a ɲaabo. Wolu le ye a attract. Facebook olu kono a taata i inbox naŋ jee to, TikTok olu kono a ye i inbox, ali ye nombalu taa. A niŋ wo diyaamuta futuu kuwo la, a pareeta, a la musoo miŋ be Afrika, wo tu naŋ jee, a ɲiŋ faŋ ka a soomaa tumoo miŋ na, wo divorce. Ɲoo neenee le be keriŋ saayiŋ, ka ali konomaa, ka ali bee kiliŋ kiliŋ konomaa wo ɲaama, ka ali bula wo ɲaama, ali niŋ ali diŋ jurumoo le sii. Gambia population wo maŋ siyaa noo, wo taamoo 1.2 million. Doolu ko 1.6 million. Saayiŋ naŋ population wo be siyaa la. Saayiŋ population wo be siyaa la, ka ali konomaa doroŋ, ka ali kick out futuwo kono ka doo samba naŋ, ka ali konomaa doroŋ, ka ali kick out ka doo samba naŋ, ka ali konomaa doroŋ. Wo le ye a sabu ali jamaa baalu be siiriŋ. I ka doolu neenee, i ka doolu tomboŋ naŋ internet o kono. Of course, i ka doolu tomboŋ naŋ internet o kono. Muŋ ne i maŋ a je? I keemaa ka i bondi internet, muŋ ne a naata i bondi la internet? Because a ye dawliŋ jamaa le laa internet, kabiriŋ a be futuu kuwo to a lafita i bondi la internet. Kabiriŋ a ye i futuu a ye i bondi internet. Because niŋ a niŋ i futuuta, niŋ i ye a samba internet, a ye jaloolu minnu laa, wo jaloolu be tiɲaa la le. Saayiŋ muŋ ne ke, a ye i bondi internet pour ɲiŋ kamma maaɲoo miŋ a be a la kuwo to, a ye musoo miŋ faŋo muta jee to, pour wo kana a loŋ ko a futuuta le, a maŋ soŋ i koyi le. Saayiŋ ɲoo neenee le be keriŋ. Kana a miira ɲiŋ kewo miŋ be i la kuwo to teŋ, a be lafi la i ye naa a la picture samba internet. Kewo miŋ ye a loŋ ko i niŋ a be kaccaa la internet o kono teŋ. Ali suuta wo suuta i niŋ kewolu be kaccaa la WhatsApp o kono. Fo wo te tooɲaa ti. A fo a ye ko n niŋ i la nataaloo lafita a samba la n na social media la, Facebook. I ye a jiibee a be react la ɲaama. A be a fo la no, no, nte maŋ lafi social media kuwo la. Bari a ye i bondi jee le to. Niŋ a maŋ i bondi jee to, a fo a ye ko nte mu wo le ti, nte ka ŋaaɲa n na love la le. Ite niŋ nte maŋ kiliŋ. Woto niŋ a tara i niŋ nte te taa la noo, woto moo jiibee, because nte m buka bitiŋ bitiŋ noo. N lafita le n na kanoo, niŋ m be ke la ɲaa wo ɲaa, n lafita le ka perform naturally. I ye a fo a ye ko n batu ŋa taa n na account o kono ŋa i ke jee. Because kewolu ka m batandi baake le. A be a fo la no, woto bo social media, a lafita i bondi la jee. Because niŋ i ye a niŋ a la nataaloo samba jee to, a ye doliŋolu miŋ laa, wo doliŋolu be tiɲaa la le. Jaloolu minnu be jee, i la nataaloo dundoo jee to, wo be wo bee faraŋ faraŋ na le. So a maŋ lafi wo la, wo le ye a sabu niŋ i maŋ a je, niŋ ŋa ali futuu m buka lafi n niŋ ali taa internet. M be jaŋ bondi la ɲoo to. Ka n na musoolu bondi internet. In other programolu to, n ka wo fo le, n ka a fo ko ali kana n na musoolu samba, futuu musoo kana i la privacy samba internet. Programoo niŋ ŋa a landi context kaŋ, ŋa programoo londi siloo kaŋ, n ka taa daameŋ to. I be a je la n na programoo doolu to, m be a fo la ko i la musoo bondi internet. Bari programoo doolu bi jee niŋ n ko, my sister, i keemaa te soŋ na pour ali taa internet. A maŋ ke ko n ka ali encourage pour ali taa internet. M be kuma, m be dulaa le yitandi kee la jaŋ pour ka i la bandiyaa expose. Muŋ ne i maŋ a je, m be ali bee kiliŋ kiliŋ konomaa la in the name of futuwo. Waati doo ŋa ali futuu, niŋ n taata fo 1 year time rek, you know, ŋa i divorce, woto ŋa buŋ kono koleyandi. Because muŋ noŋ, a ye sunkutoo doolu soto le, a lafita minnu futuu la. A ye ite le soto cheaply. Woto a ye doo soto le, a lafita ka miŋ ke maaɲoo ti. So a maŋ lafi pour ka ite niŋ ate teemoo kibaar. So, wo le ye a sabu a lafita i bondi la jee. Pour ɲiŋ kamma, niŋ a niŋ i teemoo, because use and dump musoolu le be siyaariŋ. So, niŋ a be ite use la, a maŋ lafi ka i futuu, because futuwo ŋaniyo. Wo musoo ɲiŋ, i ka a bula la a ye i janjaŋ dulaalu bee to. Bari a maŋ lafi i ye a janjaŋ dulaalu bee to, because a lafita ite use la le. Ite maŋ ke, because ntolu musoo class kiliŋo lafita miŋ futuu la. A ye n samba daa wo daa, ntolu, we are okay with it. Because ate le mu n na die hard ti. N na love of life. Est-ce que ite mu love of life ti? A te soŋ na i ye naa a la nataaloo muta i ye a dundi internet o kono. Because muŋ noŋ, A lafita i use la le, a maŋ ke love of life ti. I la kuwo le ye a attract, a wulita i la kuwo la rek. Bari niŋ a ye a tara a la life danta ite le bala, ite le musoo ti miŋ ye a loŋ ko a lafita niŋ i ye i faa, a ye i samba internet. Ntolu niŋ ŋa miŋ kanu, niŋ a ye n samba daa wo daa. Because niŋ ŋa i kanu, i ye n janjaŋ dulaalu to, ntolu faŋ ka lafi wo le, because n ka a fo le ko, a tandi kewolu la ko i niŋ moo le be ɲoo bulu, no. Niŋ ŋa i kanu, n ka lafi le i ye a yitandi kewolu la puru i ye bo i bala. Because i mu musoo classic riŋo le ti, musu diimaa le mu i ti, musoo miŋ lookuuta, i be kendiŋ, i be beteyaariŋ, dulaa bee be faariŋ, tapi i be lookuuriŋ. So wo musu siifaa, niŋ a be n janjaŋ noo la dulaa doolu to puru ka a yitandi ko a be n bulu le, ntolu ka lafi wo le la. N ka lafi wo le la. Waaye muŋ ne ye a saabu, niŋ i ko i be naa la nataaloo samba la internet, a maŋ soŋ, i si a loŋ ite maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ a la die hard ti. Billahi, wallahi, tallahi. Bari a be jee dadaa la le, a be a fo la ko non, nte maŋ lafi kufaŋ kuwo la, nte maŋ lafi kene kuwo la, nte lafita le puru n na kuwolu bee tara suturoo to. A ye i wulu. A ye i wulu. My sister, jiibee doroŋ. Bii, my sister, ite niŋ Samba Dee be kanoo kono. Put yourself into me. Bii, niŋ nte lafita, i ye a loŋ, m bato, i ye a loŋ n ka kumoo le fo puru ka ali enlighten, diyaa le puru ka ali karandi. Niŋ nte niŋ ite dunta kanu kuwo kono, my sister, niŋ n taata i ŋaaɲandi supermarketoolu to, n taata i ŋaaɲandi shopping centerolu to, i ye make-upolu jiibee minnu diyaata i ye, i ye koketoolu jiibee minnu diyaata i ye, i ye dressolu jiibee minnu diyaata i ye, i ye pareeraŋolu jiibee websiteolu to, ŋa i bee order. Ŋa ticketoo kuntu puru ŋa taa Dubai. Fo a be kuyaa le? A te kuyaa le. Muŋ na niŋ nte ŋa wo ke? Ŋa a miira wo be i janjaŋ na le, komiŋ ko puru musoolu ye kata i keemaa bala, i kana naka a bala. I lafita le ŋa i ŋaaɲandi, ŋa a miira wo ka diyaa musoo ye. Muŋ ne be diyaa la musoo ye miŋ be kuyaa la ntolu ye? Ntolu niŋ ŋa miŋ kanu, n lafita le puru kewolu ye bo a bala. Aduŋ n lafita le a ye n janjaŋ ka a yitandi kewolu la ko, kewolu be nte bulu le. Ntolu ka lafi wo le. Bari niŋ moo ke musoo wo musoo ye, i si a loŋ ko kati ite maŋ ke musoo ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a jikinndi i be labaŋ na, n be suudaariŋ feŋ ne la i bala. Bari kewo niŋ a futata wooloo bala tap, tambi dulaa ti jee, wooloo bala niŋ a futata jee, a ka lafi faa la wo le to. Est-ce que ite mu musoo le ti miŋ mu wooloo ti a be miŋ bala saayiŋ? Muŋ na niŋ i maŋ i faŋ ɲininkaa, est-ce que ite mu musoo wooloo le ti? A nakita miŋ to, tambi dulaa ti jee saayiŋ, jaŋ ne a seseta jaŋ ne. Bari moo wo moo ye a je sesi dulaa le be a la. Muŋ ne ye a saabu ɲiŋ kewo, niŋ i ko i be ŋaaɲaa la, i niŋ a la love la, a buka soŋ? Wo to a ye i bula musu jumaa ɲoolu le kono? Haa? Bari musoo siifaa jamaa le be kewo bulu. A be miŋ use la, a be a dump la, a kumbata miŋ na, a niŋ a ye miŋ je ko ɲiŋ n be faa la ɲiŋ bala le. Moo wo moo ye a je a ye moo le kanu. Est-ce que ite be karafu jumaa le kono? A ye i bula groupe jumaa le kono? Est-ce que a nakita wooloo bala? I ka ɲiŋ ne taa i ye a dadaa ali ye. Haa, nte maŋ lafi kene kuwo la, nte lafita suturoo la, a ye i wulu, a ye doliŋolu niŋ jaloolu le laa. Kuŋ keleŋolu niŋ tambajaŋolu niŋ tumulaanoolu. A be wolu le deema kaŋ. So ite mu ɲee wo le ti, woto yaay booyoo. Niŋ a be kuŋ keleŋ ɲinoolu la, a te soŋ na a la jaloolu ye a bee tiɲaa ɲiŋ social media kono. Ka taa ate janjaŋ. Niŋ Gambian kewo balanta puru i ye a janjaŋ dulaa to puru ka ŋaaɲaa i la love la, i si a loŋ ko kat, a la musu ɲiniŋo i be wo le koleyandi la a bulu, hani saayiŋ a maŋ sabari musu kuwo to. A la musu ɲiniŋo, i be wo le tiɲaa kaŋ a bulu, hani saayiŋ a maŋ sabari musu kuwo to. Kana a miira ko a danta ite le to de. Doo le ka naa. So a maŋ lafi i ye a janjaŋ. Wala i be jaŋ ne ka n jiibee. I bandi saltewolu be faariŋ jaŋ ne ka n jiibee. I ka ɲiŋ ne ke, niŋ ŋa ɲiŋ fo, i ye a je i ka n na futuwolu koleyandi le, hani de, n ka bandi salteyaa le janaaba kuu n na systemo kono. Haa, ɲiŋ no, ali noota baake le. Ali noota le man. I la musoo ye a loŋ n ka miŋ fo. Moo wo moo bi jaŋ i niŋ kambaanoo ka kacaa. A fo a ye ko n lafita le puru ka i niŋ n na nataaloo janjaŋ dulaalu to. Taa Facebook, saatee baa kono aniŋ TikTok. TikTok le tariyaata a bee ti. A tampu jee to i ye a janjaŋ. TikTok be a janjaŋ na le. Niŋ a ye a janjaŋ, i be a je la musu jamaalu be a koolu la. Ye, bari ite ye doo le soto, ite maŋ wo fo nte ye, niŋ nte be kacaa la jaŋ. Ye, bari ɲiŋ duŋ, ɲiŋ mu i jumaa ti? A be a fo la, ye, ɲiŋ mu n na sister le ti, n na cousin le ɲiŋ ti, ye, ɲiŋ be nte nooma le, ye, n na ex le ɲiŋ ti. A be wo wuliyaa le fo la i ye. Because niŋ i ye a la nataaloo janjaŋ, i be a je sunkutoo doolu be i inbox la a la kuwo la. I be i inbox la a la kuwo la. A ka ite yitandi jee le ko i mu cousin le ti, woto i mu ex le ti, woto i be bula kaŋ a nooma le, woto a ye i bula le, ite le maŋ sabari. Niŋ i be a je doolu be i inbox la, i be i ɲininkaa la a la kuwo la. Bari a te soŋ na i ye a niŋ a la nataaloo janjaŋ. Gambian kewo salteeta le. Gambian kewo noota ɲaamiŋ. Ite maŋ a loŋ, wuliyaa le mu a la mecoo ti. Use and dump, wo doroŋ. I te soŋ na i ye a la, muŋ na, moo miŋ ye a loŋ ko a nakita wooloo bala. Musoo miŋ ye a loŋ ko dali ko ɲiŋ ne mu i la die hard ti. I be faa la jaŋ ne to. Waaye muŋ ne ye a saabu i maŋ lafi wo ye i kankulaa ka a yitandi kewo doo la ko moo be nte bulu nte ŋa miŋ kanu? Ŋa a miira wo ɲanta diyaa la ntolu ye le. I ye musoo miŋ kanu, i la die hardoo le mu a ti. I ko ɲiŋ musoo, alhamdulillahi, ŋa a soto. Niŋ wo musoo taata i janjaŋ internetoo kono, wo maŋ ɲaŋ na kuyaa la ite ye, ite faŋo ɲanta lafi la wo la de. Ite ɲanta lafi la wo la, wo ɲanta ite tara la lookuuriŋ. Wo faŋo mu ite, ite faŋo be lafi la wo le la. Bari moo miŋ ka a fo i ye ko n maŋ lafi kene kuwo la ma, a ye i wulu. A la musu soto ɲaa, a be ite use la, a be i dump la, a ka naa miŋ futuu, a maŋ lafi wo ye a loŋ ko a futuuta le. And a ka ite futuu kulloo to le, a buka a koyindi wo le la. A ka i bondi internet because niŋ wo jolonta jee, seetaanoo be a cika la, i te a janjaŋ, woto Ala ye a cika, a janjaŋ wo account doolu kono ka a je comme i la kee futuuta, woto a be engage riŋ. Ŋa Gambian kee wo loŋ ne, i be jaŋ ne i be lamoyi ka be deeriŋ tuk, i ye a moyi le n ka miŋ fo. I siifaalu lemu, i ka taa i batu le, niŋ n niŋ artistoo takita ɲoo la, woto niŋ n niŋ social media dindiŋ kiliŋ takita ɲoo la jaŋ, woto niŋ n diyaamuta politique kuwo to, i ye taa i ye n neŋ jee. I ye i la kamfaalu konkoŋ jee. Nte buka faniyaa fo, n ka miŋ bee fo le mu tooɲaa ti. N ka miŋ fo le mu tooɲaa. N be ali bee kiliŋ kiliŋ konomaa la jaŋ ne ɲiŋ internetoo la siloo la. Ka a fo ko niŋ i benta, n ka taa ali inbox la ŋa ali la nombaalu taa. Ali ali faŋ wulendi, ali ye ali faŋ nete munku. Ali tara ɲiŋ social media kono, ɲiŋ snap picture niŋ ɲiŋ feŋko. Ali tara jee ŋa ali la nombaalu kono. Ka ali bee kiliŋ kiliŋ konomaa wo ɲaa. Konomaa wo ɲaa. Konomaa wo ɲaa. A be taa wolu nooma le ɲaameŋ, a niŋ wolu be tara la ɲaameŋ, i si a je niŋ a niŋ i teemoo banta, a be wolu soto la ɲaameŋ. Niŋ a niŋ i teemoo banta, a niŋ wolu la kontaakoo si continue. Niŋ a niŋ wolu be ɲoo bulu, a ye ite bula diboo doo kono. Niŋ a niŋ ite, because a jusoo le warata, musu buka baluu a bulu. Musu buka mee noo a bulu. Gambian kewo buka musoo topatoo noo. So, muŋ ne i maŋ a je? Ali niŋ i ka tara kacaa kari, kari kiliŋ kari fula, sonka baa. A be ite konomaa la, niŋ a ye i konomaa, a be i bula la, a be taa wo kontaakolu kono, a ye kiliŋ jiibee. Wo le ye a tinna muŋ ne i maŋ a je, niŋ ali niŋ i be siiriŋ ɲoo bala, i ka nomba doolu muta i ka i block. Because i maŋ lafi wo nomba le ye ring. Wolu ka tu i call la, waati wo waati i be muŋ ne to, i be muŋ ne to, i ka nomba doolu block le. I ye i la dataalu off, i ye i la telefonolu bitindi. Puru ɲiŋ kamma niŋ calloo naata ite kana wo je. Telefonoo ka tara vibrate kaŋ a ka a loŋ. A bula a la posoo kono. Telefonoo tara vibrate kaŋ a ka a loŋ. A ye i konomaa, i ye tara konoo kono, janniŋ ite be wuluu la, i ye tara halakoo kono. A ka i konomaa le, a ye tara cagayaa la dulaa doolu to. Gambian kewo, niŋ a ka lafita i la le, i ye a ɲininkaa fo i ye n kanu le, haa. Okay, thank you very much. Nte mu musoo miŋ ti nak, nte buka lafi ka loo duuma teŋ, nte ka lafi le kewolu ye bo n bala. Social media be n na kuwolu kono, thank you. Bari nte de, nte honest le. Nte lafita le, nte la nataaloo, n na kanoo, n ka a ŋaaɲandi le. A te soŋ na i ye a ŋaaɲandi, a te soŋ na. A be a kata la baayi, wolu musu kumakaŋolu le ye kuu ke, a ye a ɲiiɲandi i ye, a ye i hakkiloo jeerindi dulaa doo la, puru ite si a je komi ko haa, tooɲaa la, i ye a loŋ social media fanaŋ, i ye a loŋ moolu siyaata le, nte duŋ n na kanoo maŋ ke puru ali na n je, n na kanoo nte be a ke kaŋ Ala, a be wo daba, a ɲaa bee maata Ala kuma fo la le. Ka kawandi kuwolu naati, ka a landi, a ye wo noo baake. Ka wuliyaa taa, ka a dabali dabali, ka a dadaa, ka a ke ɲiŋ tooɲaa kulumaa ti, a ye wo noo baake. Bari komi n ka a ŋaaɲandi social media, a ye jaloolu miŋ laa, fo i lafita ka a la next futuwo, i lafita wo le tiɲaa la. A te soŋ. Gambian kewo buka soŋ ɲiŋ siifaa la. N ka ali neenee jaŋ ne to. N ka ali neenee jaŋ ne to. Wo le ye a tinna muŋ ne i maŋ a je, i ka ali konomaa, i maŋ ɲoo naati naŋ. Within 2 years, a maŋ ɲoo naati. Musoo janniŋ i be a futuu la tooɲaa fo a ye. Niŋ i mu maaɲoo fula tiyo le ti, a wo koyindi a ma. Niŋ a be duŋ naŋ, a ye duŋ naŋ. Niŋ wo faŋo ka naa, a te a batandi la. Bari i ye faniyaa fo a ye, niŋ i ye a futuu, i ka doo kuruntu naŋ. Anduŋ kabiriŋ a be soyiŋ kaŋ i ye, a maŋ soŋ wo la siloo la. I maŋ jee koyindi a ma. I ye a bula laariŋ jee wo le ɲaama. Aniŋ jikoo kuruntuta, a dunta nene life kono, ko i be musoo doo futuu la ka wo landi a kaŋ. Gambian kewo wo loŋ, wo le ye a saabu a ka i konomaa juuna janniŋ i be wo kalamuta la. Janniŋ a be maaɲoo kuwo maa la, a ka i profitoo la, a ye i konomaa foloo. Niŋ a ye i konomaa, a ye maaɲoo kuwo naati. So ite ka a je le komiŋ ko saayiŋ, niŋ nte ŋa ɲiŋ futuwo baŋ, jumaa le be lafi la nte la? Jumaa le be nte kono, jumaa le be nte futuu la? Nte niŋ n na ɲiŋ diŋolu. Wo le ye a saabu ali jamaa baalu bi jee ka wuliyaa le fo ali foloo. Ka a fo, no, nte daa te musu fula kuwo to, nte ka kiliŋ dammaa le noo. Musu fula mu porobuleemoo ti. Nte te wolu bee balundi noo la. Ka wuliyaa baa kataŋo fo ali ye. Doolu bi jee, musu fula te i sindi noo la. Bari puru ka ite bula jee ka taa ka kutamaa doo futuu, i ye wo noo le. Bari musu fula sindoo, siifaa fula loŋ. Ŋa i futuu, niŋ i ye taa fo ɲaato, n lafita doo la, ŋa ite bula, ŋa wo fanaŋ futuu. Wo mu musu fula kuwo le ti. A maŋ i laa ɲoo kaŋ de, bari a ye i bulandi ɲoo nooma le. A ye ɲiŋ diŋolu futuu, a ye wo samba fo ɲaato, a ye wo bula, a ye doo futuu. Woto, a ye doo futuu, a ye wo landi ite kaŋ. Wala. So ɲinnu, niŋ i ko i be ŋaaɲee la i la love la, a buka soŋ wo la. Muŋ ne a buka soŋ? Because a maŋ lafi i ye a kibaari saatee kono. I jamaa baalu be jee i ka n jiibee, i ye requestolu minnu ke a siyaata. I ye nombalu minnu ask duuma jaŋ a siyaata. I ye musoolu minnu text ka i ɲininkaa i la nomba la a siyaata. Saayiŋ i ye muŋ ne ke? Moo jamaa baa bi jee i be chase kaŋ ne. I be wolu la nombalu ɲiniŋ kaŋ i maŋ i soto. Niŋ ite niŋ a dunta ɲoo bulu, i ko i be ate ŋaaɲandi la i la status to, WhatsApp. Waati doo i ka disturb le. A ka n ke WhatsApp jee, est-ce que a la friendoo doolu bi jee, wolu te a loŋ na ko n niŋ a be ɲoo bulu, wolu faŋolu ye taa n kibaari dulaa doo to. I si a je doolu be a fo la ko, kana n na nataaloo ke dulaa doo de, nte buka lafi kuu faŋ kuu wo la. Wo a tara a ye wo loŋ, musu keesilaa baa le mu a ti. Waati doo i niŋ a ye tara ɲoo bulu rek, niŋ a ye i bondi naŋ social media la, i ko i bi taa naa a la nataaloo ke la i la social media background to ka a siyaa ko ite you are engaged. A ko i kana wo ke. How come saayiŋ a ye ite bondi social media? A ko i kana ŋaaɲaa, a ye i bondi social media, a lafita i stop la jee. Wo be ke la puru muŋ? I ye moo bondi social media, i lafita ka a stop jee. Haa? Anduŋ i ye a loŋ ko atolu la beŋo la siloo bota ɲiŋ social media le. I lafita ka wo bondi social media. Haa? O niŋ a ka profitoo muntoo le faŋo to, niŋ i benta Gambia, ali maŋ beŋ social media. Wo taamoo la a ka profitoo jee. Because a ka a fo ko non, nte buka, wo le ye a saabu n naata Gambia. A ɲiŋ wuloo. Non, maalaŋo, Gambian kewo faŋo, generally faŋo. Sakantuma maalaŋo. Ate le ka i bondi naŋ social media. Woto niŋ a naata Gambia maalaŋ ye a la. Niŋ a be profitoo la. Niŋ a ye a tara niŋ i benta Gambia le. A ye a loŋ ne ko i be social media le. Niŋ i benta Gambia le, a be a fo la ko non, nte maŋ lafi kuu faŋ kuwo la. Nte wo le ye a saabu kabiriŋ nte be naa kaŋ Gambia, nte naata le pour ka musoo jiibee n ɲaa la, ŋa a tomboŋ. So nte maŋ ite tomboŋ social, ŋa i tomboŋ social. So wo loŋ ite balaŋ noo la. Because ite ka a je le ko i niŋ a maŋ beŋ social media, i niŋ a benta suwolu kono face to face. So a ka i naji wo le to. Niŋ a ye i naji wo le, i buka kuu ke noo. A ye internet sunkutoolu, jurumoolu soto a la telefonoo kono. Niŋ a taata internet live la, a buka a mankutoo yitandi, i ko a futuuta le. A ka a faŋ mankuta jee le komiŋ noo. A buka lafi faŋ, a niŋ musoolu la kaccaa ye taa wo karoo la, komiŋ a futuuta le. A ka taa jee le a ye a faŋ janjaŋ. How comes i be motoo saŋ na company to? Motoo. Can you imagine? Bii niŋ i taata company to, i ye a tara i ye a safee motoo bala, for sale. I ye motoo saŋ. Wo for sale i ye miŋ safee a bala, ko a ka waafi le. Est-ce que niŋ i ye motoo saŋ, i niŋ wo, i be wo for sale bula la jee le? I te a bula la jee, because i ye a saŋ ne, saatee marketoo kono. I ye a loŋ i niŋ wo motoo bi taa la le. Anduŋ niŋ wo motoo ɲiŋ taata, i ye wo motoo ɲiŋ samba, 1 week later, 2 weeks later, motoo tiyoo naata, a ye tampoo ke wo motoo ɲiŋ bala, a ko for sale again. Est-ce que i be soŋ na le? I te soŋ na, because ite le taa mu wo motoo ti, i ye a saŋ ne already, so for sale ti jee koteke. A te waafi noo la because motoo ɲiŋ maariyo be a la le saayiŋ. Bari kabiriŋ a be nuŋ motoo waafi dulaa, maarii taa le ye a ke m bee le jee. So how comes kewo be futuu la, ate taa social media, a ka sii jee to ko, ate maŋ tara musu bulu, musu maŋ tara ate bulu, because behavior doo bi jee i ye wo tandi social media. Wo le mu ti ko ite you are free. Moo te ite bulu. Kewo doolu be ɲiŋ social media, i ka taa i faŋ set le ko, itolu niŋ musoo maŋ tara connectiriŋ. Niŋ i ye mankutoo jiibee kamera, ite faŋ ka a je le ko, mankutoo be miŋ na, ɲiŋ mankutoo miŋ be a la teŋ de, a ka munta le komi ɲiŋ maŋ tara futuwo kono, anduŋ a be futuwo kono. A be futuwo kono, i ye taa internetoo kono, i ka i faŋ mankuta. Komi ko ite you are free. Anduŋ motoo niŋ a santa, maariyo le ka tara a la. Niŋ a be sopoo to, maariyo si tara a la ɲaa wo ɲaa, bari wo maariyo maŋ ke biological ti de. Wo maariyo i ye a landi le, a ye moolu le denda a la. Niŋ i ye a saŋ a be ke la biological, i la biological moto, i la personal moto ti. How comes i bi taa la company to, i ye motoo taa jee for everyone? Because niŋ i maŋ futuu, ite you are there for everyone. Niŋ i maŋ futuu, you are there for everyone. Niŋ i futuuta, sayinoo yitandi moolu la ko i futuuta le. Wo fanaŋ mankutoo niŋ taarambuloo niŋ yitandi ɲaa le ka yitandi moolu la ko i futuuta le. Bari ite ye taa internet kono, i ye musoo tu Afrika, woto i ye musoo futuu, musoo be i bulu, i ka taa internet kono, i niŋ musu doolu be kaccaa la, i be live wolu to, i ka i faŋ mankuta ko ite maŋ ke futuu moo ti. Ite maŋ futuu. Moolu ka i jiibee wo ɲaa la. Wo mu ɲiŋ ne ti ko, saayiŋ i be deemoo ke kaŋ ne technically. Niŋ musoolu, i ye moo wo moo je, i ye a appreciate, i ye a follow, i ye a inbox, i ye a la number taa, i niŋ a ye kaccaa duuma. Niŋ a ko i ko n futuuta le, i ye a fo, ah, futuuta le bari i ye a loŋ silaŋ duŋ, wo musoo ka, i ka i faŋ lanfundi a ye ko ite maŋ happy. Bari Gambian kewo ɲaa bee maata ɲiŋ na le. Ka a faŋ ke ko ate maŋ happy. Niŋ a be internet kono a buka a yitandi ko a futuuta le. Kiliŋ kiliŋolu, bari wo fanaŋ de. Kiliŋ kiliŋolu minnu ka a yitandi ko i futuuta le, wo le mu futuu kutoo ti. Futuu kutoo ka a yitandi le ko a futuuta le. Woto moo miŋ maŋ kese baake, niŋ i ye a jiibee a mankutoo to i ka a loŋ ko kati ɲiŋ, a la karambaliyaa niŋ a la tooleeyaa, a te baayi la. Fo a si finti a to ko a futuuta le. Haa, because i ka doo je niŋ a lambata, a ye futuwo miŋ soto, a ka wo yitandi i ye le. I ka doo je miŋ ye a loŋ ko daal niŋ a maŋ class soto, niŋ a ye futuwo miŋ soto, a ka wo yitandi i ye le. Bari kee bandiyo miŋ ye a loŋ ko daal a meeta sistemoo kono, futuu kutoolu wolu le ka ɲapi internetoo kaŋ, i ka a ŋaaɲandi ko i futuuta le. I futuuta le. Anduŋ niŋ i futuuta fanaŋ, kana a je teŋ, niŋ musu fula le be a bulu, saba le be a bulu, a ka kiliŋ ne ŋaaɲandi a ye doolu siŋ. Futuu kutoo baalu, i ka ɲiŋ futuu kutalaalu minnu bee je teŋ. Futuu kutoo ye a je daa wo daa kewo musu fula be a bulu, a buka musu fula ŋaaɲandi. A ka kiliŋ ne ŋaaɲandi. Jamaa jamaa kutamaa a ka wo le ŋaaɲandi. Musu kotoo a ka wo siŋ duuma le, moolu buka wo je. Wo le mu ta ka ke la kara kiliŋ ne la. Futuu kutoo. I si futuwo doo je, i ka a loŋ ko kati ɲinnu, something is wrong somewhere. Luulu fuloo niŋ a maŋ taŋo sii, niŋ i ye mankutoo jiibee i ka a understand. Kewo niŋ a maŋ tiliŋ, niŋ i ye a je i ka a loŋ ne. I si naa a je Gambian kewo, a ka duŋ naŋ social media, a ka a faŋ ke ko ate mu free person ne ti, ate maŋ tara futuu kono. Niŋ i ye a mankutoo jiibee i ka a loŋ ko kati ɲiŋ de, ɲiŋ maŋ tara futuuriŋ. Because a faŋ set wo le kono. I ka ɲiŋ ne ke, niŋ i niŋ ali be kaccaa la. Niŋ i ko, nte wo de, bayiri saayiŋ ŋa kewo soto le. Tooɲaa, nte social media n ka tara jee kumpa bondoo la doroŋ, m batu ŋa ŋaaɲa na love la. A te soŋ na. A te soŋ na puru i ye ŋaaɲa i la love la. A te soŋ na. Gambian kewo ka muŋ ne ke, a ka i bondi internet le. Bari niŋ i ko i be ŋaaɲa la le jee, a ko i ko a be i bondi la internet. Ate ye ite bondi internet, a ko a be i koo la internet. Muŋ ne taa a ye ite tara jee? Kabiriŋ ate maŋ ite meet nuŋ, ite be nuŋ jee. A niŋ ite meet ta jee, a ko a be i bondi la internet. Puru ɲiŋ kamma, kewolu kana i inbox, woto kewolu kana ite la mind tiɲaa. Saayiŋ niŋ kewolu, a maŋ lafi kewolu ye ite inbox, wo mu muŋ ne ti? Ŋa a miira wo le mu ti komiŋ ko, a la love of life le mu ite ti. Niŋ a maŋ lafi i ye tara social media, wo le mu muŋ ti, ŋa a miira wo le mu ti ko, a maŋ lafi kewolu ye i la mind tiɲaa, a maŋ lafi kee doo ye buusi a bulu, because a ye ite soto ɲaamiŋ a be kontaandiŋ ne, a la love of life le mu ite ti. Saayiŋ love of life, niŋ wo pareta puru ka ite niŋ wo, a naa a la nataaloo janjaŋ social media, ko saayiŋ ŋa kewo soto le, I'm engaged. Ŋa a miira wo ɲanta diyaa la ite ye. Why, muŋ ne ye a saabu i buka soŋ wo la? I batu jee. I be a je la i be kuwolu dabari dabari. I si a loŋ ko kati ite maŋ ke musoo ti love of life. A lafita i use la le ka i dompo, woto a be kumpariŋ i bala jaatoo le la. I ye minnu dunta a be kumpariŋ wolu la, a lafita sele la i kaŋ ne. Niŋ a ye a tara ite mu musoo le ti miŋ ye a loŋ ko daali i maŋ ke virgin ti. Why, muŋ ne ye a saabu a maŋ i bula puru i niŋ a ye ŋaaɲaa? Bari a ka a yitandi le komiŋ ko niŋ i meeta jaŋ kewo doolu bi naa i la mind tiɲaa la, a ye i bondi jaŋ, haa, i ye a loŋ musoo fanaŋ, musoo mu ɲoo saba feŋo le ti. So, mala, bari saayiŋ, ɲoo saba feŋo miŋ ye a loŋ ko ite ye a gaɲee le, i ye a loŋ ko a be ite le bulu saayiŋ. Niŋ wo ko a ka taa janjaŋ ne ko saayiŋ ŋa moo le soto n niŋ miŋ be ɲoo bulu. Wo ka ite disturb muŋ ne? A ka i disturb muŋ ne? Ŋa a miira i ɲanta ka Ala tentu wo le to, i ye ŋaaɲaa wo to. A bula i taa. Why, muŋ ne ye a saabu niŋ a ye ŋaaɲandi, wo ɲanta diyaa la a ye le. Love of life kay, niŋ a ye ŋaaɲandi kay, wo ka diyaa ntolu ye. A ye n janjaŋ dulaalu to puru kewolu ye bo a bala. Because ntolu le naata, ntolu le lafita puru ka, ntolu le kopoo ɲiŋ gaɲee. Kopoo niŋ i ye a gaɲee, ka a celebrate le. Fo m buka taa football la. Niŋ ŋa kopoo gaɲee, fo m buka a celebrate? Saayiŋ musundiŋo ɲiŋ gaɲeeta le, a ye ite soto, i bari ite mu jambaaroo, a bula i taa i celebrate. Bari niŋ a ko a be celebration o kono kay, no. Ha, my brother, tanoo be i la. Soŋo be i la. I maŋ i koyi de. I maŋ i koyi de. Bari ŋa sister ndiŋolu le blame. Minnu ye a loŋ ko daali fo n ka a nuŋ ko ka ɲiŋ kewo la kuwo maa trust. I ka i faŋ bula jee wo ɲaama. Kee wo kee, ali niŋ a ye a duŋ ɲoo bulu. Ali a fo a ye ko m batu ŋa i ke n na feŋko, because nte ka kibaaroo le lamoyi dulaalu. A te soŋ na i tara, a be lafi la ka i bondi social media. Niŋ i ye a moyi, haa, m batu ŋa i ke n na social media profile o kooma. A be lafi la ka i bondi jee. Because a ye wuliyaa miŋ fo internet a siyaata. A be musoolu miŋ nooma a siyaata. Ali requestolu janjaŋ, ali friendsolu requestolu kii, ali ye ali musu teerimaalu follow, i ye ali follow back, ali request, i ye ali request back. Niŋ a ye i nooma, a ye case, ko a ye i kanu le. Thank you. I fanaŋ ye a tara la ko nte la kanoo n ka ŋaaɲaa wo, a kana i bondi social media. I kana, i baŋ far, a kana i bondi social media. Because i ka tara social media kono, i ka musoolu tomboŋ naŋ jee ka taa ka i use ka i dump futuwo kono, woto futuwo ye banta la. So tuma la miŋ na a ko ate lafita ka futuu le, kee soobee le mu a ti. Anduŋ a lafita le puru ka a ŋaaɲandi, a lafita, niŋ ate ka a la kanoo maabo, ite buka i la kanoo maabo. Niŋ a ka a la futuwo maabo, a fo a ye nte buka n na futuwo maabo. Nte lafita ka a yitandi moo la ko n futuuta le. Bari i ka muŋ ne ke? Kewo miŋ ye a loŋ ko a ko a ye i kanu le, a lafita i la le, a be i la kuwo to, ite mu moo kendoo le ti. Niŋ a tara ite mu moo kendoo le ti. Why, muŋ ne saabu a buka lafi ka i niŋ a la nataaloo taa samba Facebook, i ye a taa i la profile o kooma? A te soŋ na. A te soŋ na de. A te soŋ na. Because a ye musoolu minnu chase a siyaata. A ye doliŋolu minnu laa a siyaata. So musu ɲiniŋo a ka naa labaŋ wo le koto. Hani saayiŋ a maŋ paree, a bi taa musu doo le ɲini. So a maŋ lafi i ye a la jaloolu tiɲaa, ka a la jaloolu faraŋ faraŋ woto, ka a la doliŋolu daa le ŋaaji. A maŋ lafi wo la. Wallahi, love of life. Niŋ ntolu ŋa wo je n na love of life, niŋ ŋa a je, n ka lafi le a ye n janjaŋ dulaalu to puru kewolu ye saba a la, i ye bo a bala. Ka a je komiŋ ko, you know, doo le be a bulu, doo le be a bulu, nte le be jee. N ka lafi le i ye n ŋaaɲandi. Bari niŋ a ye i je, niŋ a ye a loŋ ko ite maŋ ke musoo ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ i labaŋ na, a ka a loŋ ne. Niŋ a ye a loŋ ko a niŋ ite labaŋ na, a ka a loŋ ne. Musoo miŋ ye a lafita ka a use, a ka a loŋ ne. So niŋ i ye a je a maŋ lafi puru i ye naa janjaŋ, a maŋ ite bula musoo, ite daa te musu kono miŋ ye a loŋ ko daali ite mu a la love of life le ti. Ite mu just jaar le ti rek, profito rek, romba. Musoo miŋ ye a loŋ ko niŋ n futata wooloo bala. Musoo miŋ ye a loŋ ko niŋ n futata wooloo bala, n ka faa jee, n na musoo wooloo. N buka tambi daameŋ to. N ka lafi le wo ye taa n janjaŋ dulaa bee to. Of course, n ka lafi le a ye taa n janjaŋ dulaa bee to. Bari musoo miŋ ye a loŋ ko daali, n be i use la le. Wallahi, n buka lafi i ye n dii media la. Ayi, n be media kono jee. Niŋ i ye i keemaa fo a maŋ tara media. A be media, bari a be jee dadaa, haa, nte buka lafi moo ka n siwa le. Haa, nte buka lafi ɲiŋ kentu kuwo le. N ka ali landi wo le la. Because niŋ ŋa wo ke, ali te balaŋ na. Niŋ ŋa ali landi wo la, ali te balaŋ na. I be a je la n be n na jeenoo le ke la noo duuma. N be n na maaɲoolu tomboŋ na noo duuma, ŋa naa ŋa i surprise.